Meʻa mai ko e fakalangilangi ʻo e feʻauhi siʻi fānau ako, ngaahi kolisi ʻo Tongatapu. Hangē ko ia kuo fokotuʻutuʻu he kōmiti. ʻOku meʻite ʻemau loto, Taʻahine, hoʻo meʻa mai he houa ni. ʻOku mau lau koloa, lau monū. Meʻa mai Haʻa Moheofo ke pātoloaki ʻa e maʻimoa ko eni ʻi Tonga. Pea ko e fakatauange pē, Tāufaʻāhau, ʻoku ʻetau fānau teuaki e ʻuluaki vaʻinga e ʻaho ko eni. Tauange pē ki he ʻEiki ke ne fai tokonia kitautolu mo e maʻimoa ʻoku tau mātaʻi ia he ngaahi ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Leva e malanga tau atu. Kole atu ki Toloa, saisi 4, ke tau ngāueʻaki. Ko ia, ko e lava ia e fakaʻapaʻapa. Fuofua vaʻinga. Lava ia e fakaʻapaʻapa e ongo timi. Ko ena kuo nau ʻi loto he taimi ni, teuteu ai ke kamata ʻa e ʻuluaki vaʻinga ʻo e ʻaho. Kick off, ʻa e kick off ʻa Toloa mei he tokelau, tafaʻaki fakatokelau e malaʻe. Kae maluʻi mai leva ʻe Side School ʻa e tafaʻaki fakatonga. Ko fakatonga ʻe fanga kiate au ko Vailea ena ʻoku ʻunu mai ki he leʻo kolo. ʻI heʻene tuʻu ko ena. Kae kehe, te tau toki muimui pē ai ʻi he anga ko ia e fononga ʻo e hokohoko atu ko eni ʻetau fononga. Kick off. ʻIo, ʻano pamuʻi māʻolunga atu, ʻalu atu tō e pulu ia he tafaʻaki Side School, mafua ki ʻolunga. Toki toʻo mai ia ʻe he fōueti ko ia Side School, tuku ki lalo, nau kiʻi fakamaʻu ai. Ko nau veʻe 10 pē ena, tuku mai ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai pē kau lele pulu ia ʻa e Side School ai. Nau tuʻu pē tafaʻaki. Tuku mai ki heʻetau tuaʻā, Fesi. Takai mai Fesi, ʻosi pukeʻi atu ʻe he toko ua ʻa Toloa. Nau kei loto pē, ʻunu mai ki he haafe. Tuku atu ki mui. Side School. Pea mo Toloa. Grade 1 ʻi Teufaiva. Ko eni, ko siʻi ena ko ʻAlupeti. ʻAlupeti. Kisina. Tuku mai ki tuʻa. Side School. ʻO e, ei, tukituki fakafōueti pē ʻa Side School. Teʻeki ai ke tuku mai ki heʻenau tuaʻā. Mita 10 pē ena Side School ki ai vaʻinga he taimi ni. Nau tuku mai ki tuʻa. ʻUnu mai. Haʻu e peke ko e toki ala ʻene tau tuaʻā ki he pulu. ʻUnu mai ki heʻenau kapakau. ʻAi, taliʻi ai pē ai ki he ʻauti ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻO ia, te nau ʻunu mai leva ki he laine ʻauti. Pulu ia ʻa Toloa. Laine ʻauti ko eni pulu ʻa Toloa. ʻO Siu. ʻO e huka ia ʻa Toloa ko Siu Fatai. Ne fai e lī pulu. Lī atu pē ʻi muʻa, tuku hifo ki lalo. ʻAlu ki tuʻa. Hū mai mo ʻenau sekeni Similai. Tali ia ʻe Saisikulu kae tautea ia ʻe Saisikulu ko e kola. Tautea ko eni halfway pē. ʻUnu mai ki ai ʻa Vailea. Hangē ko ʻenau lave ki ai. Vailea naʻe faʻa hafe ko eni ki ʻunu ʻa Vailea ki he leʻo kolo. Tukuʻi mai ki tuʻa. Ka ʻo ʻauti mai ki he vahaʻa ʻe 12 ko eni ʻa Saisikulu, tafaʻaki fakahihifo ko eni malaʻe. Pulu ai pē ʻa Toloa. Pulu ai pē ʻa Siu. ʻOsi maau e fōueti ai, tuku ai pē ki muʻa. ʻAlu hifo, ʻalu ki tuʻa, Napaʻa, ko e hafe ia. ʻUnu atu ki loto, Tēvita Napaʻa. Puke ai he fōueti ko ia ʻa Saisikulu. Toʻo ia he fōueti ko ia ʻa Saisikulu e taimi ni pulu. Mālie ʻaupito ʻenau hanga toʻo pulu. Masiʻi fika valu ko ena ʻa Saisikulu ko Paula Taumālolo. ʻOkei, ʻalu e vaʻinga. Saisikulu he taimi ni, ʻoku ʻi heʻenau mita 10 pea ʻoku ʻi ai mo ʻenau tautea, ʻoku faingamālie, talanoa, tuku mai ki tuʻa. Haʻu e vei ki he tafaʻaki ko eni kia Falakiku. Toenga kau fōueti. Talanoa, tuku atu ki muʻa. ʻAlu atu ki heʻenau, ko e kapiteni ʻenau fika 12 ko ia ʻa Saisikulu. ʻI tolongi fakalaka ki heʻene leʻo kolo fakatokolahi hake, ʻikai ke maʻu lelei. ʻAlu e pulu ia ki, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, kae foki mai ki he tautea. Tautea ʻa Toloa ko e tali māʻolunga. Ko e mata tolu fika ʻuluaki ena ko Sione Mahe. ʻIkai ke, talaange ʻe kapiteni, ʻange kia Kesra Fahiua, ko ʻenau fesi, ʻe ʻAkalaine. Mei he mita 10. ʻAkahi māʻolunga mai haʻu. ʻIkai ke ʻauti. Hapo mai pē ia he tautuaʻa ko ena ʻa Toloa. ʻE kapakau monoʻi mai ki heʻene senitā ko eni kia Filimone. Tēvita Filimone. Tuku ai ki lalo. ʻUnu atu ki ai ʻa Napaʻa. Tuku atu ki loto ki heʻene fika ono kia Viliami ʻOtuafi. Tuku atu ʻe Napaʻa, ko ʻene kau lele pulu ai pē, Lika Fonua, fika valu ia ʻa Toloa, ʻunu atu mo e pulu. Nau ʻosi e mita 22 he taimi ni. Napaʻa, tuku ki he tautuaʻa he taimi ni. Hū mai ki loto kae tali ʻo homo e pulu. Ko ia, ko e naʻe rip ʻe Saisikulu kae knock on. Ko ia, toe pulu pē ʻa Toloa. Toe pulu pē ʻa Toloa, nau sikalamu. ʻI he mita 22 ko eni ʻo Saisikulu, meimei hangatonu pē ki he loto kolo mei he mita 22. Konga ʻuluaki eni ʻoku tau ʻi ai, manatuʻi miniti pē 20. Miniti pē 20 e tau Grade 1 ni. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku kei tauʻaki noa pē. Lī pulu ʻe Napaʻa, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Takai mai ki loto mo ʻene fika valu. Haʻu. Monoʻi faka-Napaʻa, homo pulu ia. Pikapu mai ʻe Saisikulu he taimi ni. Mo ʻenau fōueti. Saisikulu. Hangatonu mai, ko e fika valu ai pē ko Paula Taumālolo, tuku ki lalo. Tuku mai ki tuʻa he hafe. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa. Ko e kapiteni ena ko Mekisita. Tuku mai. Aʻu mai ki heʻene kapakau ko eni. Ka kuo tuʻu e kapakau ia ʻi tuʻa. Haʻu e pulu ki he kapakau ʻosi tuʻu pē hono vaʻe ʻo nai tuʻa. Kia Maʻasi, Maʻasi Tapa. Kae foki ki he tautea. Foki ki he tautea. Naʻe ʻi ai e tautea ʻa Toloa. Nau toe ʻunu atu ki he mita 22 ki loto. ʻUnu hake ki ai ʻa Kesra Fahiua. Tukuʻi mai ki tuʻa. ʻAka ko eni meimei haʻu hangatonu pē he foʻi laine pē ko ē ʻo e mita 22. ʻO ʻauti mai pē meimei ko e mita 22 pē. Koloa pē ke tō mai ki tuʻa. ʻUnu mai ki ai ʻa Mōsese Mafileʻo. Ko e huka ia ʻa e Saisikulu. Mōsese Mafileʻo. ʻAlu atu pē ʻi muʻa kia ʻAlupeti. Tuku ki tuʻa ki he tautuaʻa. Kesra, ʻakahi ka charge. Maʻu ia ʻe Toloa e pulu he taimi ni. Nau ʻunu atu ai pē he mita 22 ko ia ʻo Saisikulu. Toloa ʻoku ʻi ai e vaʻe pulu he taimi ni. Napaʻa. Hanga mai ki heʻene kau lele pulu. Tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu, foueti pē ena ʻa Toloa ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻOsi ʻi ai e tautea ia ʻa Toloa. Napaʻa, haʻu ki he tautuaʻa he taimi ni. ʻAlu atu mo Pangataʻa. Tolongi fakalaka ʻe Pangataʻa ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai pē mo e toe foʻi tali māʻolunga ʻe taha kae kiʻi tukuange pē advantage. ʻAlu ʻo aʻu ki he masiʻi ko ena ko Vailea. Fakatokolahi mei mui. Kae foki mai, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie lelei ʻo Toloa. Foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. ʻUnu mai ki ai. ʻAno tepiʻi vave atu ai pē ia ʻe Similai. ʻUnu atu mo ia. ʻAlu atu ko e laini tataʻo ena. Ko e laini tataʻo ena ʻoku ʻohokai he taimi ni ʻa Toloa ai. ʻUnu atu, ʻunu atu. ʻOsi ʻi ai pē mo e tautea ʻa Toloa he taimi ni. ʻOhofi atu, ʻohofi atu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Hangē kiate au ko ʻenau fika 8. ʻO Fonua. ʻE, Lika Fonua. Ia ko ʻenau fika 8 ia. Naʻe aʻu atu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Ko ia kuo fokotuʻu e poini ʻe Toloa. Fokotuʻu e poini ʻe Toloa ko e 5. ʻIkai ke lau e ʻaka. Teʻeki ai ke ui ki loto. Konga ʻuluaki pē eni. ʻAka ʻe fai pē ia ʻe Pangataʻa. ʻIkai ke hū e ʻaka ʻa Pangataʻa. Ko ia, ko e kai ko e 5. 5 Toloa, 0 Tonga Side School. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai he Grade 1. Foki mai ki he halfway. Foki mai ki he halfway, ʻe drop kick off mei ai ʻa Side School. Halfway, ʻe drop kick off mei ai ʻa Side School. ʻOsi ʻi ai ʻa Kesra Fahiua ke drop kick off maʻa Side School. Drop māʻolunga lōloa ʻe Kesra ia ki loto ki he 22. ʻUnu vave mai kia Vailea. Monoʻi hake ki ʻolunga. Ki heʻene fika 8 kia Lika Fonua. Tuku hifo ai pē ki lalo. ʻUnu mai ki ai ʻa Napaʻa. Monoʻi mai ki heʻene huka kia Siu. Tuku mai ki lalo. Veʻe 10 pē ena. Tuku mai ki tuʻa, ʻano pamuʻi māʻolunga mai ki mui ʻe Similai. Haʻu e pulu, haʻu ʻo teka mai foʻi 50 22. Mālie. 50 22, ʻa ia ko e toe pulu pē ʻa Toloa. Pehē kita te te mamata pē he 50 22 hono fai he ngaahi timi lalahi. Ka ʻoku lava pē he kau leka ia 50 22. ʻUnu mai ki ai ʻa Toloa ke nau line out he mita 22 ko ia Side School. Line out fakahihifo, line out grandstand. Pulu ai pē ʻa Siu. Pulu ʻa Siu. Line out ʻa Toloa. ʻUnu atu ʻi muʻa pē ʻa fika 8 ena. Ko Lika. Mole hake pulu he tafaʻaki ko ē Side School he taimi ni. ʻUnu mai pē mo ʻenau haafe ʻanautolu. ʻAlu ki muʻa, mono ki tuʻa, ʻosi ʻi ai ʻenau sekeni ʻa Sione. Sione, lele ʻa Sione kae homo e pulu mei hono nima he tēkolo. Knock on ʻa Side School, knock on ʻa Toloa. ʻAlu ki he ʻuluaki knock on ʻa Side School. ʻA ia ko e sikalamu ia ʻa Toloa. Sikalamu ʻa Toloa. Mita 22 ʻo Side School. Hanga tonu ki he loto kolo. Tuku mai ki tuʻa, Napaʻa. Haʻu ai pē ai kia Pangataʻa. Monoʻi mai Pangataʻa he tafaʻaki ko eni kia Filimone. Fakamaʻu ai. ʻUnu atu ʻa Vailea, tuʻu haafe atu. Tuku ki loto ki heʻene fika 7 kia Soni Luka. Mita 22 ena ʻoku ʻi ai. Tuku ki lalo. Napaʻa. Taufaʻahau. Knock on. ʻIkai ke. Meimei faingamālie. Tamasiʻi ko Taufaʻahau. ʻAi toe knock on. Ko ia, nau toe kiʻi ʻunu hake pē ki he loto mita ʻe 22 pē vahaʻa mo e 10 pē ko ena ʻa Sai Sukulu. Meimei hangatonu pē ki he loto kolo. Pulu ʻa e Tonga Sai Sukulu ʻi he sikalamu ko eni. Pulu ia ʻa Talanoa. Lī ʻe Talanoa ki loto. Takai ʻa Kesera ia he tafaʻaki ko, ʻikai ke ne maʻu lelei kae homo e pulu. Pē fakamaau knock back. Toe pick up pē Kesera. Haʻu mo ia. Fute mai. ʻUnu mai, ʻunu mai ke ofi mai ki he mita ʻe 10 ʻo e Sai Sukulu, tafaʻaki ko. Tuku mai Talanoa ki mui ki heʻene kau lele pulu. Haʻu ai pē ki heʻene matatolu ko ena ko Sione. Sione Mahe. ʻAlu atu ki loto. Fakamaʻu atu ai pē. 10 ena. Talanoa ki tuʻa kia Kesera. Haʻu ai pē ki tuʻa ki heʻene kapiteni kia Sione kae tali ʻo homo e pulu. Pick up atu ai pē ia ʻe Toloa. Knock on ko ia, advantage ai pē ʻa Toloa. Fakaʻalaʻala atu ʻe Napaʻa, tuku ki tuʻa. Toe homo e pulu knock on ʻa Toloa, kae foki mai ki he ʻuluaki knock on. Foki mai ki he ʻuluaki knock on. Ko e ʻuluaki knock on ʻa Sai Sukulu. Ko ia, ko e sikalamu ia ʻa Toloa. Sikalamu ia ʻa Napaʻa. Lī ki loto ʻe Napaʻa, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa kia Pangataʻa. ʻAlu atu ai pē ai kia Similai. Filimone. Filimone. ʻAi foʻi tali māʻolunga. ʻIkai ke, kei ʻalu pē. Tukuange advantage ʻa Toloa. Tukuʻi mai ki loto ki heʻene fika valu kia Lika. ʻI ʻunu atu. ʻUnu atu ki ai ʻa Napaʻa, tuku mai ki tuʻa. Ko ena, ko e fōueti ai pē ena mo e tautoʻa. ʻUnu atu ki ai. Pea mo ka kuo homo e pulu ki he tafaʻaki ko ia ʻo e Sai Sukulu, knock on. Kae toe foki ki he tautea. Tauteaʻi ai pē ʻa Sai Sukulu, ko e kei kiʻi māʻolunga pē ki he kola ʻa e tali. Māʻolunga pē ki he kola, ko ia. Tautea ko eni meimei hangatonu atu pē ki he loto, hangatonu ki he kolo. Tukuʻi atu ai pē ia ʻe Vailea ki tuʻa, ki he line out ki kō. ʻAlu atu ʻo ʻauti atu ki tuʻa. ʻIkai ke ʻauti ia. Tuku mai pē ʻi loto. ʻUnu atu ʻa Sai Sukulu he taimi ni mo e pulu. Nau kau fōueti mo e lele pulu. ʻIo, pulu pē ʻa Sai Sukulu ʻi he sikalamu ko eni. Lī ki loto ʻe Talanoa. Tuku mai ki tuʻa kia Ezra. Kesra. Saiti mai. Kae taliʻi ʻo homo e pulu. Maʻu ia ʻe Toloa. ʻUnu atu kia Napaʻa. Nounouʻi atu pē ai ki heʻene kau lele pulu, ʻosi ai ʻa ʻOtuafi. ʻUnu hake mo ia, taliʻi ai, tuku ki lalo. Mita 22 ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Meimei hangatonu ki he loto kolo ko e Sai Sukulu. Toe knock on. Knock on ʻa Toloa. ʻE hafe ko ē ʻa Toloa ia. Fakasiosio holo ko ē ke ne ʻilo pe ko hai ʻe lī ki ai. Pea toe ʻalu ia toe tuku e pulu ki lalo. Ko e knock on ia. ʻOku ou tui pē mahalo kapau naʻa ne kei puke maʻu pē hono nima e pulu ʻo mavahe mei hono nima. ʻe hao pē. Ka ko ʻene lī hifo foki e pulu, knock on leva ia. Toe ʻikai ke feʻunuʻaki he tautoʻa ko ia ʻa Toloa. ʻIkai ke, te u toki lave ki ai ka kuo tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Kesra. Haʻa fesi ko ia Sai Sukulu e vaʻinga ki tuʻa. Te nau ʻunu mai ki ai. ʻA ia ko e tuʻu ko ē taimi ni, kuo fetongi ʻa e haafe ko ia ʻa Toloa. Fetongi haafe ko ia ʻa Toloa. ʻA ia ʻoku ʻunu ʻa e fika 23 ki loto, ko ʻElika Kātoa, ʻalu ia ki he leʻo kolo. Kae ʻunu mai pē ʻa Sone Vailea ki hono tuʻunga ko ē ko e haafe. Kiʻi moʻui ange vaʻinga Vailea he haafe. ʻAi ke, pulu ʻa Toloa, Siu. ʻAlu atu pē ʻi muʻa, tuku atu ki heʻene tautoʻa, mafua hake pulu, toʻo mai pangataʻa. ʻAlu atu pē kia Similai. Tolongi fakalaka ki he leʻo kolo, ʻa eni ʻe toki hū atu ʻa e masiʻi ko ena ko ʻElika, kae ʻosi aʻu ki ai e tau hoa ia ʻa Sai Sukulu. Fakamaʻu ai, Vailea. ʻIkai ke ne paasi ka ne kiʻi pomuʻi mai ki mui, he tautoʻa ko ia ʻa Sai Sukulu. ʻUnu mai e kapakau ko ē mei he tafaʻaki ki kō ʻa Sai Sukulu. Haʻu pē ki heʻene kapakau ko eni kia Maʻasi. Maʻasi, taliʻi ai, tuku ki lalo. Halfway ena, veʻe laine ʻauti ko eni. Tuku ki loto, ki heʻene kau fōueti. ʻOsi ʻunu atu ki ai ʻa Mōsese. Mōsese Mafileʻo, kae tauteaʻi. ʻE tauteaʻi ʻa Toloa, ko e ʻikai ke tukuange tēkolo, ē. ʻAno, tepiʻi vaveʻi atu ai pē ia, ka ʻoku ʻikai ko e māka ia. Toe tepiʻi ia ʻo knock on ia. Toʻa, Sai Sukulu ia. ʻAi ke. Feinga foki e kau leka ke tepi vave kae knock on, ē. ʻA ia toe mole fakamālie ko ia ʻo, ʻa ia ko ʻene mavahe pē pulu mei hoto laʻi nima, ko e knock on ia. Ko e ʻuhinga kapau liʻi ki lalo ko hoto vaʻe ʻo tepiʻi ai, ko ʻene mavahe pē pulu mei hoto laʻi nima, ko e knock on ia. ʻA ia ʻoku tonu ke puke pē ʻo taaʻi ki he sū, pea lele pē mo ia. ʻOua toe mavahe. ʻIkai ke, ko e sikalamu ʻa Toloa. Sikalamu ia ʻa Vailea. Lī Vailea. Takai ki he tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. ʻAlu ki he tautoʻa, pangataʻa. Pangataʻa, kiʻi takai pē pangataʻa kae kei lele pē. ʻOi, ko e toe foʻi tali māʻolunga he taha ʻa Sai Sukulu ka ʻoku kei tukuange advantage ʻa Toloa. ʻUnu atu Vailea, tuku mai ki tuʻa. Ko Heilame. Tali tangata masiʻi ko Tonga Sai Sukulu ia ʻoku fefeka ʻaupito. Vailea. Tuku mai. Nau kiʻi hanga holo. Mono mai kia Tevita ʻUnga. Tevita ʻUnga ʻano ripi hangatonu pē pulu ia mei ai ʻo tautea. ʻE foki ki he tautea. Ko e tali māʻolunga ai pē ki ʻolunga ki he kola ʻa Sai Sukulu. Tepi, manatuʻi ko e miniti ʻe 20 foki e konga ʻuluaki. Miniti ʻe 20 ki he konga ua nai ka ko e mālōlō ia. Mālōlō ia. Kuo kei taki ʻa Toloa ko e 5 ki he 0 ʻa e Tonga Sai Sukulu. Hangē ʻoku kiʻi faingataʻaʻia ʻa Toloa ʻi he timi ʻa e Tonga Sai Sukulu he ʻaho ni. ʻI heʻena vaʻinga ko eni ʻoku fakahoko. Fakamālō ai pē foki heni ʻa e CEO, Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Polotu Paunga, pea mo e Potungāue MIA, malumalu ʻa e sipoti. Fakamālō kia ʻIlaivaha Tōvehi mo e Tisa Insurance. Fakamālō ai pē ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Pea fakamālō kia Tēvita Huʻakau mo e poate ki he ngaahi koloa ʻa e puleʻanga ʻa e Tama. Fakamālō ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e kakai ʻo Siaina, Lepupelika ʻo Siaina. Fakamālō kia ʻAlo Maileseni pea mo e poate taulanga. Fakamālō kia Sēmisi Sika pea mo e Five Stars Group of Companies, Five Star Finances. Mālō ʻaupito e tokoni, mālō e poupou. Tau toki foki mai he konga hono ua ʻi ha ngaahi lau momeniti mei heni. Mālō, mālō, tau ʻunuʻunu atu ai pē tautolu ki he konga hono ua. Konga hono ua e tau e Grade 1 ʻa e Kolisi ko Tupou, Grade 1 e Tonga Side School, ʻi heni ʻi Malaʻe Teufaiva. Ko e kai, ʻi 5 Toloa, ʻi 0 Side School. Ka ko e konga ua eni ʻoku tau ʻi ai. Miniti ʻe 20 ko eni, te tau toe vakai ai, pe fēfē. Mei he halfway, drop kick off mei ai e Tonga Side School, mei he tafaʻaki fakatokelau. Maluʻi atu e Toloa e tafaʻaki fakatonga he taimi ni. Kesra, drop māʻolunga. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻosi talitali lelei mai pē ai ʻa Sifa, Matakai Ongo. Mei Toloa, takai ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ko ʻenau hū ua ia, fakamaʻu ai. ʻUnu atu ki ai ʻa Vailea, tuku mai ki he toenga ʻene tautuaʻa. ʻUnu atu pea mo ʻenau fika 8, ʻenau fika 6. Ko e ongo tama lele pulu ia ʻa Toloa. Tuku mai ki tuʻa ʻe Vailea, ʻosi talitali lelei atu ʻa Pangataʻa. Hano pomuʻi mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻUnu atu ki ai e kapakau ko eni ʻa Side School ko eni. Fika 11 ko Maikolo ʻOfanoa. Kei saisaiti pē. Tuku hifo ki lalo, monoʻi ki heʻene leʻo kolo kia Selino, ko ia ia ʻoku fakamaʻu ai e pulu he taimi ni. Tuku atu Kesra, ʻalu ki heʻene huka, kia Mosese. Side School ena ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻi ai e tali māʻolunga ʻa Toloa, ʻoku ʻi ai e faingamālie tautea heni ʻo Side School. Talanoa, hangatonu ki mui kia Kesra, ʻalu ai kia Sione. Leleʻi atu e tafaʻaki ko ē ki kō. Ka kuo ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ai. Foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea, ko e tali māʻolunga. Ko ia, ʻe mita 22 pē ena ʻo Side School. ʻOku ʻi ai e vaʻinga. ʻUnu atu ki ai ʻe ʻAkalaine pē. ʻIo, kiʻi monoʻi leva ki he kapiteni kia Sione Kaulave, ʻene fai ʻe ʻAkalaine. ʻAkahi mai Sione, haʻu e pulu ʻo tō ʻi loto, mafua hake, maʻu lelei atu pē ia ai ʻe leʻo kolo ko ena ʻa Toloa. Lele ka ʻano fuʻu tali. ʻE, ngali faingamālie pē foʻi tali ia ʻElika. ʻAi ke, ʻalu e vaʻinga. Kei Toloa he taimi ni. Vailea, nounouʻi atu ai pē ki heʻene huka. Siu. Fakamaʻu ai. Ko e knock on ia ʻa Toloa. ʻOsi counter attack mai he taimi ni ʻa Side School ia mei ai. Tuku atu ki mui. ʻUnu mai pea mo Sione Mahe. Side School ena ʻoku ʻi ai. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai, toe knock on. Ko e foki mai ki he ʻuluaki knock on ʻa Toloa. ʻE sikalamu ai pē ʻa Side School honau mita 10. Mita ʻe 15 nai ki loto mei he line out ko eni grandstand. Ka ko e pulu ʻa Side School. Pulu ia Side School. Pulu ia ʻa Talanoa. Talanoa Leʻota. Ko e hafe ia ʻa Side School. Lie Talanoa takai ki he tuʻa ko ia sikalamu. ʻAlu kia Kesra, ʻano kiʻi tataha mai ki he ʻauti ko eni. ʻIkai ke fuʻu ʻalu ki muʻa, ka naʻe kiʻi tau e sū, tau hono tapaʻi sū. Ka naʻe ʻi tuʻa foki ia ʻi he 22. Ko e te nau ʻunu atu ai pē ʻa Toloa, te nau line out ʻi he meʻa ko ē naʻe hangatonu mei ai ʻa Kesra. ʻA ia ko e vahaʻa pē ʻo e 22, pea mo e 10 pē ko eni ʻa Side School. Pulu ʻa Toloa, pulu ia ʻa Siu. ʻUnu atu pē ʻi muʻa, Luka. Nau fakamaʻu ai. Mapaki atu he taimi ni mo ʻOtuafi. Monoʻi hifo ai pē ki lalo kia Siu. Ka ko e tali māʻolunga. ʻUnu atu ki loto. Ki he tautuaʻa. Kamata toʻo mai ai ʻe Filimone. Kae toe tali māʻolunga ʻe taha. ʻA ia toe foki mai pē ki he ʻuluaki tali māʻolunga. Mo e offside, ē? ʻUluaki foki mai ki he offside. Pulu ena ʻoku ʻi Toloa, Matakaiongo. Tepi ʻo mono mai ki tuʻa kia Tevita ʻUnga. ʻAlu atu, aʻu atu ki he mita 22, toe homo pulu ia ki tuʻa. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Side School ia. Hangē te au naʻe ʻikai ke nau tukuange ʻa e tēkolo. Fōueti ʻenau ki ai. Vailea, monoʻi hake ki ʻolunga, toe knock on ai ʻa Toloa ia. ʻAi ke maʻu lelei ai e paasi ia. Meia Hailame Fonua. Ko ia ʻe toe kiʻi mānava lelei ai pē ʻa Saisikulu. Nau ʻunu mai ke nau sikalamu ai. ʻUnu mai Saisikulu ke nau sikalamu pē honau mita 22. Lī ki loto e Talanoa, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Tolongi ki mui kia Kesra. Ano pomuʻi māʻolunga mai Kesra ki he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. ʻUnu atu ki ai, ʻunu mai kapakau ko ia ʻa Toloa mei he tafaʻaki ko ia ki kō. ʻOsi ai pē mo ʻenau kau fōueti ai. Tuku mai ki lalo. Halfway ena, homo e pulu. Knock on. Homo e pulu, knock on. Knock on e kapakau ko ia ʻa Saisikulu, ʻa Paula Toʻakoi. Kātaki, ʻa Toloa. Tafaʻaki ko ia ki kō. Kamata ke ʻunu e fetongi ki loto mei he ʻimipeki. ʻIo, e fetongi ʻa Toloa, fetongi ʻe ua. ʻA ia ko e ola ia maʻimoa e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. ʻO fetongi. ʻAlu atu e kau fetongi mei tuʻa ʻimipeki. Tatau pē mo e ʻEiki Tēvita ʻUnga. Mafu. ʻUnu atu ki loto ʻa ʻInoke Moliteka pea mo Ensign Manuofetoa. Ko e ongo ʻimipeki ia. ʻI ai mo e fetongi ʻa Saisikulu. Ka te fetongi haafe. E fetongi haafe ko ia ʻa Saisikulu. Kae feʻunuʻaki e tautuʻa ia. ʻE kei loto pē haafe, kiʻi ʻunu ʻa Talanoa ki he kapakau ki tuʻa. Kae fetongi mai e kapakau ko ia mei kō ki tuʻa. ʻOkei. Haafe foʻou ena ia ʻunu ki loto Christopher. Tuku mai ki he tautuʻa ki tuʻa. Haʻu ʻo aʻu mai kia Sione. Sione, mono foki ʻene leʻo kolo kia Selino. Takai atu ki loto. Tuku mai ki tuʻa ki heʻene kau fōueti, lele pulu. Tuku ki loto, Kesra. ʻAlu atu ai pē kia Sione. Hangatonu mai ki loto. Pakiʻi foki ia he hua ko ena Saisikulu ʻe ʻAlupeti. Tuku ki lalo. Tuku ki tuʻa ʻe Christopher. ʻAlu ki he tautuʻa ki tuʻa. ʻOku ʻi ai e knock on. ʻOku ʻi ai mo e faingamālie ʻa Toloa heni ʻoku nau kiʻi ʻunu atu ai pē ʻa Toloa. Counter attack atu ai pē mita 22 ko ia ʻo Saisikulu. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuʻa fōueti, Viliami ʻOtuafi. Lele atu, taliʻi atu ki lalo. ʻUnu atu kia Vailea. Tukuange mai ki tuʻa. Pāngataʻa, ʻalu pē ʻo knock back ki mui. Tuku mai ki loto. ʻUnu atu. Pea mo ʻOtuafi. ʻIka Sione. Soni Luka. Toloa ena ʻoku ʻi loto he taimi ni, mita ʻe 10 pē. Mono mai ki mui, ʻunu atu pea mo Heilame, Hailame. Kei Toloa pē. Vailea, nounouʻi hake. Hū hangatonu atu ki loto pea mo Lika. Loto kolo ena ʻoku ʻi ai e ʻohokai ʻa Toloa he taimi ni. Toe pick up atu pē Toloa, ʻohofi atu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Kiate au ko Lika. Pe ko ʻOtuafi. Toe aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻE kuo toe ʻunu hake kai ʻo Toloa. ʻO 10, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu hake ʻa Toloa 10, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Pāngataʻa. ʻAka loto kolo eni, hangatonu atu ʻa Kahi, ʻalu atu ʻo hū. Toe tānaki atu ki ai mo e foʻi ua, ʻalu hake ʻo 12. Ua Toloa, kei noa pē Saisikulu. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Ngalingali pē ʻoku tau hifohifo atu ai pē he ʻi he kuata fakaʻosi. Mai ki he hāfoi, ʻe drop kick off mei ai ʻa Sai School. Mai ki he hāfoi, drop kick off ʻa Sai School mei ai. Unu mai pea mo Kesra. Tolopu māʻolunga, lōloa mai, ʻalu hifo. Vailea ena ʻoku tuʻu atu pē ai loto 22. Popi hake ki ʻolunga. Ki heʻene kau lele pulu, tuku hifo ai ki lalo. Unu atu kia Vailea, nounou atu pē. Ko e kau ʻimipeki ena ʻoku ʻilonga ʻaupito ʻenau ʻi loto. Vailea, hangatonu ki mui, ʻosi talitali mei ai ʻa Pangataʻa. ʻAkahi mai tafaʻaki kapakau ko eni. Hapo e kapakau toe knock back, knock on ia. Kae foki mai ki he tautea, ē. Tautea ia ʻa Toloa ia ko e offside, ē. Tautea ʻa Toloa ia ko e offside. Unu atu ki ai ʻa Kesra. Ngalingali ʻakalaine pē. ʻAkalaine. Tukuʻi mai ki he tafaʻaki laine ʻauti ko eni. ʻAuti mai ki loto. Mita ʻe 15 nai. Ki he laine tataʻo ʻa Toloa. Kiʻi puli e huka ʻa Sai School. Tuʻu nautolu ʻo maau ʻi loto ka ʻikai ha taha te ne lī e pulu ʻi tuʻa. Ko ia, toki mapaki mai ki ai e ʻimipeki ko ena ko Rodney ʻo te ne hanga ʻo lī e pulu. Tiʻa atu pē ʻi muʻa. Takai mai ki he tafaʻaki blind side ia Sione Mahe. Foki ki loto e kau ʻimipeki, paasi mai. Toki toʻo atu ia ʻe Kesra mei he tautuaʻa, ʻalu ki tuʻa. Kia Sione. ʻAlu ai, paasi, paasi, mo e fakatokolahi ʻene leʻo kolo, ʻikai ke ʻi ai ha taha ai. Nau unu, pick up ia ʻe Toloa. Takai ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Vailea. Tuku hifo ai ki lalo. Kei Toloa pē he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu, fakamaʻu e veʻe mita ʻe 10. Tuku mai ki tuʻa. Vailea. Nounouʻi mai pē kia Siu. Tukuʻi kei lele pē. Lele pē mo e pulu. ʻOfa hake he mita 10. Vailea. Nounou mai ki tuʻa. Unu mai pea mo Soni. Paasi mai Soni ki tuʻa ki heʻene kau lele pulu. Toe haʻu e poaʻu mai kia ʻOtuafu. Takai mai ki heni. Tolongi mai ai pē ki tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Similai. Similai. Nau unu mai pē ki he ʻauti ki tuʻa ʻo ʻauti. ʻA ia ko e laine ʻauti ia ʻa Sai School. Tēkoloʻi mai pē ʻo aʻu mai ki tuʻa ki he ʻauti ʻo ʻauti. Tolongi atu ʻi muʻa. Tuku hifo. ʻAlu ki he tautuaʻa. Kesra. ʻAi ʻene kiʻi hapo tō ʻana. Pick up atu ia ai ʻe Toloa. Unu atu. ʻAlu ki he tautuaʻa ki tuʻa. Foki mai ki he knock on. ʻAi ko e sikalamu ʻa Toloa. Ko e kai, 12 Toloa, kei 0 Sai School. Konga hono ua eni ʻoku tau hifohifo atu ai pē ai ʻi he kakato e taimi. Vailea. Pick up e pulu ʻe Lika. ʻAlu ki tuʻa ki he tautuʻa, pangataʻa. ʻAlu atu ai, fakatokolahi mo ʻene leʻo kolo mei ai ʻi he tafaʻaki ko eni ʻa Lika. Homo e pulu. Kae tauteaʻi ʻa Sai Sukulu ia. Hangē tatau ko e teke. Teke ki ha pulu. Toe tepiʻi vave atu pē Vailea. ʻAlu atu. Tuku hifo ki lalo. Kei toloa pē. Nau ʻunu atu eni loto mita 22. Kei toloa pē. ʻUnu atu ʻa Vailea. Tuku mai ki tuʻa. Hailame. Paasi mai. Loto kolo ena ʻoku toe ʻohokai atu pē ʻa Toloa he taimi ni pē. Feinga ke fakamāʻopoʻopo atu ai pē ka nau kiʻi fakamaʻu. Tukituki atu pē he foueti. ʻAlu atu ʻo holomui mai ki mui. Tekelele fakaholomui mai ʻe Sai Sukulu. Tuku ki lalo. Kei toloa pē. Vailea, tuku mai ki he tautuʻa ki tuʻa. Pangataʻa, haʻu pē ki ai kia Filimone. Similai. Filimone. Haʻu ki heʻene kapakau ko eni, ne kalo atu ki loto. Kae pehē fakamaau naʻe paasi muʻa. Paasi muʻa e kiʻi foʻi paasi ko ia. Faingamālie, mole faingamālie ʻo Toloa ia, kae kiʻi mānava lelei mai ʻa Sai Sukulu, ka ko ʻenau sikalamu. ʻUnu pē fetongitongi ki loto ʻa Toloa. Ka tau kia Sione Tokotaha ko Kitione Fifita ʻo Keleto Lolomanaʻia. Nau ʻunu ki loto he taimi ni, kuo ʻosi loto pē mo Paea Lolohea. He kau ʻimipeki ko ia ʻa Toloa. Ka ko e pulu ʻa Sai Sukulu. Kesra. Hano pamuʻi mai ki tuʻa ke ʻauti, haʻu ʻauti lelei mai ki tuʻa. ʻAka lelei ʻaupito. ʻAka lelei ʻaupito, naʻe fai ʻe Kesra. Ka te nau ʻunu mai ki he line out ʻa Toloa. Ko Sione Tokotaha. ʻAlu atu, tuku hifo ki lalo kia Vailea. Tolongi he tautuʻa ʻosi offside, ʻikai. Faingamālie pē. Pangataʻa, tolongi ki tuʻa. ʻOsi fakatokolahi hake pea mo ʻElika, mei mui. ʻAlu ki heʻene kapakau ki kō. Maʻu ʻe he tēkolo ai, tuku ai ki lalo. Nau ʻova hake he halfway. Ki he tafaʻaki ko ia Sai Sukulu. ʻAlu atu ki he mita 10. Toloa ena ʻoku ʻi ai. Tuku ai ki lalo. Vailea, tuku mai ki mui. ʻAlu atu mo e kau foueti, ʻimipeki. Haʻu pē ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Saiti atu mo Pangataʻa. Tolongi mai ki tuʻa he taimi ni kia Similai. Similai. Takai ai pē Similai. ʻAlu ai pē ki he loto laini tataʻo. Toe kiʻi leleʻi atu ai pē ki he loto kolo. ʻE Daniel Similai. Toe tataʻo ai ʻa Toloa ia. Toe tātāʻi atu pē taimi, kuo tataʻo ʻa Toloa. ʻUnu e kai ʻo 17, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Ko ia, ʻoku tau ʻunuʻunu pē tautolu ki he fakaʻosiʻosi e vaʻinga ko eni. Kae hoko mai e ngaahi timi sīnia ʻo Tupou High mo Toloa, ko naua ʻoku hoko mai heni. Ka ʻoku toe ʻaka he tataʻo ko eni ʻa Toloa, Grade 1. Pangataʻa. Mangatu ʻakahi. ʻIkai ke hū e ʻaka. ʻOku ʻalu hake pē ʻo 17. ʻI he noa. 17 ʻa Toloa, kei noa Sai Sukulu. ʻOku tau hifohifo atu pē ki he fakaʻosiʻosi e vaʻinga ko ia ʻo e ongo Grade 1 ko eni. Mahino pē kei haohaoa pē ʻa e Grade 1 ko eni ʻa Toloa. ʻEne tuʻu ko ē he taimi ni. ʻOku nau sio nautolu ki he mālohi ʻe tolu, mei he vaʻinga ʻe tolu. Foki mai ki he halfway ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Saʻi Sukulu. Kesla. Tolopu lōloa hangatonu ki loto. ʻUnu atu pea mo ʻElika. Mono hifo ki heʻene kau fōueti, ʻimipeki ena. Kalo mai ki loto. Mita 10 ena ʻa Toloa pē. Tuku mai he tafaʻaki ko eni kia ʻOtuafi. Toe offload mai pē. Pick up atu. ʻOsi vave ʻaupito e tauhoa ia ʻa Saʻi Sukulu. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Ko e toe foʻi tali ʻe taha. Foʻi knock on, ka ko ʻene lava ai pē ʻana ia. Lava ia e tau ko eni, kuo toe ikuna pē Toloa ʻa e Grade 1, ʻi heʻenau vaʻinga ko eni, ʻaki e kai ko e 17 ki he 0 ʻa e Tonga Saʻi Sukulu. Tau kei fakamālōʻia ai pē foki. Tau kei fakamālōʻia ai pē ʻetau sponsor, mālō e poupou. Fakamālō lahi pē kia Polotu Paunga mo e Potungāue, ngaahi ngāue fakalotofonua, CEO Potungāue. Fakamālō pē kia ʻIlaivaha Tōvehi pea mo e kautaha maluʻi ko ia Tisa Insurance. Fakamālō ki he ʻōfisi e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Fakamālō atu kia Tēvita Huʻakau mo e Poate ki he ngaahi koloa e puleʻanga ʻa e tama. Fakamālō ki he ʻōfisi e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo e kakai ʻo Siaina. Mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō kia ʻAlo Maileseni mo e Poate Taulanga. Fakamālō atu kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Group of Companies, Five Star Finance. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Tau talitali e pehē ki Toloa mo Tupou High. kamataʻanga. Tau pasipasiʻi mai e timi ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻo mai Tupou High School. Tau tulituli pē taimi, ngaahi tuʻunga ʻoku fakapoʻulia. Tau fānau ʻenau siʻi lue he hala. Fakamanatu atu ki he kau poupou mo e kau faiako, ʻoku tau toko valu pē seli ʻe hū ki loto. Tuku kehe kapau ʻi ai ha taha ʻe lavea mei loto, mālōlō ki mei tuʻa, pea tuku kehe fetongi, fakatokolahi ki he kau seli. Mālō, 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 tau kei kau fakataha atu ai pē ʻi he ʻo e ngaahi vaʻinga ʻo ʻetau feʻauhi ʻakapulu fakaako. Malaʻe ko Teufaiva, tau ʻunu atu eni ki heʻetau ngaahi timi lalahi. ʻA ia ko e sinia eni, tau 18. Kolisi ko Tupou mo Tupou High. Kick off ʻa Tupou High mei he tafaʻaki fakatokelau. Maluʻi atu e toloa e tafaʻaki fakatonga. ʻI he konga ʻuluaki ia ʻo ʻetau vaʻinga. Tau toe foki, tau toe miniti ʻe 35. ʻA e vaʻinga ko eni ʻa e ngaahi timi sinia. ʻE drop kick off ʻa Tupou High. Te tau vakai pē ki he timi ʻa Tupou High, hangē tā ko Senfi ʻenau tolopu. ʻAi ke, ʻalu e vaʻinga, tuku hifo lelei pē ia ki Toloa. ʻOsi talitali lelei mai pē fesi ko ia ʻa Toloa. ʻE toe ʻakahi fakafoki mai, haʻu ʻo tō ʻo ʻauti. Tō pē ʻi loto ʻo toki ʻauti mai ki tuʻa he mita 10 ko ia ʻa Tupou High. ʻI he tafaʻaki laine ʻauti ko eni ʻi he grandstand ni. Te nau ʻunu mai ki ai. Te nau laine ʻauti ai. Te nau ʻunu mai ke nau laine ʻauti ai. ʻI he laine ʻauti ko eni. Tupou High. Tepiʻi hifo ia ki heʻetau fōueti. Hū mai ki loto mo ʻenau haafe. Fakamaʻu. Mita 10 pē ʻenau ki ai vaʻinga. Ka kuo ifi e fakamaau. Hangē te au kiʻi tali māʻolunga ʻa Toloa. ʻE tautea ia ʻa Toloa. Tautea ʻa Toloa ko e tali māʻolunga. ʻUnu mai ki ai ʻa Tupou Haia. ʻAka lelei ʻaupito ia, naʻe tuku mai ai ʻe Saia. ʻIa ko Saia Malua, ko e fesi ia ʻa Tupou Hai. Ka ko e pulu ia ʻa Tevita. Tevita Angianga, ʻalu atu. Toʻo lelei foki pē ia ai ʻe he kau puna pulu ko ia ʻa Tupou Hai. Mapaki atu ki loto mo ʻenau fika valu, hangē tau naʻe toe humu pē ʻa Petuliki ia heʻenau kau fōueti pē. Ka ʻoku ne kei pikapu pē pulu ʻalu atu ka kuo tauteaʻi ai ʻa Tupou Hai. Ko e ʻikai ke tukuange pulu he tēkolo. Hangē tau ko e tuʻu ʻa e, ko e masiʻi fika fitu ko ena ʻa Toloa, Senituli Moʻunga. Ne toʻo e pulu mei ai, ē. Viliami Foliaki, tukuʻi mai pē ki tuʻa, ki he line out ko eni he grandstand. ʻO ʻauti mai ki he vahaʻa ʻe 12 ʻo Tupou Hai. ʻUnu mai kia Toloa ke nau line out mai. ʻUnu mai kapiteni ko Pita Tavake. Ko ia ʻoku ne puka mo e lī pulu ʻa Toloa. Nau ʻunu atu. ʻIkai ke fiemālie e fakamaau ki he tuʻu ʻa e laine. Ki he vaha ko ia e ongo laine. Ka ko e pule pē ʻa Toloa. ʻAlu atu, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, tō e pulu ia ʻi loto ia, mafua ki ʻolunga, toʻo ia ai ʻe Tupou Hai. ʻUnu atu ki loto pea mo Sione Vaea, tuku hifo ai ki lalo, fakamaʻu, tuku mai ki tuʻa ki heʻene fōueti, Petuliki. ʻAlu atu, veʻe haafe ia ʻenau ki ai vaʻinga he taimi ni, Tupou Hai pē ʻoku nau ʻi ai. ʻUnu atu ki ai ʻa Gerald, tuku mai. Mapelu atu ki ai pea mo ʻUnaloto. Hū ʻa e matatolu ko ia ʻa Tupou Hai. Gerald ena ʻoku ʻi ai, tuku atu ki tuʻa, nounou atu pē, knock on e pulu meia Viliami. Pick up atu ia ai ʻe Toloa he taimi ni. Counter attack ʻa Toloa he tafaʻaki ki kō. ʻAlu atu ki he tautoa, ʻalu aʻu ki heʻenau kapakau ko ē he tafaʻaki ki kō. ʻUnu atu ki ai pea mo Lisiate. ʻI ai, pea foki mai ki loto. Hangatonu atu ki loto pea mo ʻenau fika ono ʻo Lātū. Tuku mai ki tuʻa, Toloa, ʻalu atu pea mo Kalaneti, Saumaki. Kei Toloa he taimi ni e mita 22 ko ia ʻo Tupou Hai, tuku atu ki tuʻa, ko ena, ko Lātū ena, toe foki atu pē. ʻAno tukuʻi atu ki tuʻa ʻe Sinilau. ʻAlu ki he tautoa ki tuʻa, laʻilaʻi nimaʻi atu. Aʻu ki he kapakau ki tuʻa, ka kuo ʻosi vave ʻaupito pē ʻaofi e tauhoa ia ʻa Tupou Hai. Mita 10 ena ʻoku ʻi ai. Haʻu, kau fōueti ena ʻa Toloa. Nau kiʻi tukituki atu ai. Toloa, tuku ki he tafaʻaki ki kō. Laʻilaʻi nima atu kae homo e pulu ʻo knock on ki muʻa. Toe tauhoa ē ʻa Tupou Hai, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai e māmālie ia. Kiʻi moʻui e vaʻinga ʻa Tupou Hai he kamata ko eni e vaʻinga. Kei tauʻaki noa pē. Kei tauʻaki noa pē kai. Kamata e vaʻinga ko eni. Tupou Hai mo Toloa. ʻUnu atu e sikalamu ʻa Tupou Hai. Sikalamu ʻa Tupou Hai ʻi honau mita ʻe 10. Ofi ia ki he line out fakahahake. Sikalamu ai ʻa Tupou Hai. Pulu ia ʻa Gerard. Gerard Siale. Ko e hafe ia ʻa Tupou Hai. Lī ki loto ʻe Gerard, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu, kei fakamaʻu pē. Toʻo ʻe Gerard ia kamata lele mai, monoʻi hifo ki lalo ki heʻene fesi kia Saia. ʻUnu atu. Fakamaʻu ai, toe ʻunu atu pē ʻa Gerard. Tuku mai ki tuʻa. ʻAno pamuʻi māʻolunga ki ʻolunga ʻe Saia, haʻu. Nau toe tuli mai pē ki ai. Tuli mai pē ʻo maʻu mai ia ʻe Savelio. Tupou Hai ena. ʻUnu atu kia Gerard. Haʻu atu ki kō ki heʻene kau lele pulu. Fōueti ena ʻa Tupou Hai. Pē fakamaau, ʻoleva. Naʻe pē fakamālie ʻo Toloa ki he pulu ka naʻe toe knock on. Ko ia ʻe toe sikalamu pē ʻa Tupou Hai. Toe sikalamu pē ia ʻa Tupou Hai ʻi honau mita 22. Hanga tonu ki he loto kolo. Naʻe kiʻi ngaʻunu holo ko eni ʻo kiʻi pukepuke lelei mai pē Tupou High ʻa Toloa. ʻI ai e fanga kiʻi feʻunuaki he timi ko ia ʻa Tupou High. ʻAsi e kiʻi fakalakalaka mei he timi ʻa Tupou High. Naʻa nau ʻuluaki vaʻinga mo Liahona 100. Vaʻinga hono ua, pea mo ʻAtele taʻotaʻofi pē, ʻikai ke aʻu 100. Ko ʻene tolu eni. Mālie Tupou High. Toʻo mai e pulu ia ʻe Toloa. Haʻu ki he tautuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Hū pē mo ʻenau senitā. ʻAlu atu ki he laini tataʻo. ʻO aʻu. Haʻu pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Loseti Ngata. Ko e senitā ia ʻa Toloa. Ka kuo ʻunu hake pē ʻa Toloa he taimi ni ʻo nima. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu hake pē ʻa Toloa nima. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Ko e ʻaka ʻe fakahoko pē ia ʻe Tatafu Mafi. Ko e sekeni ia ʻa Toloa. Nima Toloa. Toe ʻa e ʻaka. ʻAlu atu ʻa Tatafu, ʻakahi. ʻIkai ke toe afe. Naʻe fakakaukau ʻoku mālohi e havili. Ka ʻoku ʻikai ke toe afe ki loto. ʻA ia ko e kai ia ʻoku nima ʻa Toloa ʻi he noa Tupou High. Nima Toloa, noa Tupou High. Konga ʻuluaki pē eni. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Foki mai Tupou High ke restart. Drop kick off mei he halfway. Fakamaau ʻi loto ko Kemipolo Tongotongo. Pea mo hono tokoni naʻe lele he tafaʻaki. Drop kick off mei he halfway ʻa Saia. Drop māʻolunga ʻe Saia ki he tafaʻaki fakahahake. Kei maʻu lelei mai pē ia he fōueti ʻa Toloa. Tuku hifo ai ki lalo. ʻUnu atu ki ai ʻa Sinilau, tuku mai ki tuʻa ʻi heʻene kau fōueti. ʻI tukiʻi mai he fōueti ko ia ʻa Toloa. Kapiteni ena, tuku hifo ki lalo ʻe Pita. Paasi hangatonu ki mui, ʻosi talitali lelei mai mei ai ʻa Viliami Foliaki. Pamuʻi māʻolunga ʻa Viliami. Haʻu. ʻOi, mei fepaki ai pē Leokolo mo e kapakau ko ia ʻa Tupou High ia. He tafaʻaki ki kō. ʻA Steven pea mo Rocky. Kae faingamālie pē naʻe tautea ia Tupou High. Tautea ko eni nau toe foki hake ki he mita 22 ko ia ʻa Toloa. Ke fakahoko ai e tautea ʻa Tupou High. ʻUnu atu kia Gerard. Tepiʻi pē. Tukuʻi mai ki tuʻa. ʻUnu atu pea mo Viliami. Fepaki pē he ʻuluaki tēkolo pē. Tuku hifo ai ki lalo. Nau ʻi loto he taimi ni mita 22. ʻUnu atu kia Gerard. Nounou mai pē ki heʻene kau lele pulu, toe homo e pulu ia mei he nima ko ia ʻo Petuliki. Knock on, toe mole e faingamālie ko ia ʻo Tupou High. Toe mole e faingamālie ʻo Tupou High. ʻUnu mai pē ʻa Toloa ke nau sikalamu ka nau tolu ia, honau mita 22 pē. Mei tafaʻaki ki kō ia e kolo. Ka ko e mita 22 pē ʻo Toloa. Sikalamu ai ʻa Toloa. Pulu ʻa Sinilau. Lī ki loto ʻe Sinilau. Takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. Tuku ki tuʻa kia Viliami. ʻAi kiʻi ʻaka fakatoʻa Viliami ki tuʻa e tautuʻa ko ia ʻa Tupou High. ʻUnu mai kia sokaʻi mai ʻe Loseti. Mafua hake pulu toe sokaʻi atu ki loto. ʻAlu atu, toe sokaʻi atu pē ia Henry, Taukapo. ʻAlu atu, ʻalu atu taimi ki he laini tataʻo, toto atu pē laini tataʻo. ʻAi lau e fakamaau. ʻIo, foaki ai pē tataʻo. Henry Taukapo. Leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. Ka ko e foʻi lele ko eni ia, ko e foʻi hangē hanau soka. Mālie e foʻi tataʻo ko eni. ʻAlu fakasoka ia, ʻo aʻu ki he laini tataʻo, ʻo toki tataʻo ai. Toe tataʻo ai ʻa Toloa ia, Henry Taukapo, ʻunu e kai ʻo 10, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Hangē ko e lau, mahalo ko e kamata eni ia ʻa e lele kai ʻa Toloa. Naʻe mālie ʻaupito pē kiʻi fakafepaki ʻa Tupou Hai. ʻOku kei mālie pē fakafepaki ʻa Tupou Hai. Ngalingali ʻoku fetongi ʻa e ʻaka. Ko Loseti eni te ne fai ʻaka. Loseti Ngata, ko e senitā. Ngata Loseti ʻakahi, ko e ʻalu ai pē ke tuliki tatau ai pē, ʻikai ke hū. Ko ia ko e kai ai pē ia ko e 10 ki he 0. 10 ʻa Toloa, kei 0 pē ʻa Tupou Hai. ʻE Risata mei he halfway. ʻUnu mai ki ai ʻa Saia. Mālua. Toe tolopu ai pē ki he tafaʻaki fakahahake pē. ʻAlu atu hifo, hifo lelei pē pulu ia kia Latu. Tuku, ʻalu atu haʻu. Tuku mai ki lalo. ʻUnu atu ki ai ʻa Sinilau. Fakaʻatā mai pulu ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, toki maʻu atu ai ʻe Sailoki. Monomono mai ai pē ki heʻenau kau fōueti mo e tautua. Haʻu, aʻu mai ki heʻene kapakau ko eni kia Sione, Lolomanaʻia. Toe taliʻi ai ka foki hake ki ʻolunga, kia Tatafu. Halfway ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni, Sinilau. ʻAlu atu ki heʻene fika valu kia Sailoki. Heleʻi atu ʻe Sailoki ʻAisea. ʻAlu aʻu ʻova atu he 10. Tuku ai ki lalo. Fakamaʻu atu ai pē ai. Sinilau. Tuku ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ē. ʻOsi ʻi ai e kau fōueti mo e tautuaʻa. Foliaki. Monoʻi hake ai pē ki heʻene senitā. Kiʻi tafe atu ai pē ʻa Loseti. Ki he tuliki ki fuka ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Toloa, ko ʻenau senitā ia ko Loseti Ngata. Tataʻo ia ko Loseti he ʻaka ai. Kole ke ongo timi hoko, timi Tonga, ongo timi ʻa Foʻou, ʻoku mou maʻu pē, tiketi ha mo timi lisi pē mei heni, mei muʻa ni, ko e kato mai ia, kimuʻa pea hoko ʻenau vaʻinga ni, vaʻinga ko ena Toloa. ʻIkai ke, toe ʻaka. Toe ʻa e ʻaka. ʻUnu atu ki ai ʻa Tafu, ʻakahi. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e ʻalu hake pē kai ʻo 15. ʻAlu hake kai ʻo 15. ʻI he 0. 15 Toloa, kei 0 pē Tupou High. Kei konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai. ʻA e foki mai ki he halfway, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Tupou High ke restart. Halfway ena. ʻOku ʻi ai ʻa e tolopu kick off. Saia. Tolopu māʻolunga mai, haʻu, haʻu, haʻu. ʻOsi ʻunu atu pē ki ai ʻa Tafu, toʻo e pulu, monoʻi ki mui kia Viliami. ʻAkahi māʻolunga mai Viliami tafaʻaki ko eni. Ko e maʻu ia ai ʻe Tupou Hai. Fakamaʻu Tupou Hai he veʻe mita 10. Tuku atu ki tuʻa. ʻUnu mai pea mo Patuliki. Tuku hifo ai ki lalo. Kei Tupou Hai pē. ʻUnaloto mo e kau fōueti ena ʻoku nau tukituki mai. Toʻo ʻe Gerard, kamata paasi ka kuo taʻe pulu, ka kuo ʻi ai e faingamālie tautea. Faingamālie tautea koeʻuhi ko e offside ʻa Toloa. Mahino pē ko e aʻu ha taha ki he haafe ʻo ne taʻe pulu, mahino ʻoku ʻova ia, offside ia. Kae kehe, ʻunu mai ki ai ʻa Gerard ai pē. ʻAkalaine. Tukuʻi māʻolunga mai ki tuʻa, ʻo ʻauti lelei mai ʻi he vahaʻa ʻe 10 mo e 22 pē ko eni ʻa Toloa. ʻI he tafaʻaki laine ʻauti ko eni ʻa e grandstand. ʻUnu mai ki ai ʻa Tupou Hai, ke nau laine ʻauti ai. Laine ʻauti ʻa Tevita Angianga. Pou Hai. ʻAlu atu maʻu ia ʻe Toloa. ʻAlu hifo e tafaʻaki ko ē ʻa Toloa. Holomui atu ki mui pea mo Manu. Ke ne toʻo mai pulu mei ai. Kei pea mo Moʻunga, ē? Senituli Moʻunga. Fakamaʻu ʻa Toloa. Toʻo atu ʻe Sinilau. ʻAlu ki tuʻa. Aʻu fakataha pē ʻa e pulu ia kia Sailoki mo e tau ʻa e tēkolo. Tuku hifo ki lalo. Kei Toloa pē he taimi ni. Tuku ki tuʻa. ʻOsi ai pē mo e tautuaʻa pea mo e fōueti ai. Nau ʻalu fakataha pē, Tatafu. Toe kiʻi mono hifo ki heʻene kapiteni, mono ki tuʻa. Fakatokolahi pea mo e leʻo kolo mei ai. Taukapo. Ko ia, lele popiʻi hake ki ʻolunga kia Foliaki. Toe ʻalu hake pē. Kei Toloa pē taimi ni ʻo nau aʻu mai ki he mita 10 ko ia ʻo Tupou Hai. ʻUnu mai, ʻunu mai, Toloa, paasi fakalaka mai, tō e pulu ia ki mui. Toe kiʻi tafoki mai kapakau ko ē ko Sione Lolomanaʻia. Foki atu mo ia. ʻOva atu he 22. Tuku atu ai ki lalo. ʻOi, tautea ʻa Toloa. ʻO ʻenau tākoto atu ʻi he tēkolo, ē. Tepiʻi vaveʻi mai pē ʻe Gerard. Kae fiemaʻu ke maaka. ʻAlu. Tupou Hai he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa e pulu. Toe tautea pē ʻa Toloa. ʻIkai ke tukuange tēkolo. ʻUnuʻunu mai ʻa Tupou Hai ki he fakaofiofi mai ki he mita 10. Sai ia. ʻE maakaʻi mai ʻe pē ai. Tukuʻi mai. Haʻu, haʻu, ʻauti lelei mai ki tuʻa. ʻAka lelei ʻaupito. Sai ia. Haʻu ʻauti mai ki he veʻe 22 ko eni ʻo Toloa. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni ʻa e grandstand. ʻUnu atu ki ai ʻa Tupou Hai. Ko ʻenau laine ʻauti ia. Angianga. ʻUnu hake ki ai. Toʻo lelei foki ia ʻe Sione Vaea. Mapaki atu ki ai e toenga fōueti ʻo nau fakamaʻu. Nau toe tekelele mai ka kuo ʻosi holo ki lalo. Fakamaʻu ai, Gerard. Nounouʻi atu pē ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu lelei ʻe Viliami. Toe homo mai pulu ia, vilo mai ki he tafaʻaki ko ia ʻo Toloa he taimi ni. Nau kei fakafekiki pē. Ka ʻoku kei maʻu pē Tupou Hai. Tuku ki tuʻa. Ko ena, Viliami ena ʻoku toe ne toe maʻu pē pulu. ʻAno fuʻu ripi ai pē ia ʻe Toloa, ka ko ʻenau fika ono. ʻE Lātū, tuku hifo ki lalo, kei Toloa pē. Tauteaʻi ai ʻa Tupou Hai. Fakapā, ē. ʻUnu mai ki ai ʻa Foliaki. ʻAkalaine. Tukuʻi mai pē ki tuʻa. Ki he laine ʻauti fakahihifo. Mita ʻe 15 nai. Mita nai 15. Tuliki Fuka, Tokelau Hihifo. ʻUnu mai ki ai ʻa Pita. Laine ʻauti ʻa Toloa. ʻUnu atu, tukuʻi lelei foki pē ai ʻe Senituli. Mapaki atu, mapelu atu ki he toenga fōueti. Nau fakamaʻu ai, ʻalu atu. ʻAlu atu. Ngaʻunu atu, ngaʻunu atu, pulu ena ʻoku kia ʻAisea, ʻia Tavake. Pita. Toe mono hifo ia kia Sailoki, fika 8. Mapaki atu ʻa Sailoki ki loto. Toe foki mai. ʻAlu atu, ʻalu atu ki he laini tataʻo. Teʻeki pē ke aʻu. Tuku hifo ai ki lalo. ʻUnu atu. Toe toʻo hake ia ʻe Manu. ʻO ʻalu ʻo tataʻo. Lātū. Lātū Manu. Toe aʻu ʻa Toloa ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻUnu e kai ʻo 2-0. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. 2-0 ʻa Toloa, teʻeki ai ke lau e ʻaka ko eni. ʻI nofonofo ai pē ʻaka ia Tatafu. ʻEne fai ʻaka. Ko e 2-0 Toloa, teʻeki ai ke lau e ʻaka ko eni ʻa Tatafu. Ka ʻoku tau fakaofiofi atu pē tautolu he kuata hono ua, pea mo e hifo atu ki he mālōlō. Manga Tatafu ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu lelei mo e hangatonu lelei ʻo hū. ʻUnu e kai ʻo 2-2. ʻUnu hake ai pē ʻa Toloa 2-2. Kei noa pē ʻa Tupouhai. 2-2 Toloa, kei noa pē ʻa Tupouhai. Tau ʻunuʻunu atu ai pē ke tau fononga ki he mālōlō. Fakamālō ia ai pē foki ʻetau kau sponsors, fakamālō ki he MIA, Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, fakamālō ki he Tisa Insurance. Fakamālō ki he ʻōfisi ʻa e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia. Fakamālō ki he TAMA, ʻa e Poate Ngaahi Koloa ʻa e Puleʻanga. Fakamālō ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina. Fakamālō ki he Poate Taulanga. ʻE foki fakamālō ki he Five Stars Group of Companies, Five Star Finances. Sai ia mei he halfway, drop kick off maʻa Tupouhai. ʻAlu atu hangatonu pē, ʻosi talitali lelei mai pē ʻa Pita. Tukuʻi hake ki ʻolunga kia Foliaki. Viliami Foliaki. ʻAkahi mai. ʻUnu mai ki ai e leʻo kolo ko ena ʻa Tupouhai. Toʻo e pulu, ʻikai ke ne paasi ka lele pē ki loto. Rocky. Saiti mai Rocky. Meimei hao mai ʻi he halfway. Toki tukuʻi foki ki lalo. Pea kia hafe. ʻUnu ko e hafe ena mo e fesi ʻoku nai muʻa. Feinga atu ʻa Toloa ke nau lake pulu. Ka kuo tauteaʻi ai kinautolu ko e ʻalu mei he tafaʻaki. Tonu pē fakakaukau ki hono teke laki. Ka ko e ʻalu mei he tafaʻaki, ē. Kiʻi mākaʻi mai ai pē ia ʻe Saia. Tukuʻi mai ki he laini ʻauti. Meimei ofi pē ki he mita 22 ko ia ʻo Toloa. Ka ko e pulu pē ʻa Tupouhai. Pulu pē ʻa Tēvita. ʻAlu atu, toe ʻalu hifo ai pē he tafaʻaki ko ia ʻo Toloa. Toe maʻu pē ʻe Toloa e foʻi laini ʻauti ko eni. ʻUnu atu, ʻunu atu e fōueti ko ia ʻa Toloa. Hangē ʻoku toe tauteaʻi ai ʻa Tupouhai. Tauteaʻi ʻa Tupouhai ai. ʻUnu mai ki ai pea mo Viliami Foliaki. Mākaʻi mai laini ʻauti ko eni. ʻAkahi, maʻu lōloa mai ʻo mei ʻauti mai pē ki he ofi ki he mita 22 ko ia ʻo Tupouhai. Laini ʻauti fakahihifo. ʻE ʻunu mai kia Toloa ke nau laini ʻauti ai. Puli ʻa Pita Tavake. Laini ʻauti nounou pē ʻa Toloa. ʻUnu atu pē ʻi muʻa, kiʻi taukakapa hake pē ki ai ʻa Kalaneti, kae ʻalu hifo pē tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. Tō Kalaneti ʻenau toe takai mai pē ʻo ʻalu mo ia. Hangatonu atu ki he tēkolo, taha, ua, tolu, kei lele pē. ʻAlu atu tēkolo hono fā, toki tuku hifo ai mahalo ko e mita 10. Tuku ange pē ka ne toe pick up pē, ʻalu atu. Toʻo hake ia ʻe Sinilau, ka kuo ʻosi tauhoa vave ʻaupito ʻa Tupouhai. Mita ʻe 5 pē ena ki he laini tataʻo he taimi ni. ʻA e ʻohokai ko eni ʻa Toloa. Pick up mai, tuku mai ki tuʻa. Hū atu ki loto pea mo Sailoki. Toe tēkolo ʻo fakafoki mai ki mui. Meimei hangatonu atu ki he loto kolo he taimi ni. Sinilau, ʻalu atu, tuku ki tuʻa kia Viliami Foliaki. Lele nau ki helekosi, toki monoʻi hake ki heʻene senitā. ʻAlu atu ai pē, ʻalu atu ai pē, hifo mai ki he loto kolo ʻo tataʻo. Lōseti. Toe tataʻo ai pē ʻa Toloa. Tataʻo ai pē ʻa Toloa. Lōseti. Toe ʻunu e kai ʻo Toloa 27. ʻUnu ʻa Toloa 27, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Tatafo ai pē ʻoku ne hokohoko atu ai pē ʻaka. Mangatu ʻa Tafu ʻAkahi, ʻikai ke hū e ʻaka ia. Ko e ʻalu hake pē kai ʻo 27. ʻAlu hake pē ʻa Toloa 27. Kei halakai pē ʻa Tupou High. Ka ko ʻetau hifohifo atu ai pē ke tau fakanofonofo ki he mālōlō. Ka ʻe foki mai ki halfway ʻe restart mei ai ʻa Tupou High, drop kick off restart mei ai ʻa Tupou High. Drop māʻolunga mai ʻe Saia. Siʻi talitali lelei atu pē mei ai ʻa Senituli. ʻI fute mai ʻa Senituli mo e pulu. Breakaway fika fitu ko ia ʻa Toloa. ʻUnu mai ki he hafe, Sinilau, tuku ki tuʻa. Kia Sailoki, ʻalu ai pē ki tuʻa ki heʻene kapiteni, kia Pita. Toe aʻu pē kia Sinilau. Tuku atu e tafaʻaki ko ē ki kō, Tatafu. ʻAlu ai kia Viliami Foliaki. Ne kiʻi ʻaka fakatō mai ki he tafaʻaki ko eni, tō pulu mafua hake. ʻA hono toʻo atu pē ia ʻe Saia. Fesi ko ia ʻa Tupou High. Tupou High taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu he tafaʻaki halfway, mita 10 ko ia ʻo Toloa. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu pea mo Viliami. Tupou High ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Tuku mai ʻe Serati ki tuʻa kia Tēvita. Kau fōueti ia. Tauteaʻi ai ʻa Toloa. Offside, ē? Tautea ko eni mita 10 ko ia ʻo Toloa. ʻA ia ko e tafaʻaki fakatonga ia malaʻe. Ngalingali ʻe fili ai pē ʻa Tupou High ke nau kiʻi ʻaka leva ki he kolo. Nau kiʻi ʻaka leva ke ʻi ai ha poini. Kuo kamata ke lele kai ʻa Toloa. Ka ʻoku toki fakatonga ʻe Tupou High, teʻeki ai ke ʻi ai ha kai. ʻA ia leva ē. ʻIo, kuo ʻi ai e fetongi ia he timi ko ia ʻa Tupou High, ko ʻenau leʻo kolo, ʻa Rocky. ʻAkahi ʻe Tupou High, ʻikai ke hū e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka. ʻIo, kei tuʻu pē kai. Kei tuʻu pē kai he 27 ʻa Toloa, kei noa pē ʻa Tupou High. Mei he 22, ʻe drop kick off mei ai ʻa Toloa. Ko Viliami Foliaki. Tolopu ʻe Viliami ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Holomui atu ki ai e kapakau ko ena ʻa Tupou High, Steven. Tuku hifo ki lalo kia Saia. ʻAkahi ka touchdown. Maʻu ia ʻe Toloa he taimi ni e pulu. ʻAlu he tafaʻaki ki kō. Toe homo e pulu. Ka ʻoku pehē fakamaau ʻalu pē. Faingamālie pē. Feinga ʻa Toloa ke na hanga ʻo ruck mai e pulu ki mui kae tauteaʻi ai ʻa Toloa ia. ʻO e hū mei he tafaʻaki e ruck. Toe kiʻi mānava lelei mai ʻa Tupou High. Saia ena ʻoku ʻi ai. ʻAka laine. Tukuʻi hake pē ki he laine ʻauti ki tuʻa. ʻAuti atu ki he mita 22. ʻUnu hake ʻa Tupou High ke nau laine ʻauti honau mita 22 pē. Tafaʻaki laine ʻauti fakahahake ena. Tafaʻaki laine ʻauti fakahahake. te nau laine ʻauti ai. Lī mai, tuku hifo ia ʻe Tupouhai, sai ia. ʻIkai ke ne paasi ka ne toe kiʻi hanga atu ai pē ki he laine ʻauti ki kō. ʻO ʻakahi ʻo ʻauti ʻo full out ia ki tuʻa. ʻA ia naʻe ʻave ki loto, ē. ʻAve ki loto e pulu ki he 22. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ʻe foki mai ki he meʻa ko ē naʻe ʻakahi ʻa Saia. Ki he laine ʻauti ai ʻa Toloa. ʻUna atu ʻa Toloa laine ʻauti ʻi loto ia. ʻI he mita 22, mahalo ko e mita ʻe 15 nai. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe Senituli. Tuku mai ki he tautoʻa he taimi ni. Viliami Foliaki. Nau kiʻi tami loi pē ka Helekosi. ʻUnu atu he taimi ni pea mo Lātū, tuku ki lalo. Tuku mai ki he tautoʻa ki tuʻa, ʻosi ai pē mo e kau fōueti. ʻUnu atu pea mo Misa. Sione Misa. Tuku hifo ai ki lalo. ʻUnu atu kia Sinilau. Feinga ke ne angi pē. Tukuʻi mai ki he tafaʻaki ko eni. Kiʻi tami loi pē kae hū atu ai pē ai ʻa Kalaneti ia. Ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Kalaneti Saumaki. Toe aʻu ai ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻUnu e kai he taimi ni ʻo Tolua, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu ʻaka Toloa Tolua, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Ka ko e tātāʻi e konga ʻuluaki. Ko eni te ʻunu mai pē ʻaka ʻe fai ʻe Viliami Foliaki. ʻA ia ko e kau ʻaka ni ʻe tolu ʻa Toloa he taimi ni, talu ʻene kamata. Ka ko e taimi ni ko Viliami Foliaki eni ʻoku ʻaka he taimi ni. ʻUnu atu ʻakahi, ʻikai ke hū e ʻaka ia. Ko e ʻalu hake pē kai ʻo Tolua. Kei noa pē ʻa Tupouhai. Tolua Toloa, kei noa pē ʻa Tupouhai. Ko e hā e kiʻi toenga taimi ko eni he konga ʻuluaki. Kae foki mai ki he halfway, ke restart mei ai ʻa Tupouhai. Foki mai ki he halfway, restart mei ai ʻa Tupouhai. Tolopu māʻolunga mai, haʻu. Toʻo lelei atu pē ia ʻe Tatafu, tukuʻi ki tuʻa kia Viliami. Hano pamuʻi māʻolunga Viliami ki ʻolunga. ʻOsi ʻunu mai ki ai ʻa e kapakau ko ena ʻa Tupouhai ia, ʻa Steven. Ka kuo tauteaʻi ʻa Toloa, ko e offside, ē. ʻA ia ʻe toe ʻunu atu ai pē ʻa Tupouhai ki he mita 22. Tepi pē, ʻoku ʻikai ke toe ʻaka Tupouhai ia, ko e tepi pē ia. Gerard ena ʻoku ʻi ai. Haʻu ki tuʻa, ki he fōueti mata, ʻoiauē, ko ʻene lava ai pē ʻana ia. Toe knock on ko ē ʻa Tēvita. Counter attack mai taimi ni ʻa Toloa ia. ʻUnu mai taimi ni pea mo Lātū. Pea mo Kataki, pea mo ʻAisea. Sailoki. ʻUnu atu ki ai ʻa Sinilau, ko e ifi atu e taimi ko e mālōlō ia. ʻUnu mai mo ʻAisea, Kafoa. Hū ai e taha Toloa, Sinilau, hafe, tuku ki tuʻa, ki he tautoʻa, Viliami Foliaki. ʻAlu ai, toe kiʻi kalo mai ki loto pea mo e masiʻi ena ko Loseti ai pē. Tolongi ki tuʻa, toe foki mai pē kia Loseti ki loto. Haʻu ai pē ki loto ai pē ki heʻene leʻo kolo kia Henry Taukapo. Ki he loto kolo. Henry Taukapo. Toe aʻu ai Kolisi ko Tupou he ifi ʻa e taimi ʻe mālōlō. Toe ʻunu e kai ʻo 37. Teʻeki ai ke lau e ʻaka, ka ko e ʻaka loto kolo. ʻAka loto kolo ena. 37 he taimi ni, ʻe malava pē ke 39. ʻUnu atu ki ai ʻa Tatafu. ʻEne fai ʻaka. ʻE ko ʻene hū mo e hala ʻaka ko eni ko e mālōlō ia. 37. Toe ʻaka meia Tatafu Mafi maʻa Toloa ke 39 pe ʻe 37 pē ʻi he mālōlō. ʻAka hia Tatafu ʻalu atu hangatonu ʻo hū. Ko ia ko e 39. ʻUnu hake pē ʻa Toloa 39. Kei noa Tupou Hai ka ko e mālōlō ia ʻo e vaʻinga ko eni he taʻu 18 ʻi heni ʻi Teufaivaia. Kae kehe, tau ʻunu kitautolu ia ʻi he teuteu ki he konga ua, ka ko e mālōlō eni. Kei fakamālōʻia ai pē ʻa e CEO ʻo e MIA, Polotu Paunga, pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō kia ʻIlaivaha Tōvehi pea mo e Tisa Insurance. Fakamālō ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Fakamālō atu kia Tēvita Huʻakau pea mo e poate ʻo e ngaahi koloa ʻa e puleʻanga ʻe Tama. Fakamālō ki he ʻōfisi ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo Siaina ʻi Tonga. Fakamālō kia ʻAlo Maileseni pea mo e poate Taulanga. ʻE fakamālō kia Sēmisi Sika, pea mo e Five Star Group of Companies, mo e Five Star Finances. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Tau toki foki mai ki he konga hono ua ʻi he ngaahi momeniti mei heni. Mālō, mālō. Mālō, mālō, tau ʻunuʻunu atu ai pē ki he konga hono ua. Konga hono ua ʻo e fetaulaki ko eni ʻa Toloa pea mo Tupouhai ʻi he tau 18. Mālōlō foki e taki ʻa Toloa ko e 3-9, kei noa Tupouhai. Konga hono ua ni, kick off ʻa Toloa mei he tafaʻaki tokelau. Maluʻi atu ʻe Tupouhai he tafaʻaki fakatonga. Viliami Foliaki, tolopu māʻolunga ia ki kō ki he tafaʻaki kō. Puna ki ai ʻene kapakau ko ē mei kō. ʻAlu hifo lelei pē mo e pulu, tuku hifo ai ki lalo. Kei fute atu pē ʻa Tatafu mei ai. ʻA e tautuaʻa ko ia ʻa Toloa. Pick up mai, tuku mai ki tuʻa, Viliami, haʻu. Ko ena ʻunu atu ki ai pea mo Loseti, Loseti ena ʻalu saisaiti atu pē ia toe aʻu ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Ko e senitā ia ʻa Toloa. Loseti Ngata. Ko ena ko e kick off pē ko e ʻalu atu pē ki he tataʻo. Ko e ʻunu hake kai ʻo Toloa he taimi ni ʻo Fāfā. Fāfā. Fāfā ki he noa. Fakatokangaʻi kuo ʻosi loto ʻa ʻAmanaki Soane. ʻI he ko ena ʻoku ne fai ʻaka. Fika 21. ʻIo, manga atu ʻa Soane, ʻakahi, ʻikai ke hū. Maʻu pē lalahi, ʻikai ke hū, ko e kei tuʻu pē kai ai ko e 44. 44 ki he noa, 44 ki he noa, ki Toloa. Foki mai ki he halfway ʻe restart mei ai ʻa Tupouhai. ʻE halfway ʻa e restart mei ai ʻa Tupouhai. Sosaia. Tolopu māʻolunga ʻe Saia, haʻu. ʻAlu hifo lelei pē ia ʻia Lātū. Fakamaʻu ai ʻa Toloa. ʻUnu mai ki ai ʻa Soane. ʻAlu ki tuʻa. Pita, paasi atu ki heʻene breakaway kae knock on. Faingamālie ai pē ʻa Tupouhai ai. Nau pick up atu ai pē ʻa e pulu ai, nau ʻunu atu ai pē ki muʻa ʻi loto eni mita 15. Mono mai ki mui, toe knock on ai pē ʻa ʻUnaloto. ʻIkai ke maʻu lelei e pulu. Ka ʻi he taimi tatau pē naʻe tautea ʻa Toloa ia. Naʻe tautea ʻa Toloa. ʻUnu atu ko e tautea ko eni he loto kolo tonu. Mita ʻe 5 ki he loto kolo. Hanga tonu lelei ki he loto kolo. Pulu ena ʻoku ʻi Tupouhai. Faingamālie ena Tupouhai. Tepiʻi pē ia ʻe Saia. Monoʻi mai ki tuʻa, haʻu. ʻUnu ki loto pea mo Siale. Fakamaʻu ai ko e laini tataʻo pē ena ʻoku ʻokai ʻa Tupouhai he taimi ni. Mapaki mai ki loto he tafaʻaki ko eni. Viliami, ʻunu atu ki he laini tataʻo ena. ʻO tataʻo. Yep, tataʻo. ʻA Tupouhai. Hangē tau ko Viliami Fakaʻosilea. Fakaaʻu ai ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Ko ia, fokotuʻu ai e kai ʻo Tupouhai, ko e 5. Ko e 5 ki he 44. 5 Tupouhai ki he 44 ʻa Toloa. Toe ʻa e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka ki he kai ko eni ʻa Tupouhai. ʻA ia ko e ʻaka ʻe fai pē ia ʻe Saia Mālua. ʻAkahi ʻe Saia, ʻikai hū e ʻaka ia. Ko e tuʻu pē kai ʻa Tupouhai, ko e 5. 5 Tupouhai ki he 44 ʻa Toloa. 5 Tupouhai, 44 Toloa. Foki mai ki he laini halfway ʻe restart mei ai ʻa Toloa. Unu mai ki ai ʻa Viliami, foliaki. ʻE restart maʻa Toloa. Tolopu māʻolunga Viliami ki he tafaʻaki fakahahake. Unu atu. Maʻu fakataha pē he hapo e pulu ʻe Tupou Hai mo e faʻaki e tēkolo. Kae tauteaʻi ai pē ʻa Tupou Hai. Hangē naʻe teʻeki ai ke tuku ange pulu he tēkolo, ē. ʻE mita 22 ena. Maka ʻe tai pē ai ʻe Tatafu ʻo tuku atu ki tuʻa. Te nau unu atu ʻo laine ʻauti ai ʻa Toloa. ʻAi ka tau naʻe ʻova ia, ē. ʻIa, foki mai leva ia ʻo sikalamu ʻa Tupou Hai ia, meʻa ko ē naʻe fai ʻe ʻAka. Sikalamu ia ʻa Gerard. Mita 22, tafaʻaki ko ē malaʻe. Holo e sikalamu ia. Tauteaʻi ai, pikapu, tepiʻi vave pē ʻe Toloa, tuku mai ki tuʻa, Tatafu. Haʻu kia Loseti, haʻu ki heʻene kapakau ko eni ʻa Toloa. ʻOku ʻi ai ʻa Lisiate Kofe. ʻAi ke toe foki pē ki loto. Kapiteni ena ko Pita Tavake, huka. Unu atu ki ai ʻa Viliami. ʻO, ko e foʻi ripi hangatonu pē ia ʻa Tupou Hai. ʻI he tēkolo. ʻOku ʻatā pē foki ia. Taha ki he taha, ʻoku ʻatā pē. Tupou Hai nau fakamaʻu mai ʻenau laki honau mita 22 tonu pē. Tolongi lōloa ki mui. ʻOsi talitali lelei mai mei ai ʻa Savelio. Pamuʻi mai ki he tafaʻaki ko eni. Toloa ena ʻoku toe foki atu mo e pulu he taimi ni. Mei he mita 10 pē ko eni ʻo Tupou Hai. Tuku ki lalo. Tuku atu ia ʻe Viliami Foliaki ki tuʻa. ʻAlu aʻu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Hangatonu atu pē he tuliki. Ko e aʻu pē ki he laini tataʻo ʻa Sailoki. Ko e fika valu ko ia ʻa Toloa. Sailoki ʻAisea ʻo tataʻo. Ko e unu e kai ʻo Toloa ki he 49. Unu ʻa Toloa ki he 49. Toe ʻa ʻAka loto kolo pē eni ia kia ʻAmanaki. Kakahi ia hū. Toe unu hake ʻo 5-1. Unu hake ʻa Toloa 5-1 ki he 5. 5-1 ki he 5. Tuʻu ia e kai. ʻI ai e fetongi ʻa Toloa. Kamata ke unu e ʻimipeki ki loto, kuo tau fononga tautolu he konga ua. ʻA ia ko e foʻi laine muʻa e kau mata tolu, fetongi kātoa ʻa Toloa, fetongi ʻe taha he tautuaʻa. ʻA ia ko ʻIpeni Sinipata, Tisina Fifita pea mo ʻAtonio Minoneti, nau ʻi loto kotoa. Unu atu leva pea mo Sitani Kefu ki he kapakau. Kae kehe, tolopu ʻe Saia. Haʻu, haʻu, haʻu. ʻOva ki tuʻa. ʻA ia naʻe hapoʻi ʻi tuʻa, ē. ʻA ia naʻe hapoʻi ʻi tuʻa. Kae kehe. Pē, ko ia, nau foki ki he halfway. ʻIa ko ʻene hapo atu pē ia ʻe ua ko ena ʻa Toloa. ʻE ʻAisea. Ka naʻe ʻosi tuʻu hono vaʻe ʻona ʻi tuʻa, ʻa ia full out pē, lau pē ko e full out. Foki ki he halfway ʻe sikalamu ai ʻa Toloa. Pulu ʻa Toloa, pulu ia ʻa ʻAmanaki. ʻO, ko Viliami ʻoku hū mai taimi ni ʻo haʻu toʻo mai ʻe Sailoki. Naʻe kiʻi helekosi pē, mono mai ki he tafaʻaki ko eni, tō e pulu ka mafua hake pē ia, toe toʻo atu pē ia ai ʻe Saia. Saia Tupoumālohi, foki ki loto. ʻA e foʻi knock on ia ʻa Toloa. Kae foki mai, hangē te au ʻosi ʻa e tautea. Kae foki taimi ni ʻoku ʻai pē ia ke knock on koeʻuhi ke foki ki he tautea. ʻAi ke. ʻUnu mai ʻa ʻAmanaki. Tukuʻi mai ki he ʻauti. ʻAuti pē ʻi loto. ʻAuti pē ʻi loto. ʻA ia te nau ʻunu atu ki he mita 5. Laini ʻauti ʻa Toloa he mita 5 ko ia ʻo Tupou High. Tuliki Sante Lueni. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻIpeni Sinipata. Ko ʻene laini ʻauti. ʻAlu atu, ʻikai ke maʻu ia ha taha. Tō pulu ia ki mui ia. Toki pick up mai ai ʻe Saia mei Tupou High. ʻAkahi hake ki he tafaʻaki ko ia Toloa. Foki hake ki ai mo Saia. Mei Toloa. Kei saiti pē. ʻA ia ʻoku ʻunu atu ia ki he fetongi e leʻo kolo ʻa Saia. Pea mo Taukapo, ē. ʻOku ʻunu atu ki ai, ʻAmanaki. Tuku mai pulu ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai pē mo e kau fōueti ai, ʻalu atu mo Atonio. ʻA Nio, mate hifo mo e pulu he tēkolo ko ia. ʻUnu atu ki ai ʻAmanaki, toʻo mai ki tuʻa. Haʻu pē ki he tafaʻaki ko eni. Viliami, paasi mai ki tuʻa ka kuo ʻosi tuʻu e vaʻe ia ʻo ʻAisea. Sailoke ʻAisea, fika 8 ko ia Toloa, ʻi tuʻa he ʻauti. Tapaʻi laine tonu pē ia, ē, ka kuo ʻauti ia. Pulu ia ʻa Tupou High, ʻunu mai Tupou High, nau laini ʻauti pē honau mita 22. Lī ki loto ʻe Siale, tuku hifo ki lalo. ʻAlu ki tuʻa. Saiana ʻoku toe kiʻi hūhū mai ki loto fihi. ʻA ʻene kiʻi ʻaka fakatotolo. ʻOsi holomui pē ki ai ʻa Toloa ia. Toʻo atu ia ai ʻe Kalaneti. Takai ki kō. Tolongi ʻo aʻu ki heʻene kapakau ki tuʻa ki he tafaʻaki ki kō. Takai, takai ki he laini tataʻo. ʻAlu e foʻi momentum. ʻO tataʻo. Neongo naʻe teʻeki ai ke aʻu ka naʻe toe ʻalu atu pē foʻi mālohi ko ʻene tokoto atu ʻo toe heke atu ai pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Toloa ki he laini tataʻo. ʻUnu hake ʻa e kai ʻo 56. ʻUnu hake kai ʻo 56. Toe ʻa e ʻaka, ʻia ʻAmanaki. ʻOsi fokotuʻu e pulu ʻaka ko eni mei he tapaʻi mei ofi ʻaupito ki he laini ʻauti ki kō. ʻAkahi mai ʻAmanaki, haʻu, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko ia ʻoku ʻunu pē kai ʻo 56. ʻUnu pē kai ʻo 56 ki he 5. Foki mai ki he halfway e restart mei ai ʻa Toloa, ʻa Tupou High kātaki. Restart ʻa Tupou High mei he halfway. Ka ʻoku ʻunu atu e taimi ni e fetongitongi ki loto. Tolopu ia ʻa Tupou High, kai pē ofi ia he mita ʻe 10. Meimei ʻalu palale atu pē ia he halfway e foʻi ʻaka. ʻAlu e fetongi ʻa Toloa, fatongia ko e 19 ʻa Toloa ena, ʻa Sione Siale. ʻIkai. 19 ʻa Toloa. Sione Siale. ʻOku ʻi loto. Ka ko e pulu ia ʻa Toloa, ē. Pulu ia ʻa Viliami. Toe mo e fetongi ʻa Tupou Haʻaita. Lī ki loto ʻe Viliami, toʻo ia ʻe Sailoki, takai mai ki he tafaʻaki ko eni. Viliami ena. Toe monoʻi mai kia Loseti. Foki ʻa Loseti ki loto kia Viliami. Mono hifo ai kia Lātū. Tolongi lōloa ki kō. ʻOsi ʻi ai pē mo e kau fōueti mo e tautea. Tolongi falaka ki heʻene kapakau ʻi tuʻa. Takai, takai atu ai pē, toe takai mai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻAi ka tau ko Saia pē ena. ʻIkai, ʻikai ko Saia, ko Stan. Toe aʻu ai ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe ʻunu e kai ia ki he 7-1. Ki he 6-1 kātaki. ʻUnu e kai ki he 6-1. Toe ʻa e ʻaka meia ʻAmanaki. ʻAkahi ʻe ʻAmanaki, ʻikai pē ke hū e ʻaka ko ia. ʻAlu hake pē kai ʻo 6-1. 6-1 ki he 5. Tuʻu ia e kai. 6-1 ki he 5. Ngaahi tataʻo mālie he tuliki ko ia, ʻa e kapakau ko e tafaʻaki ki kō, ʻa Sitani Kefu. Ne aʻu pē ki ai ko ʻene takai ai pē ia. Drop kick off ʻa Tupou High. Haʻu, hapo lelei atu pē ia ʻe Lātū, tuku mai ki mui ki heʻene kau fōueti. Mo e kau nau kiʻi fakamaʻu ai. Tauteaʻi ai ʻa Tupou High ka ke tukuange ʻa e tēkolo. Hano tepiʻi vaveʻi mai pē ia ʻa ʻAmanaki. Popi hake ki ʻolunga. Ki heʻene kau lele pulu, ʻosi ai ʻa Senituli. Toe haʻu ki heʻene kapakau ko ē ki tuʻa he tafaʻaki ko eni kia Lisiate. Tauteaʻi ai ʻa Tupou High ia. ʻUnu mai ki he halfway. Mākaʻi mai pē ia ʻe ʻAmanaki. Hano tukuʻi mai ki tuʻa. ʻAka lelei ʻaupito. ʻAuti mai ia ki loto ʻo ia. Loto ʻaupito ia he 22. Mahalo ko e mita ʻe 15 nai, 16. Tuku lelei pē ia ʻe Toloa. ʻAlu atu ki loto mo Sailoki. ʻAlu kia Tatafu. Monoʻi atu ai pē ki heʻene hua. Takai, takai. ʻAlu atu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Kalaneti. Kalaneti Saumaki, toe aʻu ʻa Kalaneti ki he laini tataʻo, mahalo ko e tuʻo tolu ʻa ke mahalo ʻa Kalaneti ʻi he ʻaho ni. Toe tataʻo ai ʻa Toloa, toe ʻunu hake e kai ʻo 6-6. ʻUnu e kai ʻo 6-6 ki he 5. Toe ʻaka, meimei loto kolo pē foki e foʻi ʻaka, foʻi tataʻo ko eni. Ngalingali toe kiʻi faingofua ange e foʻi ʻaka ko eni kia ʻAmanaki. ʻI heʻene feinga ke fakalahi e kai. ʻAkahi ʻe ʻAmanaki ʻo hū. Ko ia, toe tānaki atu ki he 6-6, ki he 6-8. 6-8 ki he 5. Ko e tuʻu ia e kai ia. 6-8 ʻa Toloa, ki he 5 ʻa Tupou High. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Mahalo pē kuo tau ʻosi ofi tautolu he kuata fakaʻosi he taimi ni. ʻIkai pē ʻoku tau lolotonga fononga he kuata fakaʻosi. Foki mai ki he laini halfway, foki mai ki he halfway ʻe drop kick off mei ai. Lisata Tupouhai. Kae ʻalu pē fetongi ki loto. Meimei ke ʻosi atu e Sea ʻImipeki mei tuʻa he taimi ni, ke ne fakakakato ai leva e ngaahi fetongi ki loto. Pamuʻi ha kiʻi ivi ki he timi. Tolopu māʻolunga mai ʻe Saia, haʻu, hapo atu pē ia ʻi loto. ʻE toloa pē, hapo atu pē ʻi loto ʻe Sione, Siale, ʻalu e la toloa taimi ni ʻenau fōueti. Unu atu kia ʻAmanaki, tukuʻi atu. Takai atu kia Viliami, ʻalu ki he tautuaʻā. Meʻa tatafu. Hū hake mei he tafaʻaki ko ia. ʻA e tautuaʻā ko ia ʻa Toloa. Kae tauteaʻi ʻa Tupouhai, kei ala ai pē he ruck, kae ke tukuange ʻa e tēkolo. Tukuʻi atu ai pē ki tuʻa ʻe Foliaki. ʻE unu atu ʻa Toloa, ʻo laini ʻauti ʻi he veʻe mita 10 ko ia ʻo Tupouhai. Tolongi mai, tuku lelei hifo pē ia ai ʻe Sione. Kae pehē fakamaau. Toe lī foʻou pē. ʻOkei, ʻe fetongi ia ʻa Toloa, ē? Laini ʻauti ʻa Toloa. Lī mai ai ʻe Sinipata, toʻo lelei hifo ia ʻe Siale. Tuku mai ki mui, ʻa e foʻi hū fefeka mai ki loto. Pea mo Tupoumālohi. Taliʻi ai tuku ki lalo. Kei Toloa pē he taimi ni. Kae ko faʻa hū mai mei he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAi kei Toloa pē, tuku mai kia Tomasiʻi ena, Loseti. Kalo ki loto, monoʻi hifo ki heʻene fika 17 kia Tisina, Fifita. Mono mai ki loto, ko hū ʻana ko Kalaneti. Kalaneti ena ʻoku kei takai pē, kei lele pē ʻa Kalaneti ia. ʻAlu pē ʻo teke pē kau tēkolo ia. ʻO toe ʻalu pē ʻa Kalaneti ia. ʻO toe aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe unu hake kai ʻo Toloa ki he 7-3. Unu hake ʻa Toloa ki he 7-3. ʻA ko e tataʻo hono fā ena ʻa Kalaneti ena. Toe ʻa e ʻaka. ʻOsi eni hoko mai ʻa Tele pea mo ʻApifoʻou. Hoko mai ʻa Tele mo ʻApifoʻou heni, ko e tau kasete ia. Pea hoko mai leva ʻa e tau lahi ko Tonga Hai mo Liahona. ʻAmanaki, ʻakahi ʻo hū. Toe unu hake ʻa e kai mei he 7-3 ʻo 7-5. 7-5 ki he 5. Tuʻu ia e kai kuo tau hifohifo atu pē ke tātāʻi e taimi ʻa e vaʻinga ko eni. Hoko mai ʻa ʻApifoʻou pea mo ʻAtele heni. Kolisi Tonga mo e Kolisi ʻApifoʻou. Ko ia ʻoku hoko mai heni. Mau toki taimi pē kau mamata ke nau toki haʻu ki he tau lahi. Tolopu māʻolunga mai ʻe Saia, ʻunu mai ki ai ʻa Toloa. Tuku hifo ai ki lalo honau mita 22. ʻUnu mai ki ai ʻa ʻAmanaki. Tuku ki tuʻa. ʻAmanaki, tuku atu pē ki heʻene tautuaʻā. Liami, tolongi falaka ki heʻene kapakau ko ē ki kō kia Kefu, Sitani Kefu. Saiti mai ki loto, kae kehe, toe kei haʻu pē ʻi he fōueti pē. Haʻu kia Tupou. Ko Tupou PA, ʻoku ʻi ai mo ia ʻi loto heni. ʻA ia ʻoku ou lau kuo ʻosi mai ki loto e ʻImipeki he taimi ni. Viliami Foliaki he taimi ni. ʻOku ʻi ai e pulu, naʻe kiʻi feinga helekosi pē pea mo Sailoki, kae taliʻi ai, kae foki ki he tautea, ko e offside. Offside ʻa Tupou High, ē. ʻUnu atu ai pē ki ai ʻAmanaki. Mākaʻi e pulu. Hanga atu ki he line out kiko. ʻAkahi ki ai ʻalu ʻauti ki tuʻa. ʻAuti ki loto he mita 22. ʻAuti ki loto he mita 22. ʻUnu atu kia Toloa, toloki mai ki loto, kei toʻo pē ia Siale. Tuku hifo ki lalo, masiʻi ena, tuku mai ki he tautoʻa ki tuʻa. Nau kiʻi ʻalu lōua, ē, tuku mai pē kia lātolu, haʻu pē ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi aʻu ki he laini tataʻo, ʻosi ʻi ai ʻa Toloa ia. ʻUnu atu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Ko Saia. Siosaia Tupoumālohi. Toe aʻu ai ʻa Toloa ki he laini tataʻo. Hangē ʻoku ʻalu e taimi ia ke ʻosi toe putuputu ange kai ʻa Toloa. ʻAlu hake kai e taimi ni 8-0. Tātaaʻi ko e taimi ia ʻoku toe putuputu ange kai ʻa Toloa. Toe ʻa e ʻaka meia ʻAmanaki. Manga atu e taimi ni ʻAmanaki, ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu, hangatonu, ʻo hū. Toe ʻunu e kai ʻo 8-2. ʻUnu e kai ʻo 8-2 ki he 5. 8-2 ki he 5. Toloa, ki Toloa. Foki mai ki he halfway ke restart mei ai ʻa Tupou High. Ka kuo tātaaʻi pē taimi ʻo e vaʻinga ko eni. Ko e kai ia Toloa kuo 82 ia ki he 5 ʻa Tupou High. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko e ngaahi vaʻinga ko eni ʻa Tupou High, ko e koloa pē ke ʻai hanau kiʻi foʻi kai. Nau aʻu ki he laini tataʻo. Tolopu māʻolunga atu, maʻu mai pē ia ʻe ʻAmanaki. Monoʻi ki mui. Hano pamuʻi mai ia ʻe Tupoumālohi. Haʻu, maʻu atu pē ia ʻe Gerard. Mei he mita 10 ko ia ʻa Tupou High. Foki atu mo ia kuo ʻosi aʻu mai e tēkolo ki ai. Tuku mai ki tuʻa. Tupou High ʻenau ki ai. Tuku mai ki heʻenau kau tautuaʻa mo e fōueti pē. Fakamaʻu ai. Tupou High eni honau mita 10 pē. Nounouʻi mai. ʻAlu atu mo e kau ʻimipeki. Tupou High. Nau ʻi honau mita 10 pē. Tuku ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai ʻa Savelio, ʻakahi, ʻikai ke ne lele ka ne ʻakahi. ʻAlu ʻo toe tō pulu, toe maʻu mai pē ia ʻe Kalaneti ena, ia ʻoku toe lele atu ko ena. Tuku mai ki tuʻa, ʻalu atu mo Lātū, tuku mai. Haʻu e pē ʻo aʻu mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Loseti, saiti ʻa Loseti ki loto. ʻO hao atu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻA ia ʻoku fakafuofua mahalo ko Loseti ko ʻene tuʻo tolu mahalo eni pe ko ʻene tuʻo fā. Toe aʻu ʻa Toloa ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Loseti Ngata. ʻAlu e kai ʻo 87. ʻAlu hake ʻo 89. 89 ki he 5. Foki mai te kei toetoe pē taimi. Neongo ʻoku tātaaʻi pē ka ʻoku kei toetoe pē. ʻA ia ʻoku lave, ʻalu e taimi ia ko ē ke fakaʻosiʻosi, toe putuputu ange kai ʻa Toloa. Foki mai ki halfway. ʻUnu atu ki ai ʻa Gerard. Tolopu māʻolunga mai, haʻu. Siʻi toʻo lelei foki pē ai ʻe Lātū. Popi hake ki ʻolunga kia Sione. Laini ʻauti eni ʻoku ofi ai he taimi ni. ʻUnu mai ki ai ʻa Loseti ʻa tuʻu hafe atu. ʻAlu ki loto, Kalaneti ena. Hua, vaʻinga mālie ko ia ʻa Toloa. ʻUnu atu, ʻAmanaki. Tuku atu ki tuʻa ki he tafaʻaki kikiko. Kei ʻi ai pē mo e fōueti mo e tautuaʻā ai. Unu mai ki loto, ʻAmanaki, naʻe kiʻi pāpasi pē naua ia, kae tukuʻi atu he taimi ni kia Viliami, ki he tuliki ʻo Tataʻo. Viliami Foliaki, Tataʻo. Faifai ange ne tuku holo e vaʻinga ʻe Viliami Foliaki. Ne toki aʻu ai pē ʻo ʻalu ki foʻi Tataʻo. Unu ʻa Toloa ʻo hiva fā. Pea tā ko ē. Hao pē ʻa Tupou Hai he 100, ē. Unu he taimi ni ʻo hiva fā. Toe ʻa e ʻaka. ʻAka meia ʻAmanaki. Pea he ofi ʻaki e laine ʻauti. ʻE fai e ʻaka ko eni. ʻAmanaki. Unu mai. ʻAkahi haʻu māʻolunga. ʻIkai ke hū, ē. ʻOku ʻalu hake pē kai ʻo hiva fā. Hiva fā ki he nima. Hiva fā ʻa Toloa ki he nima Tupou Hai. Ko e lava kakato ia e vaʻinga ko eni. Ko ia ʻoku fakatauange pē ʻoku tau kau fakataha. Fakamālō ai pē foki ʻetau kau sponsors. Fakamālō atu kia Polotu Paunga, ko e CEO ia e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa MIA, mo ʻetau vaʻa e sipoti. Mālō e poupou. Fakamālō atu ai pē kia ʻIlaivaha Tove. Pea mo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Tisa Insurance. Mālō e tokoni, mālō e poupou, maluʻi haʻo faʻahinga koloa, ʻalu pē ʻo aʻu ki he maluʻi moʻui. Maluʻi hoʻo sēniti ke hao. Fakamālō atu ki he ʻōfisi e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Pea foki e fakamālō kia Tēvita Huʻakau mo e poate ʻi he ngaahi koloa e puleʻanga e TAMA. Fakamālō atu ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina ʻi Tonga. Fakamālō atu e tokoni. Fakamālō atu pē kia ʻAlo Maileseni pea mo e poate Taulanga. Pea pehē fakamālō kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Group of Companies, Five Star Finances, mālō ʻaupito, mālō e poupou, mālō e tokoni. Tau kau fakataha ʻi heʻetau fakamafola, tau toki foki mai ki he taukasete, ko e Kolisi ʻApifoʻou, pea mo e Kolisi Tonga. Kolisi ʻApifoʻou, Kolisi Tonga, ko ia te tau hoko ki ai. Kole ki he Kolisi Tonga, mai Talokāsia ko hoʻomou maau pē. Meʻa mai ki malaʻe ka tau kamata. Tau tulituli pē taimi. Ke ʻi ai ʻetau fānau fakapoʻulia. Maʻu pē ʻe Team Feaʻi. Mau talitali lelei mo tau mou ki Tonga. Mau ko tau pasi ki ʻaho. Tau pasi mai timi ʻa e Kolisi Tonga. Mai timi ʻa Foʻou ni ʻa Kāsia. Tonga, kae maluʻi mai ʻe ʻApifoʻou ʻa e tafaʻaki fakatokelau. Kick off e Kolisi Tonga. ʻApifoʻou. Tuku e pulu ki heʻenau fōueti. ʻUnu mai pea mo Kama. Tuku ki lalo. Tauteaʻi ai ʻa Tele. Ko e ʻikai ke tukuange tēkolo, ē. ʻE ʻaka laine ʻa ʻApifoʻou ia, mei honau mita 22. Tukuʻi mai pē ia ki tuʻa he leʻo kolo. ʻUnu mai ʻApifoʻou ke nau line out, nau mita 10 pē. Tafaʻaki line out ko eni grandstand. Ko Kama. Line out maʻa ʻApifoʻou. Tuku atu ki loto. ʻApifoʻou pē ena honau mita ʻe 10 ʻosi tuku mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa e Kolisi Tonga he taimi ni. Aʻu. ʻI he, ko ia, ko e faʻo paasi. ʻApifoʻou. Ko ʻenau kapakau ko eni fika 11. ʻAlu, ʻalu, ʻalu pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Ko Maui ena. Masi ena ko Maui Tuiaki. ʻA e foʻi faʻo paasi ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Kuo fokotuʻu ai pē ʻuluaki poini ia ʻe ʻApifoʻou. Ko e 5, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Fokotuʻu ai pē ʻuluaki poini ia ʻe ʻApifoʻou ko e 5, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Mei he tataʻo mālie ko ia, mei he kapakau ko ia ko Maui Tuiaki. Toe e ʻaka. ʻI ʻunu e fatongia ʻaka kia Mateaki. Mateaki ki valu, ʻakahi ʻo hū. Ko ia ko e ʻuluaki poini ia ʻApifoʻou, ko e 7 ki he 0 ʻa ʻAtele. 7 ʻApifoʻou, 0 ʻa ʻAtele. Kamata pē ia vaʻinga ʻi he konga ʻuluaki pē eni. Foki mai. Laine haafe ia naʻa te nau hoko atu pē vaʻinga. Kick off mei ai ʻa ʻAtele, mei he halfway. Mei he laine halfway. ʻE drop kick off mei ai ʻa ʻAtele. ʻOku ʻi ai ʻa Taumuʻa. Tukuʻi mai ki ʻApifoʻou. Fesi ena ʻApifoʻou, ko e fesi ʻApifoʻou ki he ʻaho ni, kiʻi fuli he timi ʻApifoʻou ki he ʻaho ni. Ka ko e tūkunga ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. Ko ʻAtele. Lī e pulu. Nau kei puke pē ʻi ʻolunga. Tuʻu ai ki lalo. Unu atu. Kae tauteaʻi ai ʻa ʻAtele ai. Tautea ko eni he vahaʻa ʻo e 10 pē, pea mo e 22, pea mo e halfway. Pulu ia ʻa ʻApifoʻou. ʻApifoʻou, nau ʻunu mai. Ke nau line out ai. Pulu ʻa Kelekolio Kama. ʻUnu atu pē ʻi muʻa, tuku hifo lelei pē ia. ʻApifoʻou ena. Nau ʻunu ki loto, ʻunu atu ai pē, angi pē ʻa Sitakio ʻi he haafe. Tuku atu ai pē ko Kelekolio pē ena, Kolio Kama. Sitakio, toe foki mai ki he tafaʻaki ko eni ke ne fesi kia Soane. Sefesi. ʻI homo e pulu ia, pick up ia ʻe ʻAtele. Foki mai ʻAtele taimi ni ki he halfway. Tuku atu ki loto ki heʻenau kau fōueti, kia Fatafehi. Paunga. Tuku ki tuʻa ki he tautuaʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Taumuʻa. ʻAlu ai ki tuʻa. Fakatokolahi mai, mei heʻenau fika valu mei tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Sakalia. Kei ʻAtele pē taimi ni, nau ʻunu hake ki he veʻe halfway. ʻUnu hake ki he veʻe halfway. Tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Pahulu. Matatolu. Toe kiʻi tēkolo, tekelele mai ki mui ʻe ʻApifoʻou. Kei maʻu pē ʻe ʻAtele. Fatafehi. Tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu ki ai pea mo ʻAfa. Kae homo e pulu ia. Homo e pulu, ko ia ko e sikalamu ia ʻa ʻApifoʻou. Sikalamu ʻa ʻApifoʻou. ʻI he vahaʻa honau mita 10, pea mo e 22 ko ia ʻo ʻAtele. Pulu ia ʻa Sitakio. Naʻa ku lave, ʻoku ʻikai ke fetongi e timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Kiʻi kamata he ʻaho ni he fesi mo kapiteni ʻa Soane Sefesi. ʻOku ou fakatokangaʻi hifo ko e playmaker ko ia ʻa ʻApifoʻou ne tataki mai ongo takai ʻe ua ki muʻa, Penitiketo. Leʻa e pulu ʻoku ʻi he ʻimipeki ia ʻi tuʻa. Kamata ʻa Soane, kae ʻimipeki ʻa Penitiketo mei tuʻa. ʻIkai ke, ka ko e sikalamu ko e pulu ia ʻa Sitakio. Sitakio vakaʻuta. Kamata toʻo he fika valu ka kuo vilohi ʻe ʻAtele ʻa e sikalamu. Tauteaʻi ai ʻa e Kolisi Tonga. ʻUnu mai ki ai ʻa Soane. Ke ʻaka fakahū. Fili ai pē ʻa Foʻou ke nau ʻaka fakahū. ʻA ia ko e ʻunu mai ʻa Soane ʻo fakahoko ke fakamaau. ʻA e ʻaka fakahū, kae tuku hifo ai pē kia Mateaki Kivalu ke ne fai ʻaka. ʻAka ko eni vahaʻa ʻe 10 mo e 22. Tafaʻaki malaʻe ko eni faka-Hihifo. ʻUnu atu, ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu māʻolunga, kae afe ia ki he tafaʻaki toʻohema. Ko ia, ʻikai ke hū e ʻaka, kei tuʻu pē kai ko e 7. 7 ʻa Foʻou, he 0 ʻa ʻAtele. 7 ʻa Foʻou, 0 ʻa ʻAtele. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. ʻE tolopu kick off mei he halfway. Taumuʻa. Tolopu ʻe Taumuʻa ki he tafaʻaki ko. Toʻo lelei mai pē he kapakau ko ena ʻa ʻApifoʻou mei kō ʻe Pita. ʻUnu mai ki loto. Tēkolo ia ʻe tuku ki lalo. ʻIkai ke paasi. ʻAlu fakafoueti hake pē ʻa ʻApifoʻou. Sitakio. Tuku mai ki heʻene kau foueti. Hū ki loto. Pea mo foueti ena. Haʻu kia Soane. Tolongi fakalaka Soane ki heni ke ne kapakau kia Maui. Tō e pulu toki pick up ʻe Maui. Kakalo ki loto. Halfway ena ʻoku lolotonga ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Sitakio. Tuku atu ki loto. Kia Kelekolio. Tukuʻi mai ki mui kia ʻAisea Filimone. ʻAisea Filimoemaka. Sitakio, tuku mai kia Soane. Fakalaka mai ʻene paasi ʻikai ke maʻu lelei ʻe Maui, ʻi taukakapa ʻene feinga ki he paasi, he naʻe haʻu ʻi muʻa e pulu ia. ʻOku fakatokangaʻi ʻi loto ʻoku naʻe ʻi ai e kiʻi palati ʻa ʻApifoʻou. Ko ʻenau fika 6 ʻa Inu Mohetau. ʻA ia naʻe kiʻi hū fakataimi atu ʻa Paula Tonga ki loto. Ka ko eni ʻoku toe foki mai pē ki tuʻa. ʻIkai ke hoko atu e vaʻinga, ko e sikalamu ia ʻa ʻAtele. Lī ki loto ʻe Tēvita, takai ki tuʻa ko e sikalamu, ʻalu kia Taumuʻa. Taumuʻa ki Tamiloi ka feinga ke hū. Puke ia hono hoa. Tuku hifo ai ki lalo. Halfway ena ʻoku ʻi ai. ʻUnu mai, ʻunu atu pē ki kō, pea mo Tēvita ki heʻene tautoʻa. Paasi mai ki mui, ʻikai ke maʻu ha taha. Toe holomui ki ai ʻa Christopher Patolo. Toki pick up mai pulu ka kuo tauteaʻi ai ʻa ʻApifoʻou. Ena kiʻi māʻolunga. Maaka ʻe pē ai ʻe Taumuʻa. Māʻolu ki he foʻi tēkolo, hai tēkolo ko ia. ʻAkahi mai ʻa tō ʻoku ʻikai ke ʻauti ia, kae vaʻingaʻi ʻa e offside, ʻa e knock on ʻe ʻApifoʻou. Ko ia, tauteaʻi ʻe ʻApifoʻou. ʻUnu atu e tautea ko eni, meimei ko e meʻa pē naʻe meimei ʻauti ki ai. Toe tukuʻi atu pē ia ʻe Taumuʻa ki tuʻa ki he ʻauti. ʻUnu atu ki loto he mita 22. Laine ʻauti fakahahake ʻi loto he mita 22 ko ia ʻApifoʻou. ʻUnu atu kia ʻAtele ke nau laine ʻauti ai. Pulu ia ʻa Feleti. Lī mai Feleti, toʻo lelei pē ia ʻe Kitione, Sau. Mapelu atu ki he foueti ko ia ʻa ʻAtele ka nau tekeʻi. ʻAlu, ngaʻunu atu. Ngaʻunu e molo ko ia ʻa ʻAtele. Ngaʻunu, ʻalu, mapaki atu ki kō, ʻi he tafaʻaki ko ē ki kō, pea mo ʻenau huka, ʻalu atu ko e laine tataʻo pē naʻe ʻikai ke aʻu. Tuliki Fuka toe mono mai ki loto, ʻohofi atu e laine tataʻo, ʻo tataʻo. Aʻu ʻa ʻAtele ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Vakai ki he fika. ʻE tataʻo. Ka ʻikai kiate au ko ʻenau hū ua ko ia ko Kitione Sau. Ko ʻenau hū ua ko ē ko Kitione Sau. Ko ia naʻe tataʻo. Ka kuo fokotuʻu ʻe ʻAtele ʻenau poini ko e 5. Toe ʻaka. ʻAka ʻe fai ia ʻe ʻOkusitino Pasikala. ʻOkusitino foki faʻa tuʻu he fesi, ka kuo kiʻi ʻunu ʻa ʻOkusitino ki tuʻa. Kae ʻunu mai Taumuʻa Faʻa tuʻu ʻi he leʻo kolo ki muʻa, ki he fesi. Kae kehe, faingamālie eni kia ʻOkusitino, ʻakahi ʻo hū. ʻAkahi ʻo hū, naʻa laka na māhanga. Naʻa laka na māhanga, na loka he fitu. 7 ki he 7. Na loka he fitu, 7 ki he 7. Foki mai ki he halfway ʻe restart mei ai ʻa ʻApifoʻou. Mei he halfway, restart mei ai ʻa ʻApifoʻou. Fatongia ia ʻo e ʻaka restart, ʻoku ʻia Mateaki ia. Ngata au ʻe ʻi ai ha kiʻi fetongi ʻa ʻAtele he taimi ni, ko ʻenau matatolu ʻe taha ʻoku ou vakai ki ai ʻoku. Naʻe teʻeki ke foki mai ia mei he feituʻu ko ē naʻe fai ai e tataʻo. Kae kehe, ʻalu e tolo pū ʻe Mateaki. ʻAlu hifo, toʻo lelei hifo ai pē ia ʻe Taumuʻa, ʻe kātaki ʻe Tēvita. Tuku ki tuʻa. ʻUnu atu ki loto. Pea mo ʻenau fika valu Sakalia. Tuku ki lalo, kei fakamaʻu ʻa ʻAtele ai. Tuku mai ki tuʻa, ʻai ʻe Tēvita ki heʻene kau lele pulu. ʻUnu atu ki ai. Tuku mai ki tuʻa, ʻa hono pamuʻi mai ʻe Taumuʻa ki mui. Ki he tautoʻa ko ia ʻa ʻAtele. Kae tauteaʻi ai ʻa ʻAtele ia ko e offside, ē. Kau tuli pulu ē naʻa nau ʻi muʻa nautolu ia ʻi he ʻaka. ʻUnu mai pē ʻa ʻApifoʻou ia ʻo tukuʻi mai ki he laine ʻauti ki tuʻa. ʻE Soane. ʻA ia, ʻunu atu ai pē ʻa ʻApifoʻou ʻa e laine ʻauti ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. Tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo eni. ʻUnu mai ki ai ʻa Kolio. Kama. ʻO ʻunu atu ki ai, toʻo lelei hifo pē ia ʻe ʻApifoʻou. ʻAlu atu pea mo ʻenau lele pulu ko ē ko ʻAisea. Tuku hifo ai ki lalo, fakamaʻu ai. Toe kiʻi mapaki atu ai pē ia ki loto mo Kolio. Kei ʻApifoʻou. Tuliki Santelū eni ʻoku ʻohokai ai ʻa ʻApifoʻou. Nau kei puke pē. ʻApifoʻou, kei angi pē mei mui ʻa Stakio. Kei tuki pē foueti. Ka kuo tauteaʻi ʻa ʻAtele ko e offside. Nau holomui atu pē nautolu kuo tepiʻi atu ai pē ʻe Kolio. Toe teʻeki ai ke mita 10. Ko ena, ʻe ofi atu ʻa ʻApifoʻou ki he laine tataʻo he taimi ni. Kei toe ʻi ai mo e tautea foʻou ʻe taha. ʻA e faingamālie ko ia ʻa ʻApifoʻou ki he laine tataʻo ko ia ʻo ʻAtele. ʻIkai, foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Mita 5 ai pē. Tepiʻi. ʻUnu atu ki loto pea mo ʻenau breakaway ko Kamilo. Tuku hifo ai ki lalo. Kei ʻApifoʻou pē. Nau ʻohoʻohokai pē ʻi he laine tataʻo, ka kuo toe tauteaʻi ʻa ʻAtele ko e offside. Kei tautea pē. Toe tepi atu ai pē ia ʻe Kamilo. ʻAlu atu. Ofi atu e laine tataʻo. ʻIkai ke aʻu. ʻOsi ai pē mo e toe tautea taimi ni ʻa ʻApifoʻou, tautea foʻou eni. Tuku mai kia Maui. Kakalo atu ʻa Maui. ʻIkai ke aʻu. ʻUnu atu ki ai ʻa e tautoʻa. Nau fakamaʻu ai. Ofi pē ki he laine tataʻo pē ena. Tuliki Santelū eni ʻoku ʻohokai ai ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. ʻAlu fakafoueti pē. Pick up atu ʻe heʻenau huka, ʻe Watisoni. ʻUnu ki loto. Kei ʻApifoʻou pē. Stakio. Tuku ki tuʻa ki he tautoʻa. Soane. ʻAlu ai ki heʻene sekeni kia Viliami. Tuku ai ki tuʻa. Toe fakatokolahi atu pē ʻa Maui ia mei he tafaʻaki ko eni ki he kapakau e tafaʻaki ko. Ka ʻoku kei ʻi ai pē tautea ʻa ʻApifoʻou. Foki mai kia Soane. ʻAlu atu, fihi he tēkolo. Loto mita 22 pē eni ʻoku nau ʻi ai. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie, foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea, mita 5. ʻUnu mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAno kiʻi tepiʻi atu ai pē, tuku mai ki tuʻa. Fika valu ena Naufahu. Fika valu ko ia Sosefo. Tuliki fuka tatau pē eni ʻoku nau toe foki mai ki ai. ʻOhokai ai, ko e ʻa e foueti ko ia ʻApifoʻou he taimi ni. Meʻa pē naʻa nau lolololo ʻanenai ko eni ʻoku ʻi ai. Toe toʻo atu e fika nima. ʻOhofi atu ʻe ʻAisea. ʻAlu atu. Tautea Tataʻo, ē? ʻUnu atu ʻo Tautea Tataʻo pea toe kati e ngenga mai ʻa e hū ua ko eni ʻa ʻAtele. Tautea Tataʻo. Pea toe kati e ngenga mai ki tuʻa ʻa Kitione. Ka kuo ʻunu ʻApifoʻou ia ki he 14. Feinga ʻAtele ke nau tolopu vave ʻa e pulu ʻi he kei hanganoa ko eni ʻa ʻApifoʻou heʻenau foʻi tataʻo. Kae kehe toe maʻu mai pē ʻe Soane ʻo fakafoki mai. ʻAkahi mai kae tauteaʻi ai ʻa ʻApifoʻou ko e offside. Tauteaʻi ʻa ʻApifoʻou ko e offside. ʻUnu atu pē ʻa ʻAtele ia. Vave, pulu vave pē ʻa ʻAtele. Toe ʻi ai pē mo ʻenau tautea. ʻAlu atu mo ʻAfa he taimi ni. Mapaki mai pea mo Tēvita, tuku ki he tautuaʻā, ki tuʻa. ʻAlu atu, ʻosi ʻi ai pē mo ʻenau fika fitu, takai ki tuʻa. ʻA e fika fitu ko ia ʻa ʻAtele, Moʻunga Leao ena. Masiʻi ena ko Moʻunga Leao. Aʻu ai ʻa ʻAtele ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. ʻAlu hake ʻo 12. 12 ki he 14. Takai e masiʻi ko Moʻunga Leao ia. Ti ko e masiʻi ia ko e ō mai ia naʻe lele kau e kau ko e lele. Tangata lele ena sipoti ko ʻAtele. Tataʻo ai ʻa ʻAtele. 12 ki he 14. Toe ʻa e ʻaka. ʻOkusitino. Manga mai. ʻAkahi. Haʻu, haʻu, haʻu e pulu. ʻIkai ke hū. ʻA ia ʻoku ʻunu hake pē kai ʻo ʻAtele ʻo 12. Kae 14 ʻApifoʻou. 14 ʻApifoʻou, 12 ʻAtele. Ko e konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ʻi ai. ʻUnu mai ʻa ʻApifoʻou ke nau drop kick off. ʻUnu mai pea mo Mateaki. Mateaki ki valu. ʻUnu mai Mateaki he halfway. Restart ia ʻApifoʻou. Tolopu māʻolunga mai ʻe Mateaki. Haʻu, haʻu, haʻu hangatonu pē ia ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻO e fehālaaki ia ʻApifoʻou. ʻA ia ʻe ʻunu atu leva ke sikalamu ʻa ʻAtele ia ʻi he halfway. Hangehangē kiate au, vakai atu ki tuʻa, kuo kamata ke ngaʻunu e masiʻi ko Penitiketo ʻi tuʻa. Hangehangē e kiʻi ʻunu e fesi, hangē ʻoku kiʻi mate fesi ʻi loto. Kae kehe, ko e tuʻutuʻuni ʻa e kau faiako ʻApifoʻou, te nau toki fai ʻe nautolu. Ka ko e sikalamu. Ti foki ʻoku toko fitu pē sikalamu ko ia ʻa ʻAtele, kuo pau leva ke holomui mo e tokotaha e foueti ko ia ʻa ʻApifoʻou. Ka nau tau ʻaki toko fitu pē. Ka ko e pulu ia ʻa Taumuʻa, tuku mai, ʻe ʻa Tēvita kātaki. Tēvita, takai ki mui. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ki heʻene kau tautoaʻa. ʻAlu aʻu ki heʻene kapakau ko ia ki kō. ʻUnu hake ʻa Christopher mei ai. Tuku mai ki loto. Mita 22 ena. Tuku mai Tēvita kia Taumuʻa. Haʻu ai pea ʻo aʻu mai kia ʻOkusitino. ʻOkusitino ena. Feinga ke ne takai ki tuʻa. Paasi mai tafaʻaki ko eni. ʻOsi tuʻu kapakau atu heni ʻene fika valu ʻa Sakalia. Tui fai ki lalo ka kuo ʻi ai e fakaʻilonga tautea. ʻE tautea ʻe ʻApifoʻou ko e tali māʻolunga. Tautea ko eni ʻi loto he mita 22. Mākaʻi mai pē ʻe Taumuʻa ki tuʻa. Tuku mai ki he laine ʻauti. ʻUnu mai ʻa ʻAtele ke nau laine ʻauti. Pāhulu. Laine ʻauti maʻa ʻAtele. Atu ʻoku lolotonga toko 14 pē ʻAtele he taimi ni. Ko ʻenau hū ʻa ē ko eni ko Kitione Sau. Ko eni ʻoku ʻi tuʻa. ʻI sin bin ai. ʻUnu atu ʻalu e pulu ia ki mui ʻaupito, ʻikai ke hangatonu. ʻO ia mole faingamālie ko ia. ʻApifoʻou ena ia ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Ka hā e lau ʻa ʻApifoʻou. Hangehangē ʻoku tepiʻi pē kae ʻakahi mai ki mui. Ka nau taufetuli ki ai. Holomui vave pē ki mui ʻa ʻIlaisa. Toʻo mai pulu. Hangatonu ʻa ʻIlaisa ki he tafaʻaki ko. Toki monoʻi hake ai ki heʻene sekeni ai pē kia Saia. Saia. ʻAlu atu pē ki he tēkolo tuku ki lalo. Tuku mai ki tuʻa, ʻusi ai pē mo e kau fōueti, Pāhulu. ʻAtele, ʻunu atu ʻa Tēvita, tuku mai kia Taumuʻa. Toe takai mai ki ai, ʻOkusitino ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Kiʻi popiʻi mai ki hono tuʻa nima, kia Leao. Moʻunga Leao ena. Toe paasi mai ki tuʻa ki heʻene fika valu kae homo e pulu mei he nima ʻo Sakalia. ʻO knock on. Ko ia, toe mole faingamālie ko ia ʻo ʻAtele. ʻA ia ko e sikalamu ʻa ʻApifoʻou. Taimi tatau kiʻi taʻofi e taimi, ʻoku ʻi ai e tokotaha he timi ʻa ʻApifoʻou, ne tokoto ʻi loto malaʻe. ʻI he tafaʻaki fakahahake ia. Tafaʻaki fakahahake ia. Ka ngalingali kuo ʻosi atu ai pē mo e taimi ko ia ʻo sinipini ko eni. ʻA e hū ʻa ʻAtele. ʻA Kitione. ʻO foki mo Kitione ki loto. Ka ko e tokotaha timi ʻApifoʻou, ngalingali ʻe fai e fetongi. Ka ʻoku kiʻi folofola ʻene tokoto ʻana. ʻOku ʻikai ke toe ngāue mai ke mahino ʻe lava. ʻOku ou fakatokangaʻi hifo ko Penitiketo eni ʻoku ʻunu mai ki he fetongi he taimi ni. ʻAi, ʻoku hangehangē pē kiate au ko e fesi pē, ko Soane. ʻIo, ko ia, ko Soane pē naʻe ʻi loto. ʻAi, naʻa ku fai ki ai e tokanga. Ko ia, ʻe fetongi atu ai pē ia ʻe Penitiketo. Fetongi hangatonu pē ki he fesi. ʻUnu atu ai pē ʻa Penitiketo ki hono tuʻunga ko e fesi. Ka ko e sikalamu ʻa ʻApifoʻou. Sitakio. Takai ki tuʻa ko e sikalamu. Teke lele mālohi ʻaupito ʻa ʻAtele, movete sikalamu ia ʻa ʻApifoʻou. Tautea ia ʻa ʻApifoʻou ai. Mita ʻe 15. Mita 15 ena. Tuku atu ai pē ki tuʻa ʻe Tēvita. Hafe ko ia ʻa ʻAtele. Nau ʻunu atu ai pē ke nau laine ʻauti he mita 5. Laine ʻauti ʻa ʻAtele he mita 5. Ki he tuliki fuka tokelau Hihifo. Laine ʻauti ʻa ʻAtele. ʻUnu atu kia Pahu ʻa laine ʻauti ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Matangi, ē? Tēvita Matangi ena ʻoku ʻi loto he laine ʻauti. Kae kehe, tuku lelei hifo pē ia ʻe Kitione, mapelo atu ki ai e fōueti ko ia ʻa ʻAtele. Teke lele, teke lele atu ki he laine tataʻo ena. Ka kuo tautea ia ʻa ʻAtele ia ko e toi. ʻA ia naʻe ʻosi mavahe toʻo pulu ia mei he fōueti. Pea ko ʻene toe hū atu ko ia, ʻosi lau leva ia ʻoku toi ia, ʻosi mavahe ia. Kae kehe, toe faingamālie, Penitiketo ena. Mākaʻi mai ai pē ia, ʻo ne tukuʻi mai ki tuʻa, ʻi he ʻauti. Hao ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai tuʻa he honau mita 22. Koli ʻo nau ki ai. Toe lī foʻou. ʻUnu mai ki ai. Lī atu ia ʻo vai ki tuʻa ia. Maʻu ia ʻe ʻAtele. ʻUnu mai ai pea mo Fatafehi. Tuku hifo ai ki lalo. Tuku ki tuʻa ki he tautuaʻā. Ki he fōueti ai pē. ʻOsi ai pea mo ʻAfa. Ko e mita ʻe 10 ʻe nau ki ai he taimi ni ʻe loto kolo. ʻUnu atu pea mo Tēvita. ʻOsi ai mo e tautea ia ʻa ʻAtele he taimi ni. Feinga fakatātā ʻe Tēvita Hafe. Mo Tēvita ʻe tolu mahalo ʻi loto ʻa ʻAtele. ʻOku ʻi ai Tēvita Hafe, ʻoku ʻi ai Tēvita Breakaway. ʻIkai ke. Ka ko e tautea ko eni loto kolo tonu. ʻOku fili ai pē ʻa, fili tepi pē ʻAtele ia. Tepi pē ʻAtele ia. ʻUnu atu, tepi mai ki he tafaʻaki ko eni, matatolu, tuku mai heni kia Leao. Fakalaka mai ki heʻene kapakau ʻosi tuʻu he laine ʻo ʻauti. Ko e foʻi tolu ena ē, hangē ko e lau ko ē ko e kau meʻa. Fakaʻofa e foʻi tolu ia. Kae fili ʻAtele, ka ko e mālie pē naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻenau tautea. Toe ʻi ai pē tautea, ko e offside ʻa ʻApifoʻou. ʻO na toe tuku mai pē taumuʻa ki tuʻa. Toe ʻunu atu ai pē ʻAtele ke nau toe line out pē he mita 5 pē. Nau toe line out pē he mita 5. Pule pē ʻa Tēvita. Lī atu pē ʻa Tēvita ʻi muʻa ia Fatafehi, tuku hifo ai ki lalo. Mapelu atu ki he fōueti ka nau ʻunu. ʻUnu, ʻalu atu mo e kapakau ki ai, tuliki fuka ena, ʻalu atu ki he laini tataʻo ena. Laini tataʻo ena, holoki hifo ai pē ki lalo. ʻO tataʻo. ʻO aʻu ai ʻa ʻAtele ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻE nau ʻalu ke tekeʻi pē fōueti ʻo aʻu ʻo tataʻo. ʻUnu hake ʻAtele taimi ni ʻo fakalaka. Ko nau 17 ki he kei 14. 17 ki he 14, toe ʻaka. ʻAka ʻe fai pē ia ʻe Taumuʻa. Taumuʻa Senf. Ko ia ʻoku ne fai ʻaka. ʻOsi fotu e pulu. Mangatu, mangatu, ʻakahi. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. Ka kuo ʻunu hake pē kai ʻo 17. Fakalaka he taimi ni ʻAtele ʻo 17 ki he 14 ʻa ʻApifoʻou. Tau ʻosi hifohifo atu he kuata hono ua ki he fakaofiofi atu ki he mālōlō. Ka ʻoku kei toetoe pē taimi e konga ʻuluaki. Foki mai ki he laini halfway, ʻe drop kick off mei ai ʻApifoʻou. ʻUnu mai ki ai ʻa Penitiketo. Drop māʻolunga mai ʻe Penitiketo. Haʻu, haʻu, haʻu. Nau puna kotoa ki ai, tō pē pulu ka toe mafua mai pē ia. Foki mai ki he tafaʻaki ko ia ʻApifoʻou, toʻo hake ʻe Sitakio. Hafe ko ia ʻApifoʻou, kae tauteaʻi ai ʻa ʻApifoʻou ka ʻikai ke tukuange ʻa e pulu he tēkolo. Tauteaʻi ʻa ʻApifoʻou. ʻUnu mai ki ai ʻa Taumuʻa. Veʻe mita 10 ena ʻo ʻApifoʻou. Mita 10 ki loto mei he laini ʻauti ko eni grandstand. Vahaʻa mo e halfway. Taumuʻa, tukuʻi mai. ʻAka lelei. ʻI loto ia he 22. ʻUnu atu ki he mita ʻe 10 nai. Mita 10 nai ki he tuliki laini fuka he laini tataʻo. ʻUnu atu ki ai ʻa Tēvita Matangi. Ko ia ʻoku hū ki loto he taimi ni ʻi he fatongia e tolo pulu. ʻAlu atu pē ʻi muʻa ia Fatafehi, toe homo mai pulu ia mei ai ʻo knock on, ē. Pick up mai ʻApifoʻou, ʻoku nau toe tēkoloʻi mai ki tuʻa. Kae ʻunu ki he sikalamu ʻa ʻApifoʻou. Koeʻuhi ko e knock on ko ia ʻa ʻAtele. pulu ʻa Sitakio. ʻA Foʻou. Tuku ki mui kia Penitiketo. ʻAkahi mai Penitiketo, ʻosi tali atu pē mei ai e kapakau ko eni ʻa ʻAtele he tafaʻaki ko eni, ʻunu ki loto pea mo Taniela. Taniela, lele ʻo tēkoloʻi ia, toki tuku hifo ki lalo. Vahaʻa ʻe 10 mo e 22 ko ena ʻa Foʻou, loto mālie, tuku ki tuʻa ki he tafaʻaki ko fakatokolahi kae toe homo e pulu mei he nima ko ia ʻo ʻOkusitino. ʻO knock on, ē? ʻUnu atu kia ʻApifoʻou ia he taimi ni. Sitakio ena ʻoku ʻi ai. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie lelei ʻo ʻApifoʻou. ʻO ia ena ʻe sikalamu ai pē ʻi he knock on ko ia. Sikalamu ai pē ʻa ʻApifoʻou he knock on ko ia ʻa ʻAtele. Tuʻa e kai, 17 ʻa ʻAtele, 14 ʻa ʻApifoʻou. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. ʻApifoʻou ʻi honau mita ʻe 10, Sitakio. Ka kuo teke lele ʻaupito pē ia ʻe ʻAtele. Fuʻu holomui ʻaupito pē ʻa e sikalamu ia ʻa ʻApifoʻou. ʻO Movete, ko e tuʻo ua eni hono tauteaʻi nautolu he sikalamu pē. Mākaʻi atu ai pē ia ʻe Taumuʻa. Fesi ʻa ʻAtele, hanga atu ai pē ki kō. Ki he laine ʻauti ki kō, ʻakahi ki ai ʻo ʻauti atu ki loto he mita 22 ʻo ʻApifoʻou. Laine ʻauti fakahahake eni. ʻUnu atu kia ʻAtele, ʻi heʻenau laine ʻauti ai. ʻUnu atu ki ai ʻa Tēvita. Laine ʻauti ʻa ʻAtele. ʻUnu atu pē ʻi muʻa, ʻikai ke maʻu lelei hono tuku hifo ʻe Sakalia. ʻAlu hifo ki he tafaʻaki ko ia ʻo ʻApifoʻou. Pick up mai ai ʻApifoʻou, haʻu pea mo ʻAisea. Toe tuku ki mui kia Penitiketo. ʻAkahi lōloa ʻe Penitiketo ki he tuʻa ko ē tautuaʻa ʻa ʻAtele. Holomui ki ai e leokolo ʻa ʻAtele ʻo ʻIlaisa. Toʻo e pulu. Lele mai ki he tafaʻaki ko eni ʻo tolongi mai ki heʻene fika valu kia Sakalia. ʻE Sakalia ena ʻoku lele mo e pulu he taimi ni. Tuku ki lalo. ʻUnu mai kia Tēvita. Tukuʻi hake ki ʻolunga kia Kitione. ʻAtele ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Tēvita. Tuʻu haafe mai ai pē kia Taumuʻa. Haʻu kia ʻOkusitino. Falaka mai ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko eni kia Taniela. Taniela ena ʻoku kei lele pē. Saiti ki loto. Taliʻi he toko tolu ʻa ʻApifoʻou. Tuku ki lalo. ʻUnu atu kia Tēvita. Mono mai ki heʻene fika ono ki he tuliki fuka. Fika ono ʻa ʻAtele ki he tuliki fuka. ʻAfa Pakalani. Aʻu ʻa ʻAtele ki he laine tataʻo. Toe ʻunu e kai ʻo ʻAtele he taimi ni ʻo 22. ʻUnu ʻa ʻAtele ʻo 22. Tataʻo mālie ko ia mei ʻAfa Pakalani. 22 ki he 14. Tau kei ʻunuʻunu pē ki he mālōlō. Teʻeki ke tau aʻu ki he mālōlō. ʻOkusitino te ne fai ʻaka. ʻE faha fakalahi. ʻA kuo ʻunu ki he 22. ʻAka ko eni mei he tapaʻi laine. Mei he mita 22 pē. Hanga atu ʻa ʻOkusitino ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu. Tō atu. ʻAlu atu pē ʻo hū. ʻUnu e kai ʻo 24. ʻUnu ʻAtele ʻo 24. 24 ki he 14. 24 ʻAtele, 14 ʻApifoʻou. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai. Tau hifohifo lelei pē ki he mālōlō. ʻUnu mai ʻApifoʻou ki he halfway, ʻe drop kick off mei ai. Penitiketo. Ko e toe foʻi fehālaaki ʻe taha. ʻApifoʻou, ʻikai ke aʻu mita 10. Foki ki he halfway pē, loto mālie ʻe sikalamu ai ʻa ʻAtele. ʻUnu atu ki he sikalamu ʻa ʻAtele he halfway tonu, loto mālie. Pulu ia ʻa Tēvita. Tēvita Vailahi. Ko e haafe ia. Tauteaʻi ʻa ʻAtele ia. Tauteaʻi ʻa ʻAtele ka ko e ifi e taimi mei tuʻa. Tauteaʻi ʻa ʻAtele ko e ʻosi mavahe mei he sikalamu, ē. ʻIkai ke paini e fōueti. Ka ʻoku fili ai pē ʻa ʻApifoʻou ke nau ʻaka ai leva he ko eni kuo ifi atu e taimi ia. Ko e mālōlō ē. Fili ai pē ʻa ʻApifoʻou ia ke nau kiʻi ʻaliaki ai leva. Kuo ʻunu mai mālōlō ka nau toki vakai ai pē ki he konga hono ua. Penitiketo. Ko ia te ne fai ʻa e ʻaka. Halfway tonu. ʻE fai ai e tolopu ko ia ʻa Penitiketo. Penitiketo lea ʻa e pulu. ʻAkahi e peni. ʻAlu, ʻalu, ʻalu. Siʻi maʻu pē lalahi. Kiʻi hema leka pē he pou. Ka ʻoku tuʻu maʻu e pekai. Ko e 24 ʻAtele, 24 ʻAtele, 14 ʻApifoʻou. 24 ʻAtele, 14 ʻApifoʻou. Mālōlō ia ʻo e Taukasete ʻaho ni. Kei fakamālō ai pē foki ʻetau kau sponsors. Fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻe Mia. Fakamālō atu kia Polotu Pāunga. Mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō ai pē foki ʻa ʻIlaivaha Tōvehi, pea mo ʻetau kautaha ko ia maluʻi ʻa e Tisa Insurance. ʻAlo, maluʻi e Pasifiki, maluʻi mo Tonga ai. Hoʻomou ngaahi koloa, hoʻomou ngaahi nāunau, ʻe hā fua, ʻa e aʻu ki he ngaahi aleapau. Maluʻi. Aʻu pē ko hoʻo kiʻi koini, lava pē ʻo maluʻi mo ia, mo hoʻo moʻui. Fakamālō ai pē foki heni kia Tēvita, ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ko ia ʻe ʻAositelēlia ʻi Tonga. Mālō e tokoni. Fakamālō ai pē kia Tēvita Huʻakau, pea mo e poate, ki he ngaahi koloa ʻa e puleʻanga, ʻa e tama, ki he small industries, mālō e poupou, mālō e tokoni. Fakamālō atu ai pē ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo Siaina ʻoku ʻi Tonga ni, mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō atu kia ʻAlo Maileseni, pea mo e poate taulanga ʻa Tonga. Mālō e poupou, mālō e tokoni. Fakamālō ai pē foki kia Semisi Sika, pea mo e Five Stars Group of Companies, Five Star Finances. Mālō e tokoni, mālō e poupou ʻi heʻetau fakamafola. Tau toki foki mai ki he konga ua. Mālōlō, 24 e Kolisi Tonga, 14 ʻApifoʻou. ʻIkai ke hangatonu e lī ko ia ʻa ʻApifoʻou. Ko ia toe mole hanau faingamālie. Pulu ʻa ʻAtele, mākaʻi mai pē ai ʻe Taumuʻa. Tepiʻi pē. Tolongi lōloa ki tuʻa, ʻosi ai ʻa Saia ai. Saia feinga ʻene paasi ko ia pea mo ʻOkusitino, homo mai pulu he tafaʻaki ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻUnu atu ai pē ʻApifoʻou ia he tafaʻaki ko ia ki kō, fakamaʻu ai. Kae tuku mai, toe homo pē pulu. Kae foki ki he ʻuluaki noko ni ʻa ʻAtele. ʻA ia ʻe sikalamu ʻa ʻApifoʻou ʻi he mita 22 ʻo ʻAtele. Tafaʻaki malaʻe ki kō, tafaʻaki fakahahake ko ia e malaʻe. ʻE sikalamu ai ʻa ʻApifoʻou. Sikalamu ia ʻa Sitakio. Vilohi e sikalamu ia ʻe ʻAtele. Ko e vilohi hono tekeʻi pē. ʻO movete e sikalamu ko ia ʻa ʻApifoʻou. Tauteaʻi ai ʻa ʻApifoʻou ʻi he sikalamu. Mākaʻi atu ai pē ai ʻe Taumuʻa. Hanga atu ki he line out ki kō. Tukuʻi māʻolunga atu ki tuʻa, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻO ʻauti. ʻAuti lelei atu ai pē ʻi loto ia ʻi he mita ʻe 10, vahaʻa mo e mita 22. ʻAka lelei ʻaupito ia naʻe fai ʻe Taumuʻa. ʻUnu atu kia ʻAtele ke nau line out nounou pē. Tēvita. Atu ki he konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. ʻIo, tō lelei foki pē ia ʻe Kitione. Haʻu ki tuʻa. Taumuʻa, ʻa eni ki ngaahi tō, knock on. Toʻo atu ai pē ʻe Penitiketo. Toe lele atu. Tukuʻi foki ʻene kau lele pulu. Nau ʻunu hake he halfway he taimi ni ʻa ʻApifoʻou. Tuku mai ki mui. ʻUnu atu pea mo ʻApifoʻou he taimi ni. Nau fakalaka hake tafaʻaki halfway ko ia ki ʻAtele. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa ʻAtele ai. ʻIkai ke tukuange tēkolo, ē. ʻUnu mai kia Penitiketo. Mākaʻi pē ai ka ne tukuʻi mai ki he line out ko eni. Haʻu ia ʻikai ke ʻauti ia. Hapo atu pē ia ʻi loto pē ia. ʻE he kapakau pē ko ē ʻa ʻAtele ia ʻi loto. ʻUnu mai. Monoʻi atu kia ʻAukusitino. Monoʻi mai Christopher kia ʻAukusitino. ʻAlu atu. Tuʻu hafe atu ai pē ʻa Saia. Toe takai atu pē ki ai ʻa Leao. ʻAkahi fakatō mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa ʻApifoʻou. Kae tauteaʻi ai ʻa ʻApifoʻou. Tauteaʻi ai ʻa ʻApifoʻou ko e tali tōmui. Tukuʻi atu pē ki tuʻa ʻe Taumuʻa. ʻAlu atu ki he mita 22 ko ia ʻo ʻApifoʻou, tafaʻaki line out ki kō. ʻI ai e fetongi ʻa ʻApifoʻou. Ko e hangē ko ʻeku lave, ko e konga ua eni. Ko e kamata eni ia ʻe tuku atu ki loto ʻa e ongo ʻimipeki mei tuʻa. Fika 20 ko ena ʻa ʻApifoʻou, ko Kalisitiane Fatai. Hū hangatonu pē ki he foueti. Ka ko e line out ia ʻa Tēvita maʻa ʻAtele. Teʻeki ai ke ʻatā e malaʻe ki he ʻuhi ko e fetongi. Tukuʻi lelei pē ʻa Fatafehi maʻa ʻAtele. Haʻu ki tuʻa, Taumuʻa. Paasi ki saiti ʻa Taumuʻa. Taliʻi ai, homo e pulu ia. Nau ʻunu kātoa fakafikiki ki he pulu. Kae tauteaʻi ai ʻa ʻAtele. Ko e puke pulu he tēkolo. ʻUnu mai ki ai ʻa Penitiketo. Tukuʻi atu ki tuʻa ki he tafaʻaki line out fakahahake ʻo ʻauti atu ki ai. ʻE ʻunu atu ʻa ʻApifoʻou ke nau line out ai. ʻUnu atu ʻa ʻApifoʻou ke nau line out he mita, honau mita 10 pē. Ka ko e line out fakahahake. Pulu ia ʻa Kōlio. Line out ia ʻa Kōlio. Tukuʻi lelei pē ia ki he forward tautuaʻa, Penitiketo. Monoʻi mai ki heʻene kau matatolu. ʻIo. Ka kuo toe ʻi ai e kiʻi knock on ai ʻa ʻApifoʻou. ʻI ai e kiʻi knock on ai ʻa ʻApifoʻou. Lele ko ia ʻa Watisoni. ʻE kiʻi ngaʻunu ʻa e tautuaʻā ko ia ʻa ʻApifoʻou, ko e hū ki loto ʻa ʻAisea Lakei ʻi he fika 23. ʻEke. Ka ko e sikalamu ia ʻa ʻAtele he taimi ni. Lī ki loto ʻe Tēvita. Toʻo mai ai ʻe Sakalia. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni. Monoʻi mai kia Saia. Ki heʻene senitā, Sekeni. Hū hangatonu atu ʻa Saia ki loto. Fakamaʻu ai, Tēvita. Tuku atu ki tuʻa. Ki heʻene kau lele pulu. Ko e ongo hū ā pē ena, meia Kitione kia Fatafehi. Fatafehi ena ʻoku kei lele pē, toki tuku hifo ai ki lalo. ʻI he 22, nau ʻi loto he 22. Toʻo atu ʻe Tēvita, takai ki he tafaʻaki ko ē ki kō blindside. Monoʻi atu pē ki heʻene fika 6. ʻAlu atu kei nounou pē. ʻA e fika 6 ko ia ʻa ʻAtele ʻa ʻAfa. ʻA e feinga ke ʻohofi atu ʻa e tuliki, ka kuo ʻi ai e knock on ai ʻa ʻAtele ai. Ko e mole faingamālie ko ia ʻa ʻAtele, meimei aʻu pē ki he laini tataʻo. ʻA ia ko e knock on ko ia, ʻe sikalamu mai ai pē ʻa ʻApifoʻou ia, ʻi honau mita ʻe 5. Tuliki fuka Tonga Hahake eni ʻoku ʻi ai. Sikalamu ʻApifoʻou. Stakio. Teke lele ia ʻe ʻAtele ʻo tautea. Teke lele ʻe ʻAtele ʻo movete e sikalamu ʻApifoʻou. Tautea ia ʻe ʻApifoʻou. Tautea ko eni mita 5 pē. ʻA e fili ʻa ʻAtele. Pulu ena ʻoku ʻia Tēvita pē. Ngalingali ʻe ʻohofi pē. Tēvita. ʻAlu hangatonu atu mei he laine tataʻo tonu. ʻAsi foʻi lēsoni ia ko e māsila atu. Hangatonu pē ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻE, kapakau ko ena ʻa ʻAtele tafaʻaki ko hū mai ia mei ai. ʻE, ʻoku ou vakai ange ke ui ange ke meʻa pe ko hai. Taniela Kulikefu. Taniela Kulikefu. Ne aʻu ai ki he laine tataʻo, toe tataʻo ai ʻa ʻAtele ia. Toe ʻunu hake kai ʻo ʻAtele taimi ni ʻo 29. ʻUnu hake ʻa ʻAtele ʻo 29. ʻIkai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Toe ʻakahi ia ʻo hū. ʻAkahi ia ʻe ʻOkusitino ʻo hū. Toe ʻunu e kai ia ʻo 31. 31 ki he 14. Ko e toki kai ena he konga ua. Ko e toki fokotuʻu ena e poini he konga ua. Heʻenau kiʻi ngaʻunu mai ko eni. Foki mai ki halfway, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa ʻApifoʻou. Mahino pē foki kuo ʻosi loto ʻa Peniketo ia, ko ia pē ia te ne fai e ngaahi fatongia ʻo e ʻaka. ʻOku ʻi ai e fetongi ʻa ʻApifoʻou. ʻO tonga ai ko e fika 17 ko ena ʻa ʻApifoʻou, ko Siaki, Siaki Burke. ʻE, ko e fetongi ia ki loto he taimi ni. Ka ko e kick off ʻa Peniketo, ʻalu atu. ʻOi. Toʻo lelei mai pē Tēvita, foʻi tali ko ia masiʻi ko Kolio, mālō pē hao ʻa Tēvita, ē. Kae kehe, hū he taimi ni ki loto, hao mai pea mo Leao ena masiʻi. Moʻunga Leao. Tuku mai ai ki he mita 10 ko ia ʻa ʻApifoʻou, Fatafehi. Toe monoʻi mai ki he tuliki ko eni ke ne breakaway kia ʻAfa. Tēvita, ʻalu atu. ʻOsi ʻi ai e tautea ia ʻa ʻAtele ko e offside, ʻaupito ʻa ʻApifoʻou ia. Tēvita, tuku ki he tautuaʻā, taumuʻa. Lele ka ne kiʻi fakatōki. Nau ʻunu atu ki ai. Heuʻi mai pē ki tuʻa. ʻAlu atu pē he tafaʻaki ko ē ki kō. Sakalia. Sakalia. Ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Sakalia Naufahu. Fika 8 e Kolisi Tonga. ʻE aʻu ki he laini taʻo tataʻo. Toe ʻunu e Kolisi Tonga he taimi ni ʻo 36. 36, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Ka ko ia kuo kamata ke kiʻi lele kai e Kolisi Tonga. Tuʻu ko eni konga hono ua. Toe ʻa e ʻaka. 36, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAkahi. ʻIkai ke hū e ʻaka. Pea ko e lake pē kai ʻo 36. 36 ʻAtele, 14 ʻApifoʻou. ʻAi ko e ʻaka ko eni naʻe fai ʻe Saia. Naʻe kiʻi fetongi ʻaka kia Saia. Koeʻuhi naʻe kiʻi fai tokanga ia kia ʻOkusitino. Ka ko eni ngali fai ka mālie pē, ko e hoko atu. Pulu ʻAtele. ʻI he kikofu ko eni. Foueti ena ʻAtele, nau ʻunu mai kinautolu ia mo ia, Pahulu, tuku mai ki lalo. Kei ʻAtele pē. ʻOsi ʻa e faingamālie ʻo ʻApifoʻou ke nau toʻo e pulu mei he tēkolo ko ia. Ano tepiʻi vaveʻi pē ia he tafaʻaki ko eni ʻe ʻApifoʻou. Feinga ke ʻunu atu pea mo Sione ʻAmato. ʻAi, teʻeki ai ke mita 10 te ʻakahi atu ai pē ia ʻe Penitiketo ki tuʻa. ʻI he laine. ʻUnu atu ai pē ʻApifoʻou, te nau laine ʻauti ʻi loto. ʻI he mita nai ʻe 15. Nau laine ʻauti ʻi loto, mita nai ʻe 15 ke tuliki tokelau Hihifo eni. Laine tataʻo ia ʻa ʻAtele. Laine ʻauti ia ʻa Kolio. Nau ngāueʻaki pē ʻi muʻa pē ʻa ʻAisea ka kuo ʻikai ke hangatonu, ē. ʻIkai ke hangatonu e lī, ʻo ia mole fakamālie. Tepiʻi mai pē ʻe Taumuʻa. Tolongi ki tuʻa ki heʻene tautuaʻa, kia Saia. ʻAlu ai kia ʻOkusitino. Takai ʻa ʻOkusitino ʻi tuʻa. Kei lele pē ʻOkusitino, hao, toe pē tokotaha, sokaʻi mai ki loto. Nau tau fetuli mai ki ai. Nau ʻunu mai, ʻunu mai. ʻAlu atu, tō e pulu ʻo hai, ʻio, tolopu lalo kolo, ē. ʻAi, naʻe ʻave ki loto. Tolopu lalo kolo 25, ē. Tolopu lalo kolo ʻApifoʻou. Penitiketo. Ano tolopu māʻolunga mai ki loto. Siʻi talitali lelei atu mei ai ʻa Tēvita. Lele atu, 22 ena. Saisaiti mai Tēvita ki loto. Fakamaʻu ai ʻa ʻAtele. ʻUnu atu ki ai. Tēvita ʻe taha, Tēvita Huka. Tuʻu hafe atu. ʻUnu atu kia Taumuʻa, tuʻu hafe atu mo ia. Mono mai ki heʻene kau foueti ai pē. ʻUnu atu pea mo Simiki. ʻIkai ke, kei ʻAtele pē. Ka ʻoku ʻi ai e tautea ia ʻa ʻAtele, ko e offside ʻa ʻApifoʻou. Tepiʻi vave pē ia ʻe Taumuʻa, haʻu, hangatonu, ʻalu ki he laine tataʻo, tataʻo. Masi. Ko hono ʻai pē ʻona ia ke pulu vaveʻi pehēʻi pē. Tepiʻi pē, ko ʻene mahino pē ko e tautea, ko hono tepiʻi atu ai pē ʻe Taumuʻa. ʻAlu atu ai pē ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻUnu hake kai ko ia ʻo ʻAtele he taimi ni ʻo 41. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Ka kuo ʻosi kamata ke fakaʻosiʻosi atu ʻa e Sea ʻImipeki ia mei tuʻa ki loto. He kuo ʻunu tautolu ke ngalingali kuo tau ʻi he kuata fakaʻosi he taimi ni. Hifohifo atu ai pē mei ai. Hifohifo atu ai pē. ki he kakato ko ia e taimi. ʻAkahi ʻe ʻOkusitino, hū. Mei he 31 ki he 33. 33 ki he 14, Tuiʻaekai he taimi ni. Hangehangē kiate au kuo fetongi mai e fesi ko eni ʻa ʻAtele. ʻA Taumuʻa. ʻA ia ko ʻeku lau ʻosi lahi e fetongi ia ʻi loto. ʻA ia maʻu e pulu ʻi he kick off ko ia. Tuku ki lalo, ʻunu atu kia Tēvita. Tuku ki tuʻa. ʻUnu mai ki ai pea mo Lisiate Funaki. Kau ʻimipeki ia, ʻOkusitino ena, ʻalu kia Saia. Kiʻi fakatokolahi mei he tuʻa, ʻalu ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki ko ē ko Taniela. Taniela, toe takai ki tuʻa, Taniela ena, tekeʻi mai e tēkolo, popi ki ʻolunga ki he tuliki ai pē kia ʻOkusitino. ʻO aʻu ai pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Toe aʻu ai ʻa ʻAtele. ʻUnu e kai ʻo 38. Tataʻo ia meia Siosaia, kātaki, meia ʻOkusitino Pasikala. ʻOkusitino Pasikala. Ka ko e foʻi lele ʻa e masiʻi ko kapakau ko ē ko Taniela. Meimei aʻu pē ia. Tātaaʻi pē ʻetau ʻunuʻunu atu e taimi. Ka ko e toe ʻunu ʻa ʻAtele ia ʻo 38. Toe ʻa e ʻaka. Ngalingali kuo maʻa atu e sea ʻimipeki mei tuʻa ki loto. He kiʻi toetoenga taimi ko eni. He kiʻi vainga e kau ʻimipeki. ʻIkai ke hū e ʻaka, ʻunu pē kai ʻo 38. 38 ki he 14. Fokifoki mai ʻa Foʻou ki he halfway. ʻE restart mei ai. Tolopu māʻolunga mai ʻe Penitiketo. Nau ʻunu mai ki ai. Pick up ʻe ʻApifoʻou ka kuo knock on. Foki mai ki he knock on. Knock on ko eni he vahaʻa ʻo e 22 mo e 10 pē ko ena ʻa ʻAtele. ʻA ia ʻe sikalamu ai pē ʻa ʻAtele ai. Tafaʻaki malaʻe fakahihifo eni. Pulu ai pē ia ʻa Tēvita, ʻoku kei ʻi loto pē haafe ko ia ʻa e Kolisi Tonga ʻa Tēvita Vailahi. Lī ki loto ʻe Tēvita, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Hangatonu ia atu ai pē ki heʻene fesi ko ia ʻoku ʻi ai he taimi ni, ko Paula. Paula Halauafu, ko ʻene fesi ia ʻi loto he taimi ni. ʻAkahi mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa ʻApifoʻou. Toe ʻakahi fakafoki mai ʻo ʻauti mai ki he tafaʻaki ko ia ʻo ʻAtele, ko e foʻi 50-22 ia. ʻE, mālie, foʻi 50-22 ʻa ʻApifoʻou. ʻE laine ʻauti ai ʻa ʻApifoʻou. Laine ʻauti nounou pē ʻApifoʻou. Kolio. Tuku hifo ia ʻe Paula. ʻAlu ki he tautuaʻa. Penitiketo. Hangatonu atu ki loto. Pea mo Paula. Toenga ʻenau kau fōueti mo e tautuaʻa ai pē. ʻOsi ai mo e kau tautuaʻa ai. ʻAlu atu pea mo Siua. ʻAlu atu ʻApifoʻou ki he tafaʻaki ki tuʻa ki he kapakau. ʻOhofi hake. Ka kuo homo e pulu ʻo knock on. Ka ʻoku ʻi ai e tautea. Ko e knock on. 248. ʻIo, fā. Kae kehe, tautea ko eni. Tepiʻi atu pē ia ʻe ʻApifoʻou, ʻunu mai ki loto. Pea mo ʻenau kau fōueti mo e kiʻi tukiʻi fakafōueti atu hena. ʻApifoʻou. ʻUnu mai pē ki loto, ʻunu mai pē ki loto. ʻI he laine mai pē ko ia. Meimei hangatonu atu he taimi ni ki loto kolo. ʻAlu atu. ʻApifoʻou ena nau kiʻi puke pē he fōueti ka nau kiʻi tukituki atu. Tuku mai ki tuʻa. Tautuaʻa ena ʻoku ʻi ai pē pea mo e fōueti ai. ʻI ai ʻa Kalisitiane. Siua, pea mo e ʻAisea mo e kau tautuaʻa. ʻOku toe foki pē ki loto ki he fōueti. Paasi mai kae ke maʻu lelei paasi ʻe Kōlio ka ko e tautea ia ʻa ʻApifoʻou. ʻUnu atu ki loto pea mo ʻAisea, Sione. ʻApifoʻou, hangatonu ki loto kolo. Nau kiʻi ʻohofi atu. Mita ʻe 10 pē ki he laine tataʻo he taimi ni. Loto kolo ena ʻoku hangatonu ki ai. Pick up atu ʻe Kōlio. Kei ʻi ai pē tautea ʻa ʻAtele. Kei ʻi ai pē tautea ʻa ʻApifoʻou, offside pē ʻa ʻAtele. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu atu. Pea mo ʻApifoʻou ai pē. Kalisitiane. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie, foki mai ki he tautea. Loto kolo tonu ena. ʻAno tepiʻi pē ia ʻe Penitiketo. Tolongi lōloa mai ki he tafaʻaki ko eni, kae kei offside pē ʻa ʻAtele. Toe ʻunu atu ke ofi ʻaupito ko e loto kolo pē ena. Ko e kiʻi foʻi ʻaka fakahū pē. Kae kehe, kei ofi pē. Kei ofi pē ʻApifoʻou. Ko ena kuo ʻatā e pulu ia. ʻO lau ko e knock on ia ʻa ʻAtele. Knock on ia ʻa ʻAtele, toe faingamālie atu pē ʻApifoʻou, ke nau toe scrum pē ai. ʻI he mita 5. Nau toe scrum pē mita 5. Ula ʻApifoʻou. Ua e kai kei taki pē ʻa ʻAtele he taimi ni ko e 38 ki he 14. ʻI taʻofi e vaʻinga ai, ʻoku ʻi ai e ua ko ena ʻApifoʻou, ʻi fai tokanga ki ai. Sione ʻAmato. ʻA ko ena ʻoku ngali faingamālie pē. Ngalingali ʻe fetongi ai pē. ʻE fetongi ai pē ʻa Sione ʻAmato ia. Ka ko e sikalamu ia ʻa Sitakio. ʻOsi free kick pē, maʻu free kick ʻa ʻApifoʻou. Sitakio, tepiʻi pē. Hanga mai. Hanga atu ki he laini tataʻo. ʻOhofi atu kae ʻano tēkoloʻi mai. Fakamaʻu ai pē fōueti ko ia ʻa ʻApifoʻou ai. Mapaki mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻunu atu, ʻunu atu ki he laini tataʻo. Teʻeki pē ke aʻu, laini tataʻo ena ʻoku ʻohokai ai ʻa ʻApifoʻou. Nau ʻunu atu, ʻosi ʻi ai e tautea ia ʻa ʻApifoʻou. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻa. Nau kiʻi helekosi. Toe ʻi ai pē mo e tautea. ʻAlu ki he tautuaʻa ki tuʻa. Tami Penitiketo. ʻAlu atu. Kei foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. ʻE ofi mai ki he veʻe loto kolo. Kei tauteaʻi pē ʻApifoʻou ʻa ʻAtele. Tepiʻi kae ʻikai ke ʻi he maaka. Kōlio. ʻAlu atu. ʻI taʻofi tuʻu mai pē ʻa Kōlio. Mei he laini tataʻo pē. Foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Tepiʻi atu ai pē Kōlio. ʻAlu atu. Laini tataʻo pē ena. Kei nounou pē. ʻOhofi atu. Kei ʻohofi atu pē laini tataʻo. ʻOku aʻu pē ki he laini taʻotaʻo, taʻotaʻo. ʻIo, ʻoku aʻu ʻa Fou ki he laini taʻotaʻo, ʻo taʻotaʻo. Hangē te u ko Pek. Taʻotaʻo ko ia meia Siaki Pek. Siaki Pek. ʻO ʻunu leva kai. Ē? ʻAkahi ʻe Penitiketo. ʻAlu atu ʻo hū. Tau ʻunuʻunu atu ai pē ai ki he fakaʻosiʻosi. ʻUluaki ʻo 21 he taimi ni ʻoku ou. ʻI he 48, ē. ʻAi, kau tau ʻunuʻunu pē, tātaaʻi atu pē taimi. Pulu ena he taimi ni kia Sakalia. ʻAtele he taimi ni ʻoku ʻi ai, ʻunu atu ki he tautea. ʻI he tafaʻaki 22 ko ia ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. 22 ena ʻApifoʻou, ʻi ai e tautea ko eni. Tuku ia tai pē ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻAi ko e kai ia he taimi ni, 48 ʻa ʻAtele, ʻi he 21 ʻa ʻApifoʻou. Tātaaʻi pē taimi ʻo e vaʻinga ko eni. Hangē te u ko Mateaki, leʻo kolo ko ia ʻa ʻApifoʻou. Naʻe fai ki ai e tokanga, ka ko eni faingamālie pē. Tolongi ki loto ʻe Tēvita. Tukuʻi lelei pē ʻa Kitione. Mapelo atu ki ai e toenga ko ia ʻo e fōueti he taimi ni. Nau ʻunu atu, ʻunu atu, ʻunu atu. Tauteaʻi ia ʻa ʻAtele ko e toi. Tauteaʻi ia ʻa ʻAtele ko e toi. Toe mole e faingamālie ʻo ʻAtele. Kiʻi ʻunu mai ʻApifoʻou ai. Penitiketo. ʻAkahi māʻolunga mai, haʻu māʻolunga e pulu. ʻO ʻauti lelei mai ki he vahaʻa pē ia ʻo e 10 pē mo e 22 pē ko eni ʻa ʻApifoʻou pē. Ka ʻoku nau ʻunu mai ki ai. Pulu ai pē ʻa Kōlio maʻa ʻApifoʻou. ʻAlu atu. ʻAlu atu pē ia. Tau free kick, ē? ʻA ʻApifoʻou koeʻuhi ko e ʻuluaki hiki ko ia ʻa ʻAtele, ē? ʻAi ko e taimi ia ʻoku toe siʻi ʻaupito pē ia. Tepiʻi atu pē he kapakau ko eni ʻa ʻApifoʻou ʻe Maui. Taliʻi ai ʻo homo hake pulu ia ki ʻolunga ʻo nokoni kae faingamālie ʻa ʻAtele ia. Tauteaʻi ai ʻa ʻAtele, toe tauteaʻi pē ʻa ʻAtele. ʻO nau tākoto atu ʻi he tēkolo ʻi ʻolunga. Penitiketo ena, mākaʻi ai pē, tukuʻi mai ki he laine ʻauti ko eni. Haʻu ʻo ʻauti lelei mai ki tuʻa ki he mita ʻe 22 ko ia ʻo ʻAtele. ʻUnu mai ʻApifoʻou, ke nau laine ʻauti he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele. Pulu ai pē ʻa Kōlio. ʻAlu atu. ʻIkai. Toe free kick ai ki ʻAtele. ʻIo, tepiʻi atu ai pē ia ʻe ʻAtele. Tukuʻi atu ki he laine ʻauti ko eni ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻAka lelei ʻaupito ia. Naʻe fai ʻe Paula. Pulu ia ʻa Tēvita. Fakafekiki ʻApifoʻou ia. Maʻu ia ʻApifoʻou. Fakamaʻu e fōueti ko ia ʻApifoʻou. Tuku atu ʻe Stakio ki tuʻa. Penitiketo. Tolongi lōloa ʻe Penitiketo ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAi, foki mai ki he tautea, ē. Foki mai ki he tautea, tautea ia ʻAtele ko e tali māʻolunga. Mākaʻi mai pē ia ʻe Penitiketo. Tukuʻi mai ki tuʻa ki he laine ʻauti ko eni. Haʻu ʻo ʻauti mai ki he mita 10. ʻAuti mai pē ki he mita 10 ʻa ʻApifoʻou, laine ʻauti ko eni Grandstand. Pulu ia ʻa Kōlio ai pē maʻa ʻApifoʻou. Unu atu, ʻio, ʻEne. Ko e ʻEne ʻoku free kick ia. Mole, mole e fakamālie ʻo ʻApifoʻou. ʻAtele, tepiʻi atu ai pē ʻe Paula. Monoʻi mai ki heni ki heʻene fika valu kia Sakalia. ʻAlu atu ki he tēkolo, tukuʻi mai ki mui. Tēvita, tukuʻi atu ki loto, kia Kitione. Toe ʻalu hifo pē kia Tēvita. ʻAlu ai kia Paula. ʻAno ki ʻakahi fakatō ʻe Paula ki mui. Unu mai ki ai e kapakau ko ena ʻApifoʻou mei he tafaʻaki ko ē mākaʻi mai. Toe ʻakahi fakafoki mai pē ia. Unu mai ki ai Paula. Kae foki ki he tautea. ʻAi ko e tautea ʻe ʻApifoʻou ko e offside, ē. Tepiʻi atu ai pē ia ʻe ʻOkusitino. ʻAlu atu, monoʻi hifo kia Tēvita. Kae paasi hifo ē ko ʻApifoʻou ena ia ʻoku ʻi ai. Mole ki ʻApifoʻou. Loto kolo pē ena ʻApifoʻou, Stakio. Paasi ki mui kia Mateaki. ʻAkahi ʻe Mateaki ki mui. ʻOsi unu atu ki ai ʻa ʻAtele. Pehē mai siʻi ʻAtele ʻoku ifi e fakamaau. Ka ko e ifi ʻa e taimi mei tuʻa. ʻAtele naʻa ʻoku ʻohokai he taimi ni ʻi he mita 5 ko ia ʻo ʻApifoʻou. Ka ko ʻene lava ai pē paasi muʻa, mate pulu, ka ko ʻene lava ai pē ia. ʻAi, tau kasete ʻaho ni, ʻo ikuna e Kolisi Tonga, ko e 48 ki he 21. Tau fakamālō ai pē foki heʻetau kau sponsors, mālō e poupou, mālō e tokoni. Fakamālō ai pē kia Polotu, Paunga, pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō atu ai pē foki kia Laivaha Tōvehi, pea mo e Tisa Insurance. Fakamālō atu ai pē foki kia ʻŌfisi e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Fakamālō kia Tēvita Huʻakau mo e Poate Ngaahi Koloa ʻa e Puleʻanga ʻe Tama. Fakamālō ki he ʻŌfisi ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo Siaina ʻi Tonga. Fakamālō atu kia ʻAlo Maileseni pea mo e Poate Taulanga. Pehē foki e fakamālō kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Group of Companies, Five Star Finance, mālō e tokoni, mālō e poupou. Ngaahi momeniti mei heni, ko Liahona mo Tonga Hai te tau ʻunu ki ai. Kole ke matanga, pasipasi mai ki ko e Liahona. Ko Kole atu ki ai Tonga High School. Mālō, pasipasi mai timi ia Tonga High School. Fakamaau ʻi he tau lahi ko Paulo Tonga. Ko e fakamaau ʻeni Kempo Namosita. Mālō, mālō, tau fakamaau ia ʻa tautolu ia ʻi he tau lahi ʻo e ʻaho ni, ko e Ako Māʻolunga Liahona, ko e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Tau kau fakataha atu ai he houa ko eni, tau kau fakamālō lahi ai pē foki. Ko e poupou mai ʻetau kau sponsors ʻi he faingamālie ʻo e ʻaho ni. Mei he halfway, ʻe kick off mei ai ʻa Tonga High mei he tafaʻaki tokelau. Kae maluʻi atu ʻe Liahona e tafaʻaki fakatonga. Kick off ʻa Tonga High mei he tafaʻaki tokelau. Maluʻi atu ʻe Liahona e tafaʻaki fakatonga. Tolopu māʻolunga atu Tonga High. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Liahona. Foki mai mo ʻena fika valu, ʻikai ke toe meʻa. Haʻu hao mai pē ia. Tuʻu atu e fesi ʻo taliʻi ia ʻi he halfway. ʻO knock on ai pē, knock on ai pē ʻa Liahona ʻi loto halfway. ʻA ia ʻe sikalamu ai pē ʻa Tonga High ʻi he halfway. Sikalamu ai pē ʻa Liahona he half, ʻa Tonga High he halfway. Ko e ʻuluaki pulu pē ia. Mālohi ʻaupito hono tekelele ʻa Liahona ʻi he sikalamu ʻo vilo. Kae pehē pē fakamaau, ʻikai, kei Tonga High pē. Kei sikalamu pē ʻa Tonga High. Halfway ai pē. Toe tekelele tatau ai pē ʻe Liahona kae kei taʻofi mai pē ʻe Tonga High. Kapiteni ena ʻOfa Moʻoni, Tonga High, toʻo mai pulu mei he sikalamu. Tuku ai ki lalo, hangatonu ki mui. Fesi, tolongi lōloa ki heʻene kapakau ki tuʻa, ʻalu e paasi ia ki muʻa. ʻA e paasi ko ia, paasi muʻa ia. ʻA e ʻuhinga ia ʻe toe ʻuna atu pē ʻa Liahona ia ke nau sikalamu kinautolu ia ʻi he mita ʻe 10. ʻUna atu ʻa Liahona ke nau sikalamu kinautolu he mita ʻe 10. ʻA Tonga High. Pulu ia ʻa Liahona. ʻOi, teʻeki ke feongoongoi e 8 mo e 9 ʻa, ei, naʻe ʻosi ʻatā pē ʻa e pulu. ʻOsi mavahe e fika 8 mei he sikalamu. Naʻe ʻi tuʻa e pulu. Kae kehe, tuku atu ai pē ia e fonua ki tuʻa. Maʻa Liahona. ʻAlu atu e line out ai pē ʻa Liahona ʻi loto he mita 22 ko ia ʻa Tonga High. Tafaʻaki line out fakahahake. Laine ʻaut nounou pē ʻa Liahona. Tepi hifo, ʻo, ʻikai ke hangatonu e lī, ē. Toe mole faingamālie ko ia ʻa Liahona. Free kick ia. ʻUnata Tonga Hai ki ai. ʻA ia ko e fili. Tepiʻi pē ia ʻe Tonga Hai. ʻUnu mai ki, ʻano ʻakahi mai. ʻUnu mai kapakau ko ia ʻa Liahona mei he tafaʻaki ki kō. Aʻu atu ki ai e tēkolo. Kei ʻi he tautuaʻā pē he taimi ni. Haʻu, aʻu mai ki he kapakau he tafaʻaki ko eni. ʻIkai ke maʻu e tēkolo. ʻAi foki ki mui ia. Ki he knock on, ē? Foki ki mui ki he knock on ʻa Liahona. Kei tuʻu pē Kaiuna kei tauʻaki halakai pē. Teke mālohi ʻaupito e fuʻu foueti ia ko ē ʻa Liahona hono teke. Kae kei lava pē Tonga Hai ʻo fakaʻatā ʻenau pulu ki tuʻa. ʻAlu ʻo aʻu ki he senitā ki tuʻa Tonga Hai. Tauteaʻi ʻa Liahona ko e tali māʻolunga. ʻUnu atu ki ai ʻa Tonga Hai. Veʻe laini hāfoi pē ena. ʻOku ʻi ai ʻa Heseti. Tuku atu pē ia ʻe Heseti ki tuʻa. ʻO ʻalu ʻo ʻauti ki tuʻa. Toe ʻunu atu leva Tonga Hai ke nau laini ʻauti ai. Laini ʻauti ia ʻa Fifita. Haʻu ia tepiʻi foʻi ia ʻa Liahona. Toe homo e pulu ki Liahona kei maʻu pē he tautuaʻā ko ia ʻa Liahona. Tuku mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. ʻUnu mai. Haʻu mai ki heʻenau kapakau ko eni. ʻI ʻunu ki loto ʻa Samuela. Kapakau ia ʻa Liahona. Samuela ʻEteaki. Veʻe hāfoi ena, veʻe laini ʻauti ko eni. Tuku atu ki tuʻa ʻe Tolotaʻane. ʻUnu atu pea mo e kau lele pulu ko ia ʻa Liahona. ʻI ai e knock on ai ʻa Liahona. ʻUnu mai Tonga Hai ʻo sikalamu ai. Veʻe 10 ko ena ʻa Liahona. Meimei loto mālie pē ʻo malaʻe. ʻE ʻunu mai Tonga Hai ʻo sikalamu ai. Pulu ia ʻa Sifa. Pulu ia ʻa Sifa Tuʻutafaiva, haafe ʻa Tonga Hai ki he ʻaho ni. Lī ki loto e pulu. ʻOsi teke pē ia ʻe Liahona. ʻAsi e pulu he tafaʻaki ko eni ka kuo tauteaʻi ʻa Liahona ia. Ko ena ʻosi mavahe ʻanautolu ia, ē? Tauteaʻi ʻa Liahona ia. Mākaʻi mai pē ia ʻe Heseti. Tukuʻi mai ki he laini ʻauti ko eni. ʻO ʻauti mai ki tuʻa. Tuku lelefu pē ia ʻe Tonga Hai. Mapelu atu ki ai e toenga foueti ka nau ʻalu atu. ʻUnu atu, mapaki atu he taimi ni pea mo ʻAfa Naitoko. Kae taliʻi mai ʻa ʻAfa ki tuʻa, tō, ngalingali naʻe kiʻi tō kovi ʻa ʻAfa. ʻOku meʻa hono nima, ē? ʻOku kiʻi taʻofi e vaʻinga, ē? ʻOi, ʻoku kiʻi taʻofi e vaʻinga ai. Breakaway ko eni ʻa Tonga Hai, ʻAfa Naitoko. ʻOku ne tokoto ʻi tuʻa. Hili e foʻi tēkolo ko ia. Ka ʻoku kei tuʻu maʻu, kei tuʻu e kai ʻoku na kei tauʻaki noa pē naua ia. Kei tauʻaki noa pē. Noa Liahona, noa Tonga Hai, kamata pē ʻene vaʻinga he konga ʻuluaki pē. Kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau sponsors. ʻA ia ʻoku fakatokangaʻi ʻoku tōtō atu ai ʻa Christian Lavemai. Ngalingali ʻe paupau pē ke fetongi mai ʻa ʻAfa ki tuʻa. ʻE tuʻu ko ē he taimi ni ʻe anga ko ē vakai atu mei heni, ʻe fetongi ia ʻa ʻAfa. Pau ko e fetongi ʻa ʻAfa ki tuʻa ko e mole lahi ia ki he fōueti ko ē ʻa Tonga Hai. Taha eni kau breakaway ʻo vaʻinga mālohi maʻa Tonga Hai. Kae ngalingali ʻe ʻikai ke toe lava ke hoko atu ʻa ʻAfa. Kae hangē ko ʻeku lave, ʻunu atu ai ʻa Christian Lavemai, ʻe fetongi ai pē ki loto. Ka ko e pulu ʻa Tonga Hai, pulu ia ʻa Sili. Fifita. Laine ʻaut nounou pē ʻa Tonga Hai. Ue, ue. Ko e laine ʻaut ʻa Liahona. Laine ʻaut ʻa Liahona. ʻA ia Tonga Hai ke nau tolo nautolu e laine ʻaut, ē. Tolongi atu pē ia ʻe Liahona, tukuʻi lelei hifo pē ia ʻe Naisa, ʻalu atu. Tauteaʻi ʻa Tonga Hai ko e ʻofisaiti. Tauteaʻi ʻa Tonga Hai ko e ʻofisaiti. ʻUnu mai ki ai ʻa Tolo Taʻane. Tukuʻi mai ki tuʻa. Haʻu ʻo ʻauti lelei mai ki tuʻa. ʻUnu mai ai ʻa Liahona ʻo laine ʻauti he halfway. Tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo eni. Tolongi ki loto, ʻalu hifo e pulu, kei maʻu pē Liahona, ʻunu atu pea mo Tupou Faʻonelua. Fakamaʻu ʻa Liahona, tuku ki he tautoʻa ki tuʻa, hū mai pea mo Sone Niu. ʻOsi ai mo e tautea ʻa Liahona ko e tali māʻolunga ʻa Tonga Hai. ʻUnu mai kia Tēvita, kau māvae, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ʻa Liahona, ʻa ia tautea. Tautea ko eni vahaʻa ʻe 10 mo e halfway tafaʻaki pē ko ē ʻa Liahona. Ka ko e hafe ena ʻa Liahona ʻoku ʻi ai. ʻOange pē kia Taniela ke ne fai ʻaka laine. Hano tukuʻi mai pē ʻe Taniela ki tuʻa. Nau ʻunu mai ki ai ki he vahaʻa ʻe 22 mo e 10 ko ena ʻa Tonga Hai, tafaʻaki laine ʻauti ko eni, he grandstand. Laine ʻauti ʻa Liahona. Laine ʻauti ʻa Mohulamu. Maʻa Liahona. Lie Mohulamu, ʻalu hifo lelei pē pea mo Sekona. Tuku atu ki he toenga ko ia ʻo e fōueti, nau ʻunu atu. Mohulamu, tuku mai ki tuʻa kia Taniela Fonua. Naʻe toe kiʻi helekosi pē pea mo Sione Niu. ʻAlu ʻo aʻu ke fakatokolahi pea mo ʻene lauleo kolo mei mui, ʻa Etni. Maʻu ai he tēkolo, tuku ai ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. Kau māvae ena. Lele fefeka ʻaupito masiʻi. Tēvita Kaumāvae. Pea mo Saia. Pea mo e kau lele pulu ko ia ʻa Liahona. Tukuʻi mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu pea mo ʻInoke. ʻA e fika valu, kae knock on. Advantage Tonga Hai. Laku ki tuʻa ki he tautoʻa ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻUnu mai mo ʻenau kapakau ko ia mei he tafaʻaki ki kō ʻa Tonga Hai. ʻA Lemeki. Toe foki atu pē he tafaʻaki ko ia. Tafaʻaki fakahahake ena. ʻOsi ai mo e tautea ʻa Tonga Hai. ʻIkai ke tukuange tēkolo. Mita 22 pē ena ʻa Tonga Hai ʻoku ʻi ai ʻa e vaʻinga. ʻUnu mai ki ai ʻa Heseti. Mākaʻi atu ai pē ai ki he ʻaka laine. Hano ʻakahi māʻolunga atu he tafaʻaki ko ʻAlato, ʻauti lelei atu. ʻAuti atu ki he veʻe mita ʻe 10. ʻUnu atu kia Tonga Hai ke nau laine ʻauti ai. Pulu ia ʻa Fifita. Pulu ʻa Fifita. Unu hake, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Takataka. ʻUhila Takataka. Tuku hifo ki Tonga Hai. Nau kiʻi fakamaʻu ai, ʻoku ʻi ai mo e tautea Tonga Hai, hono holoki ʻe Liahona e molo. Tuku mai ki tuʻa. Unu atu. Pea mo ʻenau kau fōueti pē ko eni ʻa Tonga Hai. Toe tuku mai ki tuʻa, ʻosi ai ʻa Sekona. Filihia. Unu atu ki ai ʻa Siosifa. ʻAi ki ʻaka fakatō. Kae foki ki he tautea. Foki ki he tautea. Tautea ko ena he mita ʻe 10. Tafaʻaki ki kō e malaʻe. Unu atu ki ai ʻa Heseti, Heseti Tau, ko e fesi ʻa Tonga Hai. Ngalingali, fili ʻa Tonga Hai ke ʻaka fakahū. Veʻe mita ʻe 10, tafaʻaki ki kō e malaʻe. Fili ʻa Tonga Hai ke nau ʻaka fakahū. Heseti Tau, te ne fai ʻaka fakahū. Kiʻi mokomoko lelei, mokomoko ʻa Teufaiva. ʻIkai ke fuʻu havili ka ʻoku momoko ʻa hono ʻea. Ka ʻoku tokolahi pē ʻetau kau mamata mo e kau poupou. Ka ko e faingamālie eni ki Tonga Hai ke nau fokotuʻu leva e fuofua poini. Kei tauʻaki noa pē. Heseti Tau, fesi ʻa Tonga Hai, manga mai he taimi ni. ʻAkahi, haʻu, haʻu, haʻu. ʻO hū! Ko ia kuo fokotuʻu ʻe Tonga Hai e ʻuluaki poini. Ko e 3 ki he 0. 3 ʻa Tonga Hai, 0 Liahona. Konga ʻuluaki pē eni, kuo tau aʻu tautolu ki he meimei vaeua e konga ʻuluaki. Ko e toki kai ē. Ko e ʻaka tautea ʻa Tonga Hai. Unu mai ki he hāfoi e drop kick off mei ai ʻa Liahona. Taniela. Drop māʻolunga ʻe Taniela ki loto ʻi he 22. Unu mai e kapakau ko ia ʻa Tonga Hai ʻa Lemeki. Monoʻi hifo ki mui ki heʻene leʻo kolo. Kia Fetalai. Talai Fifita. Tuku ʻe tape Talai ki tuʻa. ʻAlu atu ʻauti. ʻAuti atu pē he veʻe mita 10 pē ko ena Tonga Hai pē. Ka ko e line out ia ʻa Liahona. Pulu ia ʻa Pohulamu. Tepiʻi hifo ki lalo. Tolo Taʻane, haʻu kia Taniela. Haʻu ai ki tuʻa ke nau tautuaʻa, ʻosi unu mai kia Sione Niu. Kalo ʻa Sione Niu ki loto. Taliʻi. Tuku ki lalo. Feinga mai Tonga Hai ke nau toʻo e pulu ka ʻoku ʻikai, ʻikai ke tukuange tēkolo. Tolo Taʻane, nounou atu pē kia Mohulamu, ki heʻene huka. Mita 22 ena ʻa Tonga Hai ena kuo ʻosi unu atu ki ai ʻa Liahona he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu kia Tupou. ʻAlu ai ki tuʻa kia, toe unu atu pē mo Sione Niu pē. Hū atu ki loto. Taliʻi ai, feinga ke toʻo e pulu, ka kuo ʻikai, naʻe ʻi ai pē faingamālie ke toʻo, ka kuo foki mai ki he ʻuluaki tautea ia. ʻA ia ko e ʻuluaki tautea ē, ko e ala he ʻuluaki. Tepiʻi pē ia ʻe Taniela. Tukuʻi atu ki heʻene kapakau ki tuʻa ʻo ʻalu atu ai pē he tafaʻaki ko ē ki kō, ko Lemeki ena. Unuunu hake. Toʻo mai Mohulamu, ʻe Tolo Taʻane. Monoʻi mai kia Tēvita. Tuku mai ki tuʻa, Taniela. Tuku mai ai ki heʻene breakaway ko eni ko Tupou. Tupou, paasi mai ki heʻene fika 7. Toe paasi mai ki tuʻa ʻe Sitaleki. Ki heʻene kapakau ko eni kia Samuela. Ka kuo ʻauti ia. Haʻu ia ki he ʻauti. Ko ia, toe mole e faingamālie ko ia ʻo Liahona. Ka e line out ia ʻa Tonga Hai ia, fili, sili. Lī ki loto, tepiʻi hifo ia, unu atu pea mo Christian. Fakamaʻu ʻa Tonga Hai. Mita ʻe 10, tuku hangatonu ki mui kia Heseti, ʻa pamuʻi mai Heseti. ʻIkai ke ʻauti, hapo lelei atu pē ia heni e kapakau ko eni ʻa Liahona, Samuela, ʻalu ki loto. Samuela, kei lele pē ʻo taliʻi ai he veʻe 22. ʻOsi ʻa e tautea ia ʻa Tonga Hai, ko e ʻikai ke tukuange pulu he tēkolo. ʻAi ke. ʻUnu mai ʻa Heseti ki ai, mita 22 Tonga Hai. Tukuʻi ki he laine, ʻaka laine. Tukuʻi māʻolunga atu ʻe Heseti, ʻalu atu pē ia ʻi loto pē, ʻikai ke ʻauti ia. ʻUnu mai Lemeki ia. Toʻo mai kia Sione Niu, kae homo pulu knock on. Knock on ai ʻa Liahona. ʻUnu atu ai pē ʻa Tonga Hai ke nau sikalamu ʻi he mita ʻe 10 ko ia ʻo Liahona. ʻUnu atu ʻa Tonga Hai, nau sikalamu he mita 10 ʻo Liahona. Lī ki loto ʻe Sifa. ʻE kiʻi ngaʻunu e ongo fōueti au, teʻeki ke lī e pulu. Pulu ʻa Tonga Hai, sikalamu ʻa Tonga Hai. Free kick, ʻuluaki ʻunu ʻa Liahona ke teke. ʻAno te tepiʻi atu pē ia ʻe Sifa. ʻAlu atu pē ʻo tūʻulu atu, teʻeki ai ke mita 10 ʻa Liahona. Toe aʻu atu ki he mita 22 he taimi ni. Free kick pē eni. Mita 22. ʻUnu mai ki ai, toʻo mai. Tepiʻi mai ki heʻenau kau fōueti heni. ʻAlu atu ki he kapiteni kae homo e pulu ʻo knock on. Counter attack mai pē ʻa Liahona ia. ʻUnu mai he tafaʻaki ko eni, ʻano kiʻi ʻakahi mai ʻe Feʻao. Kae nau taufetuli mai ki ai. Tekeʻi, tauteaʻi ai ʻa Liahona ko e teke. ʻA ia ko e teke ko ē ki ai e pulu, ē. ʻO ia, ko e kapakau ko eni ʻa Liahona. Mai ki fakatokanga e fakamaau. ʻUnu mai ki he fakamaau tokoni. Fai ha toe talanoa mo ki ai, pe ko e hā haʻane meʻa naʻa ne fakatokangaʻi. ʻIo, ngalingali naʻe ʻuluaki ʻa e knock on ia ʻi loto, ē. Tekeʻi ia ʻo knock on. ʻOkei, pulu ʻa Tonga Hai pē. Pulu ai pē ʻa Sifa. Tuku atu ʻe Sifa ki mui kia. Oh, touchdown! ʻA e foʻi ʻaka ko ē ʻa Heseti. Touchdown ia he fika 6 ko ena ʻa Liahona. Kae vave ʻene ʻalu ki he ʻauti ʻe Tupou Fāonelua. ʻA ia te nau ʻunu mai ko eni ʻe toe ʻunu mai pē ʻa Tonga Hai ʻo laine ʻauti atu pē ai. ʻI honau mita ʻe 22. Tepiʻi foki ki lalo. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa, ʻosi ʻi ai pē mo e fōueti. Takataka ʻenau kui ai. ʻUnu mai ki loto. Kei puke pē pulu ʻi ʻolunga. Feinga ke, ʻio, hangē kiate au naʻe ʻalu pē molo ko ē ʻa Tonga Hai ʻo mate. Mole leva ki Liahona. ʻUnu atu ʻa Liahona ke nau sikalamu ʻi he mita 22 ko ia ʻa Tonga Hai. Sikalamu ʻa Liahona he mita 22 ʻa Tonga Hai. Pulu ia ʻa Tolotaʻane. ʻI loto ʻe Tolo, tuku ʻe Taane, tuku mui ki he tautoʻa, Taniela, tolongi fakalaka ki tuʻa, toe foki mai ki loto pea mo Sione Niu. Toe tuku atu pē ki tuʻa, ʻalu atu kia Nela. Nela, feinga ke ne hanga teke tēkolo. ʻAlu atu ai pē ki he tuliki, ki heʻenau leʻo kolo. Fakatau ko e leʻo kolo, ʻe fakatokolahi mei mui. ʻO aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻEteni Huʻakau. ʻEteni Huʻakau, tataʻo ai ʻa Liahona ia. ʻA ia kuo fakalaka ʻa Liahona he taimi ni ʻo 5. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Fakalaka ʻa Liahona he taimi ni ʻo 5. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka, ʻe fakahoko pē ʻe Taniela. Ko e tataʻo ko eni naʻe mei fai he tapaʻi laine. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ʻe ʻaka mei he ofi ki he laine ʻauti. ʻAlu atu Taniela, ʻakahi. ʻAlu atu, ʻalu atu, hifo atu. Kae ʻikai ke hū. Ko ia ko e kai he taimi ni, ko e 5 Liahona, ki he 3 ʻa Tonga Hai. 5 Liahona, 3 ʻa Tonga Hai. Foki mai ki he laine hāfoi ʻe drop kick off mei ai ʻa Tonga Hai. Heseti. Heseti Tau. Mei he hāfoi. ʻAno tolopu māʻolunga atu ki he tafaʻaki kikō. ʻOsi talitali lelei mai pē mei ai ʻa Naisa. Sekona, tuku hifo ai ki lalo. ʻA Sekona, tuku hifo ai ki lalo ki he foueti, ka kuo tauteaʻi ai ʻa Liahona ko e puke pulu he tēkolo. Ngali fili ʻa Tonga Hai ke nau ʻaka fakahū ai leva. Fili ʻa Tonga Hai ke nau ʻaka fakahū. Meimei ko e foʻi tuliki pē naʻe fai e ʻaka ʻanenai ange kimuʻa atu ʻa Tonga Hai. Ko ia ʻoku toe fili ai pē ʻa Tonga Hai ke nau ʻaka fakahū ai pē. Heseti. ʻOsi fokotuʻu e pulu. Manga mai ʻakahi. Tō loto atu pē ʻalu e pulu ʻo ʻikai ke hū. Ko ia, ko e tuʻu maʻu pē kai, ko e 5 ki he 3. 5 ʻa Liahona, 3 ʻa Tonga Hai. Foki mai ki he 22 e tolopu restart mei ai ʻa Liahona. Tolopu 22 ʻa Liahona. ʻUnu mai ki ai ʻa Taniela. ʻI tolopuʻi pē ia ʻi lalo pē. Kae toe ʻunu mai pē ʻa Nela ia maʻu. ʻUnu mai, monoʻi mai ki tuʻa ki heʻene kau foueti mo e tautuaʻa. Pamuʻi he tēkolo. ʻOsi ʻi ai e tautea ia ʻa Liahona ko e tali māʻolunga ʻa Tonga Hai. Mita 10 ena ʻoku ʻi ai, mita 10 ʻa Tonga Hai. Knock on ia ʻa Liahona kae foki mai ki he tautea. Fakapā uma, ē. Tepiʻi pē ia ʻe Taʻane. Monoʻi ki loto kia Tupou. Ki heʻene breakaway. Tuku hifo ai, Taʻane. Mono ki mui kia Tēvita. Matatolu, tuku ai ki lalo. Taʻane ena ʻoku ʻi ai mita 10 ena Tonga Hai. Hangatonu ki mui kia Sione Niu, Sione Niu ki heʻene kapakau ko ē he tafaʻaki heni naʻe ʻunu atu e fai ki foʻi ʻaka fakatotolo ko ena Samuela. ʻAlu atu, maʻu lelei mai pē ia e talai. Mei he leʻo kolo ko ia ʻa Tonga Hai ka kuo ʻosi aʻu atu ki ai e tēkolo ia. Pea mo e tauhoa ko ē ʻa Liahona puke ai pē ia he mita 5. Puke ai pē he mita 5, tukuʻi hangatonu ki mui kia Heseti. ʻAno pamuʻi ʻe Heseti ki he tafaʻaki laine ʻauti kikō. ʻIkai ke ʻauti, toʻo lelei mai pē ia ʻe Lemeki mei ai. Mono mai ki loto, fakatokolahi atu ki mo ʻene leʻo kolo mei he ʻa Etni. ʻAlu atu, Takai atu e tafaʻaki kiko. Kei Liahona pē he taimi ni, ʻi he mita 22 ko ia Tonga Hai. Kiʻi ʻohoʻoho ai pē ʻa e ʻateki ko ia ʻa Liahona ai. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu kia Taniela eni ʻoku ʻi heni he taimi ni. Haʻu ki heʻene kapakau ko eni. Saiti! ʻAsi saiti ʻe ia e foʻi tēkolo ʻe ua. ʻO haʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. Samuela. Kapakau ia tafaʻaki ko eni ko Samuela ʻEteaki. Ua ia Liahona ki he laine tataʻo, toe tataʻo. Unu hake kai he taimi ni ʻo 10, ʻoku teʻeki ke lau e ʻaka. Foʻi saitiʻi pē Samuela ia ʻa e tēkolo. Kae kehe, unu ʻa Liahona 10, teʻeki ke lau e ʻaka. Taniela Fonua. ʻEne feingaʻi ke tānaki ki ha foʻi ua. Unu atu, ʻakahi. Tau he pou ʻikai ke hū. Ko ia ko unu hake pē kai ʻo Liahona ʻo 10. 10 ki he 3. 10 ʻa Liahona, 3 ʻa Tonga Hai. 10 ʻa Liahona, 3 ʻa Tonga Hai. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Mahalo kuo tau hifohifo māmālie atu pē ʻi he mālōlō. Ka ko e halfway ena ʻe restart mei ai ʻa Tonga Hai. Heseti. Hano tolopu lōloa ki loto, tolopu loto ki mafua ʻo knock on ai ʻa Taniela. Pea vaʻingaʻi e offside, vaʻingaʻi e knock on ʻe Liahona ʻo tautea ai pē. Tepiʻi vave pē ia e Takataka, Takataka, ʻalu atu. ʻOku tui pē naʻe teʻeki ke mita 10, ko e tautea foʻou pē ia. Mita 5 ena ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai he taimi ni. ʻOfi atu ai pē laini tataʻo. Kei pē ke aʻu. Kei ʻi ai pē tautea ʻa Tonga Hai. Unu atu ai pē ki he laini tataʻo. ʻIkai pē ke aʻu, kae foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Ko e ʻikai ko ē ke mita 10. Ko e mita 5 pē ena ʻoku ʻi ai he taimi ni ena. Tonga Hai. Ke nau kiʻi ʻoho kai ʻi he laini tataʻo ʻo Liahona. Sione, ʻoku nau ʻi ai kātoa pē. Toʻo, tolongi ki loto. Unu mai, Tonga Hai ena ʻi he mita, ʻe loto he mita 5. ʻAlu atu, ʻalu atu he taimi ni ki he loto kolo. ʻOsi knock on ʻa Tonga Hai ia. Pick up mai ai ʻe Liahona. Foki mai Liahona ia mo e pulu he taimi ni. Mei he knock on ko ia. Tuku ki mui kia Taniela, hano pamuʻi mai Taniela, tō mai ki he halfway, tō mai ki he mita 10, haʻu ki he ʻauti ʻo ʻauti, ʻo toki ala ki ai e kapakau ia ʻa Tonga Hai ʻo ʻauti, ʻa ia ʻe unu mai ʻa Liahona ia ʻo laine ʻauti ai. Kapakau ko eni ʻa Tonga Hai, tafaʻaki ko eni ʻa Penisimani Filiai. Tau hono haʻu ē ko ē ke ne toʻo ʻo toki hanga ʻe ia ʻo leʻei ʻo ʻauti e pulu. Pea ʻoku ʻuhinga ia, ʻe unu mai Liahona laine ʻauti ai. Laine ʻauti ia ʻa Mohulamu. ʻA Taliaʻuli, kātaki. Mohulamu, Taliaʻuli. Lī atu, tepiʻi foki ki lalo, ʻe Naisa, ʻalu ki tuʻa, tautuaʻa. Sione Niu, ʻalu ai ki heʻene senitā kia Feʻao. Hū mai Feʻao ki loto, ʻosi ʻi ai e knock on ia ʻa Liahona. Kauta ʻateki ʻa Tonga Hai ai. Mita 10 pē ena Tonga Hai ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Unu ki loto, tuku mai ki tuʻa. Hū atu. Pea mo e kapiteni. Sione. Kei tuku mai pē ki tuʻa ki mui. Heseti. Kiʻi tami kae toe kalo mai ki loto. Kei lele pē Heseti. Saiti, saiti, feinga ke ne hanga saiti mai e kapakau ko eni ʻa Liahona. Paasi atu ko e ʻikai ha taha ia ai. ʻIkai ke nau feongoongoi. Pea mo ʻene ongo kapakau. ʻI talanoa pē mo e tokoni fakamaau. Hangē naʻe fakatokangaʻi ha meʻa ʻi loto. Tautea ia Liahona ko e fakapāuma, ē. ʻUnu mai Tonga Hai. ʻUnu mai Tonga Hai ki ai, Heseti, ki ʻAkalaine. Tukuʻi mai ki tuʻa. Hao ʻauti mai he mita 10. Vahaʻa mo e 22 pē ko eni ʻa Liahona. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni Grandstand. Pulu ai pē ia ʻa Sili. ʻAlu atu Sili. ʻAlu ia tō ki tuʻa ia. ʻUnu hake ki ai ʻa Tupou ia. Breakaway ko ia ʻa Liahona. Toʻo ia e pulu maʻa Liahona. Tuku atu ai pē ʻe Taʻane ki tuʻa. Taniela. ʻAlu hangatonu ki tuʻa ki heʻene senitā kia Feʻao. Hū hangatonu ʻa Feʻao ki loto. Aʻu hake ki he mita 10 eni ʻo Tonga Hai ki ai vaʻinga he taimi ni. Mei he mita 10 ʻo Liahona ki he mita 10 eni ʻo Tonga Hai. Monoʻi mai kia Tēvita. Tēvita Kaumāvae. ʻAlu atu. Taʻane ena ʻoku tuku mai pulu ki mui, toe knock on ia ʻa Naisa. Toe mole faingamālie ʻo Liahona ai. Hū ua ko ia ʻa Liahona. Naisa Filikitonga. Toe hū ua, toe knock on ai. Pea ʻe ʻunu mai leva Tonga Hai ke nau sikalamu ai. ʻUnu mai Tonga Hai ʻo nau sikalamu pē honau mita 10 pē. Mei loto mālie ia ʻo e malaʻe mita 10. Ka ko e pulu leva ia ʻa Tuʻuta Faiva. Pulu ia Sifa. Teke lele ʻe Liahona. Feinga ke toʻo e pulu ʻe Famoʻoni. Kae toʻo ia he tafaʻaki kiko ʻe Lavemai. ʻUnu hake. ʻUnu hake Lavemai. Kei lele pē toki tuku hifo ai kuo ofi ki he mita 10 ʻo Liahona ka kuo tauteaʻi ai ʻa Liahona. Tauteaʻi ʻa Liahona ai. ʻIkai ke fai mo tukuange e kolo, ka nau kei piki pē ai. Maaka ʻe tai pē ai Heseti. ʻI he meʻi mita 10 ko ia ʻa Liahona. Hanga atu ki he laine ʻauti kiko, tukuʻi māʻolunga atu ki ai ki he mita 22. ʻE ʻunu atu ʻa Tonga Hai ke nau laine ʻauti he mita 22 ko ia ʻa Liahona. Tafaʻaki laine ʻauti fakahahake. Ka ʻoku tau fakaofiofi atu ai pē ki he mālōlō. Tau ʻunuʻunu atu ai pē ki he mālōlō, kei taki ʻa Liahona ko e 10 ki he 3 ʻa Tonga Hai. 10 ʻa Liahona, 3 ʻa Tonga Hai. Ka ko e vaʻinga ʻoku he mita 22 ʻa Liahona, ko e laine ʻauti ʻa Tonga Hai. Tafaʻaki laine ʻauti fakahahake ia kiko. Sili ke lī pulu. Laine ʻauti, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Sekona. Maʻa Tonga Hai. Nau kiʻi fakamaʻu ai. Kamata ke nau ngaʻunu. Ngaʻunu, ngaʻunu, ka kuo movete mai ʻo ʻasi mai pulu ia, pea mo Liahona. ʻI he fihi ko ia, ē. ʻUnu mai Liahona mo e pulu he taimi ni ki muʻa. Toe feinga atu ʻa Tonga Hai ke toʻo, ʻikai ke tukuange e kolo. Tepiʻi vaveʻi mai ai pē ia ʻe Liahona, kae ʻikai ko e maaka ia. Ka kuo ʻosi ʻunu atu ki ai ʻa Taʻane. Maakaʻi ki tuʻa. ʻAkahi ʻo ʻauti. ʻAuti atu ki he veʻe mita 10 ko ia ʻa Tonga Hai. Tafaʻaki laine ʻauti ai pē kiko. ʻE ʻunu atu ki ai ʻa Liahona ʻo laine ʻauti ai. Pulu ai pē ia ʻa Mohulamu maʻa Liahona. ʻAlu atu, ʻa e tau naʻe ʻikai ke hangatonu e lī. Ko ia ʻoku faingamālie leva ia Tonga Hai. Fili ki he toe laine ʻauti, pe ko e sikalamu. ʻA ia ko e toe fili pē ʻa Tonga Hai ke nau toe laine ʻauti pē. Ka ko e pulu ia ʻa Tonga Hai he taimi ni. Fili ʻa Sili, ē. Maʻa Tonga Hai. Lī mai, ʻalu hifo e pulu ia ʻi mui ia, ʻoku ʻikai ha taha te ne maʻu. ʻAlu hifo ki Liahona, toʻo mai ia ʻe Tupou. Foki mai ia mo ia. Ko eni ʻoku toe haʻu pē mo e tautoʻa ko ia ʻa Liahona he taimi ni. Aʻu mai ki he tafaʻaki ko eni kia Feʻao, fakatokolahi mai mei mui mo Etni, ko e ifi e taimi mei tuʻa ko e mālōlō ē. Knock on, nau fai ʻaki ai ki he konga ʻuluaki. Mālōlō ʻa e konga ʻuluaki, ʻoku taki ʻa Liahona, ko e 10 ki he 3 ʻa Tonga High. Tau toki fakamālō atu ai pē foki ki he CEO ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻa Polotu Paunga mo e Mia, mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō atu ai pē heni kia ʻIlaivaha Tōvehi, pea mo ʻetau kautaha maluʻi ko ia e Tisa Insurance. Mālō e poupou. Fakamālō atu ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Fakamālō kia Tēvita Huʻakau mo e Poate, ngaahi koloa e puleʻanga e tama. Fakamālō ki he ʻōfisi ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo Siaina. Fakamālō atu kia ʻAlo Maileseni pea mo e Poate Taulanga. Pehē foki e fakamālō kia Sēmisi Sika, pea mo e Five Star Group of Companies, Five Star Finances, mālō e poupou, mālō e tokoni. Tau toki foki mai ki he konga hono ua. Ka ko e mālōlō, Liahona 10, Tonga High 3. Mālō, mālō, mālō. Tau ʻunuʻunu atu ai pē tautolu heni ki he konga fakaʻosi. Konga fakaʻosi, konga hono ua ʻa e tau lahi ʻo e ʻaho ni, Liahona Tonga Hai. Liahona ko e 10, Tonga Hai ko e 3 ʻe tuʻa e kai. Konga hono ua eni. Kick off ʻa Liahona mei he tokelau. Maluʻi ʻe Tonga Hai ʻe Tonga. ʻI he halfway ʻoku ʻi ai ʻa Tolotaʻane ai. Hafe ko ia ʻa Liahona. Te ne fai e drop kick off maʻa Liahona. Drop māʻolunga atu. ʻUnu mai ki muʻa Heseti. ʻAno toe ʻakahi fakafoki mai ki he ʻauti ko eni. Haʻu ʻo ʻauti. ʻIkai? Maʻu pē ʻi loto ʻe Lemeki, foki ki loto. ʻE Teaki. ʻA e kapakau ko ia ʻa Liahona. ʻO ʻalu atu ia ʻo toki knock on ia ʻi loto ʻi he tēkolo ai. ʻA Samuela, ʻe Teaki. ʻA ia ʻe sikalamu ai pē ʻa Tonga Hai. Sikalamu ʻa Tonga Hai. ʻI honau mita 10, pulu ia ʻa Sifa. Takai ke vave, pulu vave ʻaupito ʻa Tonga Hai ia, ʻalu ki tuʻa. ʻUnu mai ki muʻa ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa Tonga Hai, ʻunu mai ki muʻa ʻa Talai Fifita. Ke tuʻu first receiver. Tuku mai ki tuʻa heni, ki he kau fōueti. Halfway ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tonga Hai, ʻoku ʻi ai e pulu. Toʻo mai ʻe Sifa ki tuʻa, Heseti, ʻa ʻene kiʻi kalo. Toki monoʻi mai ki tuʻa kia Takataka. Tolongi mai Takataka ia ki heʻene kapakau ko eni. Ka kuo ʻauti ia. Kamata foki e kapakau ia ʻa Tonga Hai ki loto. Kae tolongi mai ʻe Takataka ki tuʻa, ʻe Tēvita Lemeki. ʻIkai ke nau feongoongoi ai. Ka ko e pulu ia ʻa Liahona. ʻI he line out ko eni. Pulu ia ʻa Mohulamu. Lie Mohulamu. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe Naisa. Sekona. Tuku ai ki tuʻa. Tautoʻa, Taniela, ʻalu mei ai kia Feʻao. Toe kiʻi fakatokolahi ki ai mo Lemeki ʻene kapakau. ʻAlu atu ki he tafaʻaki ko ia, kae knock on. Knock on ʻa Liahona. Sikalamu ai ʻa Tonga Hai. Sikalamu ʻa Tonga Hai honau mita 10. Tafaʻaki kiko ia malaʻe. Kei tuʻu faingamālie pē kai ia ki he ongo timi fakatouʻosi. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Tau pehē pē ko e miniti ʻe 30 ko eni hoko mai. Kei faingamālie pē ki he ongo timi fakatouʻosi. Pulu ai pē ia ʻa Sifa, lie Sifa, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Toʻo ʻe Lavemai, haʻu ki loto, ʻalu ki mui kia Heseti. ʻAno pamuʻi ʻe Heseti ki mui, ʻosi talitali mai e leʻo kolo ia ʻa Liahona, Ednei. Foki mai ia mo e pulu. Hangatonu mai pē ʻi loto. Ednei, toki taliʻi ia he halfway ʻe Lavemai, tuku ai ki lalo. ʻUnu atu ki ai ʻa Tolotaʻane, fakaʻataʻatā mai pulu he tafaʻaki ko eni kia Taniela. Kiʻi tamiʻi pē Nela heni ki heʻene kapakau ko eni. Maʻu lelei ʻe Lemeki. Monoʻi ki loto kia Feʻao. Feʻao, leleʻi ke pamupā ʻa e leʻo kolo ka ʻoku ʻikai. Kei Liahona pē, ʻalu atu mo Mohulamu, ko e huka. Mita 22 ena ʻa Tonga Hai ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni ko Liahona. ʻOhokai ai, tuku ki tuʻa, Tēvita, ʻalu hifo kia Taniela, ʻalu ki tuʻa, kia Sione Niu, Niu, ʻalu atu, saiti, saiti e toko taha, saiti e toko ua, ʻalu pē ki he laini tautau, ʻo tautau. Sione Niu, ko e Sione Niu Langi. Sekeni ko ia ʻa Liahona, ʻi saisaiti atu ai pē ia ʻo aʻu ki he laini tautau, ʻo tautau. Fakaava ai pē ʻa e kai he konga hono ua, ʻe Liahona, ʻe tautau ʻa Liahona, ʻalu hake e kai ʻo 15. ʻOku teʻeki ai ke lau e ʻaka. 15 Tonga Hai, kātaki. 15 Liahona, ki he kei tolu pē ʻa Tonga Hai. 15 ko eni ʻa Liahona, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Taniela ena kuo ʻosi fokotuʻu e pulu ia ki he ʻaka. ʻUnu mai ʻo ʻakahi, ʻo haʻu ʻo hū. Ko e tānaki ki ai mo e foʻi ua, ʻalu hake ai ʻo 17 ki he tolu. 17 ʻa Liahona, kei tolu pē Tonga Hai. Ko e tau lahi eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Toki ʻunuʻunu mai Liahona ʻi he konga hono ua, nau toe aʻu ai ki he laini tautau, ʻo nau toe ʻunu hake honau kai. Foki mai ki he laine halfway ʻe restart mei ai ʻa Tonga High. Foki mai ki he halfway ʻe restart mei ai ʻa Tonga High. Heseti. Hano tolopu lōloa ʻe Heseti ki loto, ʻalu atu. Teka atu. Ko Tolotaʻane naʻa nau toki maʻu mai mei he laine tataʻo. Foki mai mo ia, monoʻi hake kia Nela. ʻAkahi ka charge, ʻoni kotoa he taimi ni. Holomui mai kapakau ko ena ʻa Tonga High heni he tafaʻaki ko eni. ʻUnu atu, toe paasi mai ki tuʻa kia Talai. Paasi mai meia Tēvita Lemeki kia Talai, kae tauteaʻi ai ʻa Liahona. Tauteaʻi ʻa Liahona ko e hū mei he tafaʻaki ʻo e ruck. ʻUnu atu leva ki ai ʻa Heseti. ʻAka laine. Mita 10 ena ʻa Liahona. Tukuʻi mai Heseti ki tuʻa. ʻAuti mai ki he mita 22 ko ia ʻa Liahona. ʻAuti mai ki he mita ʻe 22 ko ia ʻo Liahona. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni grandstand. Fakafekiki ʻa Liahona ia. ʻAlu hifo ki lalo maʻu ʻe Tolotaʻane ʻo toe ʻakahi mai pē ki he meʻa tatau pē. Toe ʻauti ai pē he meʻa tatau atu ai pē, toe ʻunuʻunu atu pē ʻa Tonga High, toe kiʻi ʻunu atu pē. Ko e mita 15 ena ʻoku ʻi ai. ʻE toe laine ʻauti ai pē ʻa Tonga High ai, sili. Fifita. ʻAlu atu, tuku lelei hifo pē ia ai ʻe Takataka. Fakamaʻu ai e fōueti ʻa Tonga High ka nau feinga. Toe vilo atu pē ki loto, pea mo Sekona. Tuku hifo ai ki lalo. Kei Tonga High pē, tuku ki tuʻa ki he tautoʻa. ʻAlu atu pea mo e kapiteni, ʻOfa Moʻoni. Ka kuo ʻosi tau hoa ʻaupito pē ʻa Liahona ia. Loto kolo ena ʻoku hangatonu atu ki ai e ʻateke ʻa Tonga High. Ka kuo ʻi ai e kiʻi knock on ʻa Tonga High. Ko e mole ʻana ʻo faingamālie ai. E kiʻi knock on ko ia. ʻA ia ʻe sikalamu mai ai pē ʻa Liahona. ʻI honau mita ʻe 10. ʻE mita 15. Taimi tatau ko e tokotaha he timi ʻa Tonga High ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe. ʻE ngalingali ʻe fai tokanga ki ai. Pea ngalingali ʻe ʻunu atu ai pē e fetongi. Ko eni kuo tau ʻi he konga hono ua he taimi ni. ʻE ʻunu atu ai pē mo e fetongi ki ai. ʻI taʻofi e taimi. ʻE hanga ʻeku vakai, hangē ha laine muʻa ena, hangē ha matatolu. ʻE ko ʻenau hū ua. Hū ua ko ē ʻa Tonga High ko Siaosi Sovaleni. Siaosi Sovaleni Junior. Ka ko ʻenau ngali faingamālie pē. Pulu ia ʻa Liahona ko Taʻane. Lī ki loto ʻe Taʻane, takai ki he tuʻa ko e sikalamu. Toʻo mai ʻene fika valu ʻe ʻInoke. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni kia Taniela. ʻAno pamuʻi mai Taniela. Haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai he mita 10. ʻAuti mai he mita 10 ko ia ʻo Liahona pē. Ka ʻe laine ʻauti atu ai ʻa Tonga High. Pulu ia ʻa Sili Fifita. Ngalingali ʻe fetongi ai pē ʻa Fifita ki tuʻa. Ka ʻoku ʻunu mai leva ʻa Tēvita Poʻoi ʻo tolo ʻauti. ʻAlu ki mui kia Takataka. ʻIkai ke hangatonu e lī. Toe mole faingamālie, fili ʻa Liahona. Fili ʻa Liahona ki he sikalamu pe ko e line out. ʻA ia ʻoku toe fili pē ʻa Liahona ke toe line out. Fili pē ʻa Liahona ke toe line out pē. Ka ko e pulu ia ʻa Liahona. ʻUnu mai ki ai ʻa Moholamu ia. Lī pulu maʻa Liahona. Tolongi atu ʻalu atu, ʻalu hifo ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne maʻu. Tauteaʻi ʻa Tonga Hai ai, ko e fusi e Falani. ʻOku ʻikai ke ʻi ai e pulu. Tautea ko eni he mita 10 pē ʻo Liahona. ʻUnu mai pē kia Tolotaʻane ia ke ne fai ʻaka laine. Hano pamuʻi mai ia ʻe Taʻane ki tuʻa. Hao ʻauti mai ki tuʻa. ʻUnu mai ai ʻa Moholamu ia. Pea mo e line out ʻa Liahona ki he mita 10 ko ia ʻa Tonga Hai. Tafaʻaki line out ko eni ʻe Grandstand. ʻAlu atu, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Sekona. ʻE Naisa. Sekona, ko e ongo tama puna pulu ia ʻa Liahona. ʻIkai ke Liahona he taimi ni ʻoku nau ʻi loto ʻi he 22 ʻenau ki ai ʻa Liahona. Tuku hifo ai, Taʻane, toʻo mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni, Tupou. Haʻu ai pē ki heni ko Sekona ena, ʻunu atu. Hū ua ko ia ʻa Liahona. Tuku hifo ai ki lalo, ʻunu atu ki ai ʻa e hafe, Tolotaʻane. Tuku mai ki tuʻa. ʻO, kiʻi hanga Tēvita kae knock back pē. Lau pē he fakamaau ko e knock back pē. ʻA Tēvita Kaumāvae, tuku he tau tuʻa, Nela, Feʻao, toe takai pē kia Nela. Feinga ke ne hangatonuʻi atu he taimi ni ʻa e tifeni. Tuku hifo, kei mita 22 ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻAlu ki he tafaʻaki ki tuʻa, ʻalu atu, hū mai mei he leʻo kolo ʻa Etni, kei Liahona pē he taimi ni. ʻOhofi atu e tuliki ʻa e Tonga Hifo ka kuo ngali mole pulu ki Tonga Hai, ē? Mole pulu ki Tonga Hai, tuku mai ʻe Sifa ki heʻene kau foueti. Nau kiʻi tukiʻi mai ka nau ʻunu mai ki muʻa. Tonga Hai, tukuʻi hangatonu ki mui kia Heseti. Hano pamuʻi mai Heseti. Haʻu ʻikai ke ʻauti. ʻOsi tali lelei atu pē ʻa Tolotaʻane ai. Tuku mai kia Taniela ʻi loto. Mita ʻe 10 ko ia ʻa Tonga Hai. Lele mai. Kātaki ko Etni. Etni ko e leʻo kolo. Kei lele pē Etni. Toki tuku hifo ai e mita ʻe ofi ki he mita ʻe 5. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi knock on ai ʻa Liahona. Ko e faingamālieʻanga ia ʻo e Liahona. ʻE sikalamu ʻa Tonga Hai ai, pulu ʻa Sifa. Ki loto Sifa, ʻofa moʻoni, toʻo mai, takai mai ki loto ki he tafaʻaki blindside ko eni. Tuku hifo ai ki lalo. Feinga Liahona ke toʻo pulu. ʻIkai. Tuku ki mui kia Heseti. Hanga mai Heseti ʻo ʻakahi kae tau e pulu hono tapaʻi sū. ʻAuti mai ki tuʻa. Pulu ʻa Moholamu. Tolongi Moholamu. Toʻo lelei hifo pē ai ʻe Liahona. Nau ʻunu atu pē foueti ia he taimi ni ki he laini tataʻo. Liahona he taimi ni ʻoku ʻohokai. ʻI he laini tataʻo ko ia ʻo Tonga Hai. ʻOhofi hangatonu atu pē ki he loto laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo, kuo aʻu ʻa Liahona ki he loto laini tataʻo Tonga Hai. ʻO toe tataʻo ai ʻa Liahona. Ko Sekona Taufa. Sekona Taufa. Toe aʻu ʻa Liahona ki he laini tataʻo. Toe ʻunu e kai ʻa Liahona he taimi ni ʻo 22. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. 22 Liahona kei 3 pē Tonga Hai. Toe ʻaka. Tau hifohifo atu pē ʻi he kuata fakaʻosi eni ʻoku tau ʻi ai. Toe ʻaka mei ia Taniela Fonua. ʻAka hia Nela, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko e lake pē kai ʻe 22 ki he 3, ē. 22 Liahona, 3 ʻa Tonga High. Foki mai ki he halfway e drop kick off mei ai ʻa Tonga High. Restart. ʻI ai e ngaahi fetongitongi. Lahi ʻaupito e ngaahi fetongitongi kuo ʻunu ki loto he taimi ni. Meimei ko e fōueti ko ia ʻa Liahona. Meimei saupulu pē fōueti ʻa Liahona. ʻAi kehe. Heseti, tolopu māʻolunga atu ki kō. Tō lelei hifo pē ia ʻe Liahona. ʻEnau mita 22. ʻE tauteaʻi ʻa e Liahona ai ko ʻenau tākoto mai he tēkolo. Tāmateʻi ʻa e ruck. Mita 22 ena ʻa Liahona. Tafaʻaki ki kō e malaʻe, ofi ia ki he line out ki kō. ʻAkahi ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻAuti atu ko eni, mahalo ko e mita ʻe 10. ʻAuti atu ki ai ko eni. ʻUnu atu ʻa Tonga High ke nau line out ai, he mita ʻe 10. Ki he laini tataʻo ko ia ʻo Liahona. Tuliki Tokelau Hahake ena. Pulu ia ʻa, ʻai ka ko Sambula ena ʻoku ʻi loto. Sakambula. ʻIkai, ka kiʻi ʻunu mai ko, kātaki ko Tēvita Poʻoi pē ia ʻoku tolo pulu. Kei ʻi loto pē ʻa e kau vaʻinga ia. Kae kehe. ʻE fakamaau, naʻe tuʻu e molo ʻa Tonga High. Tuʻu e molo ʻa Tonga High. Mole ai faingamālie. Sikalamu ai ʻa Liahona ia. Sikalamu ai ʻa Liahona ia. Sikalamu ai pē ʻa Liahona, mita ʻe 10. Tuku ki mui kia Taniela. ʻAno pamuʻi mai Taniela ki he tafaʻaki ko eni kae ke ʻauti. ʻOsi vave ʻaupito e ʻunu atu ki ai ʻa e kapakau ko ia ʻa Tonga High mei he tafaʻaki ko ia ki kō, ʻa ia ko e kapakau foʻou ia. ʻOku ʻi loto he taimi ni maʻa Tonga High. Tauteaʻi ai ʻa Liahona. ʻAno tepi atu pē Sifa. Toe ʻalu atu pē ki he tautea, ki he mita ʻe 10. Nau ʻunu atu ki he mita ʻe 22. Nau ʻunu atu ki he mita ʻe 22. ʻUnu atu ki he mita ʻe 22, ke nau fai e tautea. Tepiʻi mai pē ia ʻe Sifa. Tukuʻi mai ka lave mai. ʻAlu atu, tuku ki lalo. ʻOsi ʻi ai mo e toe tautea ʻa Tonga High heni. Sifa. Nounouʻi mai, ki heʻene kau lele pulu pē. ʻOsi ʻi ai e kapiteni, ʻOfa Moʻoni. Tuku hifo ai ki lalo. Feinga Liahona ke nau toʻo e pulu, ʻikai. Foki ki he ʻuluaki tautea. ʻE ʻunu atu pē ki he mita 22. Ko e hā e lau ʻa Tonga High? Toe tepi mai pē ia ʻe Tonga High. Monoʻi mai ki loto. Kia Sekona, ʻunu atu. Tuku hifo ai ki lalo. Toʻo ʻe Sifa, ʻalu ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai ʻa Takataka mo e kau lele mei he tafaʻaki ko ē. Taliʻi, tuku ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu ai ʻa Tēvita, Poʻoi. Kei Tonga Hai pē. Tuku mai Sifa. ʻUnu atu ai ʻa Sione Kaihau. Feinga ʻa Liahona ke toʻo e pulu, ka ʻikai, ʻikai, ʻosi tauteaʻi ʻa Liahona, ʻikai ke tukuange tēkolo. Toe ʻunu mai pē eni ki he meʻa tatau pē ʻo hangatonu ange eni ki he kolo. Ngalingali ʻoku fakakaukau ʻa Tonga Hai ke nau ʻaka. Ko e tuʻofiha eni ʻenau tepi mo e ʻikai pē ke ʻi ai ha ʻunu ki muʻa. Nau ʻai ʻa e kolo. ʻAi ʻa e poini faingofua. Mahino ko e tuʻu mai ʻa ko ē ʻa e timi ʻa Liahona ia. ʻOku hangē ia ha ʻāmaka. Hangē ia ha ʻāmaka ʻoku ʻaofi mai ʻaki e sima. Kae kehe, faingamālie eni Tonga Hai ke ne kiʻi ʻunuʻunu hake pē kai. Fakaofiofi hake pē. Heseti, faingamālie ke ne ʻaka tautea ko eni. Mei ʻi tuʻa pē he mita 22. Ka ko e hangatonu pē ki he loto kolo. ʻAkahi ʻe Heseti ʻo hū. Ko ia ʻunu hake ʻa Tonga Hai he taimi ni ʻo 6. ʻUnu hake ʻa Tonga Hai ʻo 6 ki he 22 ʻa Liahona. 6 ʻa Tonga Hai, 22 ʻa Liahona. ʻOku tau fakaofiofi atu pē. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai tautolu. Tau ʻunuʻunu atu pē he kuata fakaʻosi ʻo e tau lahi ʻaho ni. Foki mai ki he halfway, ke restart mei ai ʻa Liahona. Tolo Taʻane, tolopu māʻolunga ʻaupito mai, haʻu. ʻOsi talitali atu ʻa Sekona, toʻo lelei hifo e pulu maʻa Tonga Hai. Hangē ʻoku fiu fakaʻata mai he fakamaau e vaʻinga mei he tuliki ko ē ʻoku kiʻi laʻā atu foki. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Liahona, ʻikai ke tukuange tēkolo. Tepiʻi hangatonu mai pē ia ʻe Takataka. ʻUnu mai mo ia ki muʻa. Fakalaka mai he mita 10. Tuku atu ʻe Poʻoi ki tuʻa. ʻAlu, tolongi ki tuʻa ko e kiʻi taha. ʻAi e foʻi faʻoa paasi ʻa Feʻao. ʻA e senitā ko ē ʻa Liahona. Ko ʻene aʻu atu ai pē ki he loto kolo ʻo tataʻo. ʻIo, ko e foʻi faʻoa paasi ia ʻa Feʻao. Ka ko e senitā ia ʻa Liahona. Feʻao fakahoko tau. Toe ʻunu e kai ʻo Liahona ʻo 27. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. 27, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka ka ʻoku kiʻi taʻofi hangē kiate au ko e tokotaha timi ʻa Tonga Hai ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi e taimi heni ka ʻoku ʻalu pē fetongitongi ki loto. Tatau pē he ongo timi fakatouʻosi. Ko ia, kei fakaʻosi atu pē fakamālō ai pē ki heʻetau kau sponsors. Mālō e poupou, mālō e tokoni, fakamālō atu ki he CEO mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa Mia, kia Polotu Paunga mo e poupou. Fakamālō atu ai pē kia ʻIlaivaha Tove. Pea mo e Tisa Insurance, mālō e tokoni, mālō e poupou. Pea ʻa ia ko ʻene tuʻu ko eni ngalingali ʻe ʻikai ke foaki e tataʻo, ē. Ngalingali ʻe ʻikai, ko e anga pē ʻoku vakai atu mei heni. he ʻoku kiʻi talanoa ʻe fakamaau ia ki Liahona. ʻA ia ʻoku ui mai ʻa e fika 8 ko ia ʻa Liahona, ʻa ʻInoke, engeenga mai ki tuʻa. ʻA ia ʻoku fakataʻeʻaongaʻi e tataʻo ia. Kae ʻunu mai ki muʻa ʻo tauteaʻi ʻe Liahona. ʻA ia ʻoku kei tuʻu maʻu pē kai ia ʻa Liahona ʻi he 22. Kei 22 pē ʻa Liahona ki he 6 ʻa Tonga Hai. ʻAkahi mai ia ʻe Heseti, haʻu ʻo ʻauti mai ki he mita 10 ko ia ʻa Liahona. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni ʻe Grandstand. ʻA ia ʻoku kati engeenga mai ʻa ʻInoke Māsima. ʻA e fika 8 ko eni ʻa Liahona ki tuʻa. ʻA ia ko e pulu ʻa Tonga Hai, toʻo lelei foki pē ia ʻe he takataka. Mapelu atu ki ai e toenga ko ia ʻo e foueti ka nau ʻunu atu. Kātaki ko Sekona, ē? Kae kehe, puna pulu ʻa Tonga Hai. Toe tauteaʻi ʻe Liahona. Toe tauteaʻi ʻe Liahona ʻi he ofi atu ki he mita 22. ʻUnu atu ki ai ʻa Heseti, ʻaka laine. ʻAkahi haʻu, ʻauti lelei atu pē ia ki he mita ʻe 10 nai. ʻAuti lelei atu ki he mita 10. Te nau ʻunu atu ki ai ʻa Tonga Hai, ke nau laine ʻauti ai. Pulu ʻa Tevita Poʻoi. ʻUnu atu, toʻo lelei foki pē ia ʻe Sekona. ʻUnu atu. ʻUnu atu, Tonga Hai, holoki ka kuo ʻi ai e tautea Tonga Hai, ko e holoki e molo. Tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu ki loto pea mo Tohitangi. Kei Tonga Hai pē. Tuku atu ai pē ki loto. ʻI ai ʻa Sekona ai pē. Tuku mai ki tuʻa ʻe Takataka. ʻUnu atu ʻa Takataka he taimi ni ʻo hafe. Foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Tautea ko eni ʻi loto pē mita 10. Mākaʻi ʻe Tonga Hai. ʻUnu atu ki ai ʻa Takataka, tukuʻi ki loto. ʻUnu mai ki ai e kapiteni, ʻOfa Moʻoni. Nau ʻunu atu ʻa Tonga Hai he taimi ni ʻo kai. Haʻu he tafaʻaki ko eni. Feinga ke hū mai, ka kuo vave ʻaupito hono puke ʻe Liahona e pulu. Mo e knock on, knock on ʻa Liahona. Sikalamu ʻa Tonga Hai. Sikalamu ʻa Tonga Hai. Tau ʻunuʻunu pē. Kei taki pē ʻa Liahona ia. Ko e 22 ki he 6 ʻa Tonga Hai. Ka ko e sikalamu eni ʻa Tonga Hai. ʻI loto he mita 22 ko ia ʻo Liahona. ʻO ʻuhila Takataka. ʻA ia kuo pau ke toko fitu pē. Pau ke toko fitu pē sikalamu ʻa Tonga Hai, koeʻuhi kuo toko fitu pē sikalamu ko ia ʻa Liahona. Lolotonga ʻi tuʻa foki ʻenau fika 8. ʻUhila, lī e pulu ki loto. Tuku ki tuʻa. ʻUnu atu ki loto. Pea mo Tohitangi. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Toe takai mai ki loto mo Heseti. Heseti ena ʻoku kei takai mai pē. Fute atu. Toe pē mita nai ʻe 8. ʻUnu mai. Pikapu mai ai lave mai. Ka ʻoku ʻi ai e tautea ʻa Tonga Hai. Ka ʻoku nau kei pick and go pē he foueti ai. Tauteaʻi ʻa Liahona. Tepiʻi vave atu pē ʻe Takataka. ʻUnu atu ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻUnu atu ki he laine tataʻo. Ko e anga ʻeku vakai atu mei heni ko e tataʻo. Ko ia. Foaki e tataʻo ia. Tonga Hai. ʻIo, tataʻo Tonga Hai ia, ʻunu e kai ʻo Tonga Hai ia ʻo 11. 11 ki he 22. 11 ki he 22. Heseti, ʻakahi, ʻalu atu ʻo hū. ʻAlu hake ʻo 13. 13 ki he 22. Tui ʻa e kai he taimi ni. 13 ki he 22. Ko lau ʻe malava pē. ʻE malava pē ʻe Tulikai. Ka ʻe kiʻi faingataʻa. Kae kehe, nau foki mai ʻa Liahona ki he halfway, ʻosi atu pē mo e tautea ko ia ʻo ʻInoke fika 8. Nau kakato he taimi ni ʻi loto. Drop mei he halfway, Taniela, no tolopu lōloa ʻaupito ʻene laia, ʻi he tafaʻaki ko. ʻIkai ke maʻu lelei Hapo knock on, ʻunu atu ai pē ʻa Liahona ia. Nau pick up ai pē pulu he mita 5. ʻOfi atu ai pē tuliki ki kō. Liahona, toe rip e pulu ʻo knock on, ʻe foki mai ki he ʻuluaki knock on. ʻUluaki knock on ʻa Tonga High. ʻUnu atu ʻa Liahona ke nau sikalamu ai pē ai. Pulu ʻa Liahona. Kiʻi ngaʻunu e sikalamu ʻa Tonga High. Toʻo mai ʻInoke. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻā. ʻUnu hake ki muʻa ʻa Samuela. Mei he tautuaʻā ko ia ʻa Liahona. Toe tuku mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni ʻa e kiʻi ʻaka fakatotolo ʻa Nela. Nau taufetuli ki loto laini tataʻo. Ka kuo taaʻi ki tuʻa. ʻA e ʻunu mai ki he sikalamu. Ko ia, te nau ʻunu mai ki he sikalamu, ē? ʻO, tauteaʻi ia. ʻA ia naʻe taaʻi ia ki tuʻa, ē? Tautea, tautea pē mita 5. Liahona eni ʻoku tuʻu atu ai pē ke nau ʻohokai. Tepiʻi pē ka nau ʻunu atu. ʻUnu atu ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻUnu atu ai pē ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻA ia kiate au ko ʻInoke ia. Naʻa ne fai e foʻi tataʻo. Toe aʻu ʻa Liahona ki he laini tataʻo. ʻAlu hake kai ʻo 27. Ko ʻene toki ʻalu hake eni kai ʻo 27. Kei toetoe pē taimi. Toe ʻa e ʻaka meia Taniela, ka kuo 27 e kai ki he 13. 27 ki he 13, ko e tuʻu ia e kai he taimi ni. ʻAkahi ʻe Nela, ʻikai ke hū, ko e ʻalu hake pē kai ʻo 27 ki he 13. 27 ki he 13. Tau ʻunuʻunu atu ai pē, tātaaʻi pē taimi ʻetau kau fakataha ʻi he fakamafola ʻo e houa ko eni. Foki mai ki he laini halfway ʻe restart mei ai ʻa Tonga High. Heseti ena ʻoku ʻi ai. Drop kick off maʻa Tonga High. Drop māʻolunga atu ʻe Heseti. ʻOsi talitali mai pē tafaʻaki ki kō e kau impact ko ia ʻa Liahona. ʻUnu mai ki muʻa. Pea mo Siua. Tuku ai ki lalo. Tuku mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Kiʻi moʻui ʻasi e kau impact ko ia ʻa Liahona. ʻI loto. Tuku atu ki mui. Hangē ʻoku kiʻi tuʻu faingataʻaʻia ʻa Taniela ʻi heʻene foʻi hapo ko ē pulu. Hangē naʻe kiʻi hekea kovi hono vaʻe. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi e vaʻinga he taimi ni. Ko ia ko Taniela Fonua. ʻA e fesi ko ia ʻa Liahona. Ko ia, naʻe kiʻi tuʻu kovi mahalo hono vaʻe, he naʻe kiʻi ʻalu ʻolunga atu e foʻi paasi. Naʻe kiʻi puna ki ai, pea ne mahalo naʻe tō hifo pe ko e tapeva, pe ko e tuʻu kovi pē hono vaʻe. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi e taimi ai. Ka ko e tuʻu ʻa e kai, 27 ʻa Liahona, 13 ʻa Tonga Hai. Ngalingali ʻoku tau hifohifo atu ai pē ʻi he kuata fakaʻosi ʻi he taimi kakato. Kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau kau sponsors. Mālō e poupou, mālō e tokoni. Ka ko eni ʻoku ou vakai atu, ngali faingamālie pē ʻa Taniela. Taimi tatau pē, ko e hū ua ko ia ʻa Liahona pē. Ko Sekona Taufa, ko ia ʻoku ne toe kei fai mo e tokanga ki ai he taimi ni, loto malaʻe ai pē. Kei taʻofi pē taimi. Kei taʻofi pē taimi. Ko eni ʻe foki ʻa Sekona. Hoko atu e vaʻinga tautea. Hoko atu e vaʻinga he tautea. He seti eni, ʻe tuku mai ki he laine ʻauti. ʻOku ou tui ko e foʻi fehālaaki ena ʻe ʻalu ia ki loto. ʻOva ia ʻi loto laine tataʻo. ʻAuti he loto laine tataʻo. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ʻe foki mai Liahona ia ʻo sikalamu. Foki mai Liahona ia ʻo sikalamu. Foki mai Liahona ʻo sikalamu he meʻa ko ē naʻe fai ai ʻa e ʻaka. Pulu ai pē ia ʻa Liahona. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni mo e hafe ko ia ʻa Liahona. Hafe foʻou ena ʻa Liahona. ʻOku ʻi loto he taimi ni ko Siua. Tuku ai ki lalo. Feinga Tonga Hai ke nau hanga ʻo ruck e pulu. Tautea ia ʻa Tonga Hai ia. Tautea ʻe Tonga Hai, tautea ko eni mita 10 pē ʻo Liahona. Tukuʻi mai pē ia ki tuʻa. ʻE ko ʻAla ena ia, ʻAla Palu, ko ia ʻoku ʻunu atu ki loto, fetongi pea mo Taniela. Kiʻi ʻunu mai Taniela ʻo kiʻi mālōlō ki tuʻa. Ka ko e pulu ʻa Liahona. Pulu ia ʻa Penisimani. ʻAlu atu kae ke maʻu lelei ʻa taha. ʻUnu hake, ko e taimi ʻoku ifi mei tuʻa. Tonga Hai ena ʻoku ʻi loto he taimi ni. ʻUnu atu e tautoʻa, kei lele pē. Monoʻi hifo ki lalo ki heʻene kapakau fika 14. ʻAlu atu ki he laini tataʻo, laini tataʻo, tataʻo. Tataʻo Tonga Hai hangē kiate au ko Fifita. Pe ko Talai, naʻe tataʻo. ʻE tuli ki ai ki kō. Ka kuo toe aʻu ʻa Tonga Hai ʻo neongo kuo ifi e taimi ka kuo toe tataʻo pē Tonga Hai he ifi e taimi. ʻAlu hake kai ʻo 18. 18 ki he 27. Ko e hala mo e hū e ʻaka ia heni ko e meʻa kehe ia. ʻE toki fakaʻosi ʻaki ia ʻa e vaʻinga ʻa ʻa e kai, ka ko e kei aʻu pē ke ʻosi e taimi, ʻoku kei tataʻo pē. Kei tataʻo pē Tonga Hai. Ko ia ʻe toe fai pē ʻaka, ʻakahi, tau he pou, ʻikai ke hū. Ko e vala ko pē kai ʻo 18 ki he 27. 18 ki he 27, 27 ʻa Liahona, 18 ʻa Tonga Hai. Pea ko e lava kakato ia ʻo e ngaahi vaʻinga kuo tau mātā ʻi Teufaiva, ʻa e ngaahi vaʻinga mālie mo fakaholomamata ʻo e hoʻatā ni. Kae kehe, kei fakamālōʻia ai pē foki ʻa e CEO, ʻa Polotu Paunga pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa Mia. Fakamālō atu ai pē kia ʻIlaivaha Tōvehi pea mo e kautaha maluʻi ko ia Tisa Insurance. Fakamālō atu ki he ʻōfisi e Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Pea pehē foki ʻa e fakamālōʻia ʻa Tēvita Huʻakau pea mo e poate ʻa e ngaahi koloa ʻa e puleʻanga ʻa e Tama. Fakamālō atu ki he ʻōfisi ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo Siaina ʻi Tonga. Fakamālō lahi atu, fakamālō atu ai pē kia ʻAlo Maileseni pea mo e poate Taulanga. Pehē foki kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Group of Companies, Five Star Finances. Mālō e poupou, mālō e tokoni ki heʻetau fakamafola, ka tau hokohoko atu ai pē ʻa ʻetau fononga pea mo ʻetau toʻu vaʻinga ʻi he fakaako, ʻi he fakakalapu, poupou ia kuo mou fakahoko mai. Fai fatongia atu mei Teufaiva ʻi he houa ni, ʻi he ʻaho ni, ʻi heʻetau faitā naʻe ʻi ai ʻa Uepilea Junior, pehē foki kia Filia Paea, pea pehē foki ki heʻetau mix atu ai pē ʻetau ʻata mo e ongo, naʻe ʻi ai ʻa Mesake Fahamokioa mo Fuatalevu Tuʻifua. ʻE fai fatongia atu ʻi he hoʻatā ni, ko au Pelie Laumanu, tatau atu mei Teufaiva, mou meʻa ā.